Já, ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Þetta fjarfundur sem haldinn 29. apríl 2020. Hann númer 760 og ég segi fund settan. Það 14 mál á boðaðri dagskrá. Forseti þarf reyndar að leita afbrigða vegna 2 mála og það best að gera það hér með. Fyrsta lagi það ársreikningur Mosfellsbæjar 2019. Hann þarf að vera sérliður og myndi þá vera hér fyrst á dagskránni. Ég tel rétt að við greiðum atkvæði það að við tökum hann inn með afbrigðum og bið ykkur að ganga núna til atkvæða í stefninu. Og það með sér samþykkir því. Eru allir búnir að greiða atkvæði? Þetta það segir fundarritari, samþykkt með 9 atkvæðum. Samþykkt með 9 atkvæðum. Síðan það mál sem heitir kosning í nefndir, það að beiðni D-lista. Það mannabreytingar í umhverfisnefnd og ég bið þá að göngum aftur til atkvæða það þeir sem samþykkja það að það verði tekið með afbrigðum hér síðast í dagskránni. Það benna að greiða atkvæði núna. Það samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá göngum við fyrsta lið sem ársreikningur Mosfellsbæjar 2019, fyrri umræða og ég ætla að gefa Haraldi Sverrissyni bæjarstjóra orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk fyrir það, forseti. Ég ætla að setja hér á skjáinni með texta hér. Glærur. Ef ég heyri ekki neinn mótmæli, þá lít ég svo á að allir sjáu þessar glærur. En það sem hér til umfjöllunar eins og forseti kom inn á ársreikningur Mosfellsbæjar fyrir árið 2019 og það fyrri umræða. Það sá tími ársins sem að fyrirliggja niðurstöður úr bókhaldi bæjarins fyrir árið 2019 og búið að setja upp ársreikningin. Hann lítur nú bara ágætlega út. Það var ágætis afkoma af bænum fyrir árið 2019 og veitir nú ekki af svona fyrir komandi verkefni í því ástandi sem að íslenskt samfélagi þessar mundir. Rekstrarreikningurinn hér á þessari glæru og eins og sjá má að þá voru rekstrartekjur bæjarins rúmir 12,4 milljarðar samanborið við áætlun með viðaukum upp á tæpa 12,2 milljarða. Tekjurnar voru sem sagt heldur hærri heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir. Að sama skapi voru rekstrargjöldin líka hærri, þar að segja niðurstaðan var svo að rekstrargjöldin tæpir 11 milljarðar á móti áætlunum upp á 10,7 milljarðar tæpar og rekstrarniðurstaðan fyrir afskriftir var því jákvæð upp á 1426 milljónir en áætlunin gerðu ráð fyrir 1485 milljónum. Og þegar búið að taka tillit til fjármunatekna, fjármunagjalda og afskrifta og tekjuskatts, þá var rekstrarniðurstaðan jákvæð tæpar 416 milljónir, samanborið við áætlun með viðaukum upp á 390 milljónir. Þannig að rekstrarafkoman bæjarins 25 milljónum betri heldur en áætlun gerir ráð fyrir.
Þannig að svona, ég myndi nú segja með við þessar stærðir allar þannig að maður segja að rekstur bæjarins, rekstur Mosfellsbæjar á árinu 2019 hafi verið samkvæmt áætlun og rétt rúmlega það. Í sjóstreyminu er það til frásagnar að til þess að reikna út veltufé frá rekstri að þá var rekstrar niðurstaðan, hún var semst eins og ég nefndi hér áðan, var jákvæð upp á tæpar 416 milljónir og síðan er leiðrétt fyrir reiknuðum stærðum sem ekki hafa útstreymi á bankareikningum. Þar eru afskriftir upp á 453 milljónir, verðbætur upp á 227 milljónir og tekjuskattur upp á 11, eða breyting og tekjuskatti upp á 11 milljónir og svo lífeyrisskuldbindingar, breyting að hækkun þeirra á 131 milljón. Þannig að veltufé frá rekstri árinu 2019 1239 milljónir tæpar en var áætlað upp á 1247 milljónir og þannig ég held ég segi það bara sama á rekstrarafkomuna að veltufé frá rekstri er samkvæmt áætlun. Þetta það lítill munur að ég held ég geti með góðri samvisku sagt að þessi tala í raun og veru samkvæmt áætlun og það ánægjulegt því að þetta mikilvæg kennitala eða mikilvæg niðurstaða og rekstri sveitarfélaga eins og við þekkjum. Þetta þeir fjármunir sem eftir standa á bankareikningum bæjarins þegar búið að greiða kostnað. Það að leiðrétta rekstra niðurstöðun og rekstrareikningi fyrir reiknuðum stærðum eins og ég nefndi hér áðan. Og þá komum við hér að svona nokkrum lykiltölum eða kennitölum í rekstri sveitarfélagsins. Skuldaviðmiðið samkvæmt reglugerð var í árslok 84,7%, samanborið við 77,6% í árslok 2018, hækkar örlítið og ástæða þess allavega svo að framkvæmdir sveitarfélagsins eru raun og veru fordæmalausar þessar mundir. Við erum hér að byggja hér upp innviði skóla og annað slíkt í takt við fjölgun íbúa. Aðra lykiltölur sem við nefna hér að langtíma skuldir í hlutfalli við veltufé frá rekstri bælt í árum var 7,47 ár. Þetta þýðir það að ef engar framkvæmdir væru hjá sveitarfélaginu og engar lántökur í raun og veru miðað við þá rekstra niðurstöðu sem að hér liggur fyrir þá tæki það bæinn 7,47 ára greið upp allar skuldir bæjarins. Og ég ætla að nefna hérna að eiginfjárhlutfallið það 33,9%, samanborið við 35,6% árið 2018, lækkar örlítið. Framleiðarhlutfallið 11,5%, samanborið við 15,4% og veltufé frá rekstri hlutfallið við rekstrartekjur eru 10%, samanborið við 13,4%. Þetta eru mjög mikilvægar kennitölur, bæði framleiðarhlutfallið og veltufé frá rekstri hlutfallið við rekstrartekjur og þetta eru góðar tölur þó þessi ekki alveg eins góðar og í ársreikningi 2018, þetta var hann svona með eindæmum góð niðurstaða þar. Man ekki eftir öðrum eins afgangi og í þeim rekstrarreikningi hlutfallslega. Þannig að ég held að við getum vel við unnar þessar tölur og verið ánægð og stolt af þeirri niðurstöðu. Íbúafjöldinn heldur áfram að vaxa. Hann var sem sagt í árslok 2018 11.426 en var þá í árslok 1. desember 2019 12.096 og hafði vaxið 5,9% á árinu 2019 í samanborið við 8,2% á árinu 2018. Þannig að það hefur heldur hægt á íbúafjölguninni sem að bara held að sé nú bara af hinu góða. Þetta sé ekkert endilega keppi að aukning bæjarbúa á hverju ári sé nálgast 10%. Það svona dálítil mikil fjölgun. Þannig þetta svona kannski sú tala sem hefur kannski eftir að eitthvað meira eftir að venjast og kannski lægri þegar að árin líða en samt sem áður mjög mikil fjölgun í bænum sem þýðir náttúrulega mikil uppbygging og mikil umsvif. Þannig að ég
sem bæjarstjóri og framkvæmdastjóri bæjarins er ánægður með niðurstöðuna úr rekstrinum fyrir árið 2019. Flest allir gjaldaliðir eru svona við eða áætlun og það er vandasamt að reka bæjarfélag sem þetta, stóra mikill rekstur og sýnir að okkar fólk, okkar forstöðumenn og okkar framkvæmdastjórar og starfsfólk heldur vel utan hlutina hjá okkur sem við getum verið þakklátt fyrir og gefur okkur þessa niðurstöðu og mig langar bara til þess að fá að því að hér erum við að leggja fram ásetning til fyrir umræði að þakka öllum þeim sem að honum hafa komið, forstöðumönnum stofnana, framkvæmdastjórnum sviða, fjármáladeildarfólkinu öllu saman og endurskoðendum fyrir það að koma þessum ásetningi saman og öllu okkar starfsfólki fyrir ábyrgan og góðan rekstur á árinu 2019. Læt þessu lokið í bili, forseti. Já. Þá næstur á mældagskrá endurskoðandi Mosfellsbæjar, Magnús Jónsson. Vertu velkominn, Magnús, hérna á þennan fund og ég ætla að gefa þér orðið. Gjörðu svo vel. Já, takk. Ég að reyna hérna að deila með ykkur. Sjáið þið ásetningin? Já, sést. Og þið heyrið sæmilega í mér? Já, bara heyrist mjög vel í þér. Heyrðu, takk hérlega fyrir það og bara forseti, góðu bæjarfulltrúar, við ætlum að raunverulega bara hafa þetta svona hefðbundna yfirferð af hálfu endurskoðenda eins og þið þekkið frá fyrri árum þó við séum í hérna í fjarfundi. Ég held að þetta skilir sig bara allt mjög vel. Ég ætla að fara svona yfir, kannski byrjaði að fara yfir ásetningin, bæjarstjórið þetta búin að fara svona yfir stóru tölurnar í þessu en kannski aðeins bara, kannski það sem sérstakt í honum og það kannski að vekja athygli á og svo bara almennt afkomuna og svo í framhaldinu skýrslu endurskoðenda og við myndum svo, ég gerir ráð fyrir að við tækjum svo umræður og þau mál í framhaldinu. En ásetningurinn var tekin til fyrri umræðu í bæjarráði þann 22. apríl síðastliðinn og þá hún raunverulega vísað til afgreiðslu bæjarstjórnar og hann þá tilbúinn til endurskoðunar. Bæjarstjórn fjallar svo reikninginn í dag og síðan hafið þið raunverulega með við nýjustu lagabreytingar eða tilfærslur í sveitarstjórnarlögunum þá hafið þið raunverulega til 15. júní til þess að afgreiða reikninginn endanlega en það var gefinn mánaðarfrestur á öllum dagsetningum lúta þessum skilum þannig að hérna en ég gerir ráð fyrir að hann sé það bara til afgreiðslu í framhaldinu við síðari umræðu. Áritun endurskoðandi bara, við setjum hana fram bara með sambærilegum hætti, við birtum hana í endurskoðunarskýrslunni okkar eins og við fyrir hugum að árita reikninginn en birtum raunverulega ekki neina áritun við fyrri umræðu en það endalega afgreiðsla okkar og raunverulega bæjarstjórnar formlega ekki fyrr en við síðar umræðu. Þannig að þetta bara sambærilegt verklag og hefur verið undanfarin ár. Langaði kannski hljópið yfir það, mér langaði líka að vekja athygli ykkar á umfjöllun COVID og þennan heimsfaraldur í skýrslu bæjarstjórnar. Það eðlilegt að fjalla þessi mál í ásetningnum ekki af því að þetta tengist árinu 2019 með beinum hætti heldur ber okkur að fjalla atburði eftir reikningsskiladag og reikningsskiladagur þá 31.12.2019 atburði sem verða frá reikningsskiladegi og fram að áritunardegi þannig að við erum þá með tímabilið fram að síðar umræðu þar undir og þá erum við að meta hvort að slíkir atburðir hafi áhrif á sveitarfélagið í þessu tilfelli og rekstrarhæfi þess til næstu 12 mánaða. Og það svona kannski fókuspunkturinn. Þannig að við þurfum að meta það í okkar áritun hvort það sé eðlilegt að vekja athygli lesandans á því ef eitthvað slíkt að ræða eða ef okkur finnst að stjórnendur sé ekki að upplýsa nógu glögglegu málið sem þá ekki í ykkar tilfelli því að þið gerið ágætlega grein fyrir þá málinu bæði þá í skýrslu bæjarstjórnar og svo í skýringu 21. Það var svo búið að fara yfir svona stóru drættina í rekstrarreikningnum. Þetta bara sama framsetning og hefur verið, ekkert breytt í því. Við erum með A-hlutann hér í fyrstu 3 dálkunum og svo samstæðina saman tekna í heild í þessum aftari 3
rauntölu 2019, áætlun eins og hún stendur í árslok, það er að segja upphaflega áætlun með samþykktum viðaukum, sem eru þá gildandi fjárheimildir getum við sagt í árslok og svo rauntölu 2018. Og eins og bæjarstjóri nefndi þá eru rekstrartekjur 12,4 milljarðar ríflega á árinu 2019. Skatttekjurnar eru 7,8 milljarðar ríflega og aukast verulega frá árinu 2018. Framlag jöfnunarsjóðs tæpir 2 og svo aðrar tekjur upp á 2,6. Þetta er umfram áætlanir og bæði framlag jöfnunarsjóðs og aðrar tekjur eru umfram það sem áætlunin gerir ráð fyrir. Rekstrargjöldin þarna á móti eru tæpir 11 milljarðar, samanborið við 10,7 á fyrra samkvæmt áætlun og 9,5 milljarð á fyrra ári, þannig að það sést að svona umsvif og umfang rekstrarins er að aukast talsvert á milli ára. Rekstrarniðurstaða fyrir afskriftir og fjármagnsliði og tekjuskatt er upp á 1400 milljónir ríflega, sem er í ágætum takti við áætlun, heldur undir þó og lægra en á árinu 2018 sem var auðvitað mjög gott rekstrarár í rekstri sveitarfélagsins. Afskriftirnar eru þarna 453 milljónir og þarna sjáum við svona áhrifin af þessum miklu fjárfestingum sem eru hjá sveitarfélaginu. Afskriftarstofninn er að stækka og breikka, þannig að það er eðlilegt að afskriftir gjaldfærðar hækki nema þarna 453 milljónum. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði þá rétt tæpur milljarður, 973 milljónir. Fjármagnsgjöld umfram fjármunatekjur nettó eru þá 542 sem er nokkuð undir því sem áætlun gerði ráð fyrir en í takti við fyrra ár. Tekjuskattur ársins er reiknaður vegna hitaveitu upp á 15 milljónir ríflega, þannig að rekstrarniðurstaða samantekin er upp á 415. Rekstrarniðurstaða A-hlutans eru svo 313 milljónir og þið sjáið að A-hlutin, rekstur A-hlutans á árinu 2018 var þetta líka kannski hlutfallslega óvenju góður og betri en samstæðunir í heild þegar horft á þetta þannig. Nú, á efnahagsliðinni þá eru heildareignir sveitarfélagsins komnar yfir 21 milljarð, það er að segja 21 milljarður og 257 milljónir tæpar standa heildareignir í árslok, voru 19 milljarðar rétt ríflega í árslok ársins 2018. Þið sjáið að þessi eignaauki liggur í fastafjármunum, það er að segja langtíma eignum sveitarfélagsins og aðallega í varanlegum rekstrarfjármunum sem að sveitarfélagið á og nýtir til sinnar starfsemi. Langtíma eignirnar eru hér tæpir 20 milljarðar og liggja langstærstum hluta í varanlegum rekstrarfjármunum sem eru ríflega 18 milljarðar. En tæpir 2 milljarðar liggja í áhættufjármunum og langtímakröfum sem eru að stærstum hluta langtímakröfur vegna uppbyggingar hjúkrunarheimilis og svo fyrirframgreiddur kostnaður sem liggur í brúaruppgjöri sem var gengið frá 2018. Svo hér eignarhlutir í félögum sem að breytast óverulega á milli ára samtals 1825 milljónir. Veltufjármunir eru mjög svipaðir á milli ára, það er að segja heildartalan. Breytingin liggur innbyrðis breytingin liggur kannski í óunnýttum tekjum. Þar eru 200 milljón króna hærri útistandandi óunnýttar tekjur en voru á fyrra ári, sem skýrist auðvitað bara af stærri tekjugrunni, meiri tekjum á árinu 2019. Og svo er þá handbæra féð stendur í 15,5 milljón samanborið við 190 milljónir tæpar á fyrra ári sem að skýrist auðvitað bara af svona umsvifum og sjóðstöðu í árslok. Nú á skuldahliðinni erum við þá með eigið fé sveitarfélagsins sem er þá bara mismunurinn á bókfærðu virði eigna og skulda sem er upp á 7,2 milljarða tæplega. Skuldunum er svo skipt í 3 kafla, það er að segja skuldbindingarnar sem að hafa ekki fyrir síðan endanlega gjalddaga eða greiðsluröð eða endanlega fjárhæð til greiðslu. Þetta er matið eins og það stendur á reikningsskiladegi og þetta er þá aðallega lífeyrisskuldbindingin að stærstum hluta sem er þá mat tryggingastarfsfræðings sveitarfélagsins í árslok 2019.
er þetta tæpar 1700 milljónir og svo hér tekjuskattsskuldbinding sem frestaði skattar í B-hlutafyrirtækjum. Langtíma skuldirnar eru svo þær skuldir sem eru að langstærstu leyti við lánastofnanir og hafa fyrirséða greiðsluröð og gjalddaga. 9,2 milljarðar tæpir eru skuldir við lánastofnanir og hækka úr 8,2 á fyrra ári og svo eru leiguskuldir sem eru færðar í samræmi við reikningsskilareglur upp á tæpar 100 milljónir. Nú skuldir við lánastofnanir sem þá skammtíma lánalínur sem voru nýttar í árslok eru þarna upp á 805 og svo þá næsta árs afborganir langtíma skulda og leiguskulda upp á 870 milljónir saman tekið og aðra skammtíma skuldir upp á 1300 eða tæpar 1400 milljónir. Skuldir og skuldbindingar samtals í árslok upp á ríflega 14 milljarða samanborið við 12,2 á fyrra árið, þannig að þið sjáum við að svona umsvifa aukningin og fjárfestingarnar, þeim sést staður á skuldahliðinni líka. Þetta auðvitað svo rekur sig betur í sjóðstreymisyfirlitinu, það er að segja, eins og bæjarstjórinn nefndi, þá veltufé frá rekstri 1238 milljónir, þið sjáum þá samtölu hér neðst í efsta kaflanum sem eilítið undir því sem áætlun gerði ráð fyrir og auðvitað undir fyrra ári sem var gott rekstrarár, þá skilaði reksturinn 1500 milljónum. Þegar við höfum tekið tillit til rekstrartengdra eigna og skulda sem að taka til sín nettó 90 milljónir, þá handbært fé sem að sveitarfélag hefur þá til, eða semst frá rekstri, 1150 milljónir vegna ársins 2019. Þeim fjármunum öllum ráðstafað til fjárfestinga, það er að segja samantekna fjárfestingar eru upp á 2,7 milljarða tæplega og liggja að langstærstum hluta í fjárfestingum í varanlegum rekstrarfjármunum og þær fjárfestingar liggja að langstærstu leyti í eignasjóði, það er að segja í mannvirkjum, fasteignum í eignasjóði. Síðan eru óverulega breytingar hér á eignarhlutum í félögum og svo greiðist af langtíma kröfu, þannig að samantekið þessi 2,7 milljarðar tæpir. Og til að mæta því sem út af stendur, eða þeirri fjárþörf sem að myndast við þessar fjárfestingar, dregið á lánalínu hér upp á 805 milljónir og svo tekið langtíma lán upp á 1500 milljónir á árinu 2019 og svo greitt af langtíma lánum annars vegar upp á 918 milljónir og svo greitt af leiguskuldum upp á tæpar 30. Þannig að sama tekið gengur þá sveitarfélagið á handbærað fé sitt sem það átti í upphafi árs sem að nam þarna 190 milljónum og eftir sitja þessar 15,5 sem að liggja með að leigna í efnaðarreikningnum. Síðan taka bara við hefðbundnar skýringar sem ég ætla svo sem ekki að fara ítarlega yfir. Sundurliðanir eru bara með sambærilegum hætti. Við erum vel bara birt sundurliðanirnar í sömu í sömu röð og rekstrarreikningurinn eða ásetningurinn settur fram, þannig að við byrjum á rekstrartekjunum og svo rekur þetta sig. Það er kannski ágætt að setja á mjút nema þið viljið spyrja eða hvernig sem þið viljið hafa það. Launin, fjármagnstekjurnar, fjármagnsliðirnir og svo birtum við hér yfirlit yfir reksturinn, það er að segja afkomu málaflokka og þið hafið það jafnframt í sérstakri sundurliðanabók sem þið hafið fengið, þannig að það er svo sem ekkert sérstakt í þessu og við fjöllum svo betur nánar þessa einstaka liði í endurskoðunarskýrslunni. Mér langaði samt að vekja athygli ykkar á þessari umfjöllun sem við erum með atburð eftir lok reikningsskiladag, því að það er nú svona sem betur fer óvanalegt ástand og kannski svona lykilatriði í þessu er að stjórnendur upplýsi lesendur ársreikningsins bara stöðuna og hvernig þeir meta áhrifin og það er mat stjórnenda að þó svo að þessi veruleg óvissa svona efnahagsleg óvissa sem tengist þessum faraldri og bæði náttúrulega hversu svona djúpt hann mun rista og hversu lengi hann mun vara, þá er það mat stjórnenda að áhrif á rekstrarhæfi Mosfellsbæjar sé ekki skert og við erum sammála því og til viðbóta við það sjóðsflæði sem sveitarfélagið hefur
frá mánuði til mánaðar þá liggja líka fyrir heimildir til eða lánalínur sem eru opnar sem hægt að draga og þannig að í því ljósi þá teljum við bara sveitarfélagið vel í stakk búið til að takast á við þau verkefni sem eru framundan í því. Að öðru leyti þetta bara hefðbundin framsetning og svo sem kannski ætla ég ekki að fara dýpra í það heldur snúa mér að skýrslunni og ég vona þið sjáið að ef ég dreg hana hér á milli. Þessi skýrsla raunverulega þannig sé efnislega með sambærilegum hætti og hún hefur verið sett fram undanfarin ár. Við gerðum þó þá breytingu. Það er tvíþætt breyting, við svona skerptum aðeins á efnistökunum. Við skiptum henni annars vegar í meginmál og hins vegar í viðauka. Og svona meginmálið svona kannski þessi svona endurskoðunarvinkill og endurskoðunaratriði sem við þurfum að gera ykkur grein fyrir og kannski svolítið svona tæknilega á köflum en þetta eitthvað sem okkur ber að fjalla og svo þá í seinni hlutanum sem við köllum þá viðauka, þar kannski meira svona greiningar á fjárhagsupplýsingum og annað sem stjórnendum hefur þótt kannski gagnlegt að skoða og við horfum þá líka aðeins á fjárhagsáætlunina eins og hún liggur samþykkt til næstu 4 ára. Hitt að við höfum raunverulega birt skýrsluna endanlega við fyrrumræðu með ákveðnum fyrirvörum en nú höfum við almennt bara tekið þá línu að við leggjum hana bara fram hér til raunverulega kynningar sem drög og afléttum svo bara þeim drögum við síðar umræðin og gefum hana þá endanlega út. Þannig þið ættu að vera komin með hana í dragarformi í fundagátt hjá ykkur og en það ekkert sem að við búumst við að muni breyta neinu í þessu þannig að þetta nú meira svona praktískt mál hvað okkur varðar. En henni eftir sem áður beint til bæjarstjórnar, þetta okkar vettvangur til þess að gera grein fyrir okkar vinnu og okkar niðurstöðum eins og kveðið á í sveitarstjórnarlögum að við eigum að gera og hér eru bara hefðbundin svona inngangsorð, fjöllum aðeins svona almennt svona okkar vinnulag, svo sem ekki að dvelja við það, drögum hér fram helstu niðurstöður í upphafi, þar að segja við þurfum eins og það verður ekkert breyst í því að okkur ber að upplýsa lykilþætti í áritun okkar ef einhver mál eru uppi sem að kalla á sérstaka athygli eða eru sérstaklega flókin í endurskoðun og það ekkert á okkar mati sem að ber að upplýsa hvað það varðar og almennt hjá sveitarfélögum þetta nú svona ekki algengt að það sé eitthvað slíkt að ræða. Áherslurnar liggja svo bara í auðvitað innra eftirliti og svona sniðgöngu stjórnenda sem eru skylduaðgerðir sem okkur ber að fjalla og skoða. Okkur ber að framkvæma stjórnsýsluskoðun sem við svona flöggum hérna sérstaklega og svo eru það bara önnur atriði sem hér á eftir koma. Engir óleiðréttir mismunir sem við þurfum að upplýsa bæjarstjórnum og það gert hér og svo hnykkjum við hér á þessum ófrágengnum málum, þar að segja það sem raunverulega þau atriði sem gengi verður frá við síðar umræðu, þar að segja staðfestingarbréf stjórnenda, afgreiðslu og áritun bæjarstjórnar á þetta nú að vera, ég uppfæri það, ekki bæjarstjóra, við síðar umræðu áritun og undirritun endurskoðenda. Fjöllum hérna atburði til lok reynskiladags, flöggum því hér í upphafi skýrslunnar, umfang endurskoðunarinnar, fjöllum það hér á blaðsíðu 6 og veikleikar í innra eftirliti sem eru engir verulegir, aðrir en þeir sem snúa að aðgreiningu starfa sem ég fjalla aðeins hér í framhaldinu og eru meira svona praktískt mál frekar en við höfum einhverjar áhyggjur af þeim en við fjöllum það hér á eftir. Kannski fyrst og þetta nú svona kannski endurskoðunarmál en okkur ber að gera ykkur grein fyrir mikilvægismörkum að því að samkvæmt okkar regluverki þá ber endurskoðendum að reikna mikilvægi og setja sér mikilvægismörk þegar þeir sinna sinni vinnu og þeir þurfa að finna viðeigandi mælikvarða til að reikna það og við í tilfelli sveitarfélagana þá notum við tekjur, við segjum að tekjur sveitarfélaga svona sá mælikvarði sem að gefur kannski besta mynd af stöðu þeirra og umfangi því að það eru auðvitað tekjugrunnur sem setur mönnum þau mörk varðandi þjónustu sem hægt að veita og fjárfestingar sem hægt að fara í og við reiknum þetta út frá meðaltekjum 3 ára, þar að segja við tökum rauntölu 2017 og 2018
og svo fjárhagsáætlun eins og hún var samþykkt 2019 og þetta þurfum við að reikna í upphaf okkar vinnu að því að okkar vinna auðvitað takmarkast að því að við getum ekki staðfest að hver króna sé rétt í þessum reikningi þó að við vitum ekki af neinum skekkjum. Við sættum okkur við ákveðna skekkju ef að til kæmi og við reiknum hana út frá því að það sé þá sú skekkja sem lesandinn og notandi reikningsins myndi líka sætta sig við og myndi ekki breyta sínum ákvörðunum eða því hvernig hann notar reikningin ef að mismunur innan þeirra marka. Meðaltekjurnar síðustu 3 ár eru 11,2 milljarðar tæpir og við reiknum 1% af heildartekjum, þannig að mikilvægismörkin sem við setjum fyrir ásetningin í heild eru 112 milljónir. Við þurfum svo útluta þessu niður á einstaka liði, þar að segja við sættum okkur við 84 milljónir í einstökum liðum reikningsins og ef að mismunir fara yfir 6 milljónir þá myndum við tilkynna bæjarstjórn og fjallum það í þessari skýrslu. En eins og áður segir þá eru engir mismunir sem að upp hafa komið. Og þetta á þá bæði við raunverulega bara skekkjur eða fjárhæðarskekkjur og eins á þetta við þá ágreiningu mat á eignum eða einstökum liðum. Þannig að þetta er nú kannski svona tæknilegt mál en mikilvægt að koma því til skila og útskýra það. Umfang endurskoðunar, þetta er nú svo sem ný glæra sem við setjum hérna inn en það er bara til að staðfesta það að það er raunverulega allt undir í okkar vinnu, það er að segja allir sjóðir og við áreitum svo samstæðu ásetningin í heild eins og 61. grein sveitarstjórnarlaganna kveður á. Það er svona aðeins verið að skerpa á þessu því að það er auðvitað í sumum sveitarfélögum eru við með einingar sem liggja utan við fjárhagskerfi og eru jafnvel unnar af öðrum aðilum, þannig að við svona upplýsum og staðfestum þetta. Fyrirhuguð áritun, við birtum hana hér þannig að þið hafið hana, hún er bara fyrirvaralaus og hefðbundin og svo sem ekkert meira hana að segja. Og svo fjöllum við bara einstaka liði, við byrjum á að fjalla innra eftirlit og fjárhagskerfi og við okkar vinna, og ég tala nú ekki á tímum COVID, þá höfum við notið þess að við erum farin að vinna mjög mikið á heildargögnum, þar að segja við tökum til okkar og höfum aðgang að kerfum, við tökum til okkar allar fjárhagshreyfingar og getum þar af leiðandi sinnt okkar vinnu þó svo að við komumst ekki fýsist í gögn eða annað nema að takmörkuðu leyti. Þannig að það er svona okkar nálgun og við staðfestum bara það er engir verulegir veikleikar á innra eftirliti, aðrir en þeir sem snúa að aðgreiningu starfa og sá veikleiki lítur raunverulega einvörðungu að aðgangsheimildum ákveðna starfsmanna eða ákveðna stjórnenda sem eru þess eðlis að þær eru of víðtækar ef maður hugsa þetta út frá starfaðgreiningu. Það er að segja menn hafa þó heimildir til þess bæði að bóka og greiða. En þetta er mjög takmarkað og við erum bara staðfestum það að það hefur ekkert reynt á þessar aðgangsheimildir á árinu 2019 en okkur ber að flagga veikleikanum og við gerum það. Annars er ekkert sérstakt í þessu og bara eins og undanfarin ár þá skilum við sérstakri skýrslu með svona ábendingum sem eiga ekki heiminn í þessari skýrslu og það hefur nú verið rætt á þessum vettvangi og það fer til fjármálastjóra og bæjarstjóra og hún verður bara gefin út endanlega samhliða endanlegri áritun á reikningi. Nú lendi ég hér takavilt. Sniðganga stjórnenda á eftirliti, þetta við fjöllum sérstaklega þetta ekki af einhverju sérstöku tilefni heldur okkur ber að horfa sérstaklega á þetta í okkar vinnu, einfaldlega því að stjórnendur eru almennt þeir sem eru í aðstöðu til að geta átt við fjárhagsfærslur eða sett fram röng reikningsskil eða sniðgengið eftirlitsaðgerðir eða verklag sem er búið að setja niður. Einfaldlega því að þeir eru yfirleitt með meiri heimildir og eru í aðstöðu til þess og við þurfum að skoða þeirra aðkomu sérstaklega og staðfestum bara það að það er engar vísbendingar slíkt á árinu 2019. Stjórnsýsluskoðun er framkvæmd með hefðbundnum hætti og við skilum bæjarstjóra sérstakri skýrslu bara eins og verið hefur og það er ekkert sérstakt hvað það varðar sem á erindin í þessa skýrslu. Og svo fjöllum við bara önnur áhersluatriði, þar að segja að við tökum fyrir einstaka liði sem
sem eftir því sem þeir koma fram, fjöllum hér vanlega rekstrarfjármuni og það þeir fá auðvitað fókus vegna mikils umfangs af heildareignunum auðvitað, þetta 85% af heildareignum sveitarfélagsins og svo á þessu ári auðvitað óvenju mikil umsvif tengd vanlega rekstrarfjármunum, það að segja það fjárfestingar upp á 2,7 milljarða tæplega eins og við fórum yfir í ársreikningnum áðan. Fjöllum aðeins uppbyggingu gatna, það að segja götur í vinnslu eða gatnamannvirki sem í uppbyggingu sem nema þarna 850 milljónum og sem eru þá afskrifuð þegar þau eru tekin í notkun. Fjöllum aðeins endurmat á lóðum og lendum sem ekki fært í bækur sveitarfélagsins árinu 2019 þar sem að breytingin undir þessu 5% viðmiði. Þannig að breytingin á eigin fjárreikningum sveitarfélagsins þá bara afkoma ársins en það ekkert endurmat þarna inni. Og þetta vel allt staðfest og yfirfarið. Fjöllum eignarhluti í félögum sem að liggja að stærstum hluta í lánasjóði sveitarfélaga eins og undanfarin ár. Slökkviliði höfuðborgarsvæðisins, við förum yfir matið á þeim. Fjöllum langtímakröfu sem auðvitað stærstum hluta eins og þið þekkið krafan á ríkissjóð vegna hjúkrunarheimilis og svo hins vegar 42 milljónir sem liggja í kröfum vegna gatnagerðargjalda. Nú fyrirframgreiðsla til brúar lífeyrissjóðs þetta stór fjárhæð sem ég nefndi áðan. Þetta eign sem að þið færið raunverulega í ykkar bækur. Þið gerðuð upp við sjóðinn á árinu 2018 og innleiðsi svo þá fyrirframgreiðslu yfir rekstur á 30 ára tímabili varðandi það sem snýr að varúðarsjóðnum og svo 20 ára tímabili sem snýr að lífeyrissjóðsjóðnum segi og 20 ára sem snýr að varúðarsjóðnum. Þetta bara í samræmi við uppleggið eins og það var samþykkt við uppgjörið. Óinnheimtar tekjur eru samtals 1233 milljónir og þetta skýrist af meiri umsvifum á árinu, þar að segja að það tekjur sveitarfélagsins eru talsvert hærri. Fjöllum aðeins niðurfærsluna og hvernig svona kröfusafnið metið og þetta eru þá kröfur sem eru þá frá dreginni niðurfærslu. Það er búið að taka tillit til þeirra krafna sem eru einhver vafi á innheimtanleika á. Lífeyrisskuldbindingin, hún öll gagnvart lífeyrissjóði starfsmanna ríkisins, LSR, og sú breyting bara færð í samræmi við útreikninga tryggingastarfsfræðings. Hún nemur 1700 milljónum tæpum í árslok og að hækka 131 milljón á árinu. Síðan greitt af henni 65 milljónir, þannig að nettóhækkunin 66 milljónir. Tekjuskatturinn liggur eins og áður sagði allur í hitaveitu Mosfellsbæjar. Hitaveitan raunverulega B-hlutafyrirtæki og ber 37,6% skatt og tekjuskattur og frestaður skattur svo bara reiknaður út frá þeim lögum og það er ákvæðum í lögum orkufyrirtæki sem valda því að veitan tekjuskattsskyld umfram aðrar veitur sveitarfélagsins. Nú skuldum við lánastofnanir, þær jukust auðvitað eins og áður hefur komið fram. Heildarskuldir við lánastofnanir eru 10,8 milljarðar í árslok. Greinast þannig að það langtímalán upp á 9,2. Næstársborgarnir upp á 846 milljónir og svo skammtímaskuldir eða yfirdráttur upp á 806. Og langstærsti hluti þessara skulda liggur í verðtryggðum lánum í íslenskum krónum. Það við getum sagt bara lunginn af skuldunum liggur þar. Óverulegur hluti eru óverðtryggð lán. Verðbólguáhrifin, gjaldfærð og færð út á höfuðstólinn eru 211 milljónir og við höfum svo jafnframt staðfest að ákvæði í útboðsskilmálum þar sem kóvenantara fjárhagsleg viðmið sem í gildi í árslok 2019 eru öll uppfyllt. Nú leiguskuldirnar, það er ekki nýir leigusamningar sem koma inn en það eru 2 leigusamningar sem sveitarfélagið með sem falla undir þetta ákvæðum að það þurfa að færa þá upp sem
sem eign og skuld raunverulega og skuldarhlutin í þessu eru 129 milljónir samantekið, 98 sem eru langtíma hluti og 31 sem er skammtíma hlutin. Og þetta eru tveir samningar vegna Þverholts 2, bókasafnshlutin og svo skrifstofur og fundarsalir. Og þetta eru samningar sem að gilda þá til 2024 og 2023, þannig að þeir svona, það er nú farin að styttast í þá. Nú aðrar skammtímaskuldir eru 1400 milljónir, samanborið við 1267 og hækkun á milli ára skýrist stærstum hluta af skuld vegna fasteignakaupa sem að stóð ógreidd í árslok en er svo greidd í upphaf árs og snýr að kaupum á fasteign eins og ég segi. Svo er hér bara fjallað aðeins rekstrarliðina, hvernig svona endurskoðunar nálgun er og þá. Fjöllum þennan atburð eftir lok reikningsskiladags eða eftir reikningsskiladag sem er þessi COVID-faraldur, bæði af hverju verið að svona flagga þessu og svo mat stjórnenda á óvissunni, svo sem farið yfir það. Fjöllum skuldbindingar utan efnahags sem er gert grein fyrir í skýringu 19. Fjöllum yfirleitt ábyrgðarskuldbindingar sem að liggur þegar fyrir og við bara setjum það hér í þennan næsta punkt. Því það ættu væntanlega að vera komið þegar í hendurnar eða það liggur fyrir fundinum og svo framsetning ásendings, hún er bara í samræmi við lög og reglur og engar athugasemdir gerða við það. Við upplýsum svo atriði sem við þurfum að eða okkur ber að fjalla eða fara yfir með bæjarstjórn og því að við erum auðvitað með þetta í drögum, þar að segja þetta er þá atriði sem að verða staðfest við síðar umræðuna, við hefðbundið staðfestingarbréf stjórnenda sem að þessi stjórnendur staðfesta aðkomu sína og ábyrgð að reikningsskilunum. Engin atriði sem að komið upp varðandi tengda aðila, það er skoðað sérstaklega. Engin önnur atriði sem að við teljum rétt að vekja á, allavega ekki á þessum tímapunkti og ég á ekki vona að það verði. Við höfum gert stjórnendur grein fyrir helstu veikleikum í innra eftirliti, bara eftir því sem þeir komu upp og það kom alltaf upp veikleikar, ýmist í formi þá bara ábendingar sem að menn koma í farveg og við svona viljum halda því verklega að geta flagga þessu við stjórnendur í sérstökum skýrslum, en ef við teljum að þetta sé það alvarlegt að þetta er við bæjarstjórn þá komum það inn í þessa skýrslu. Og það er ekki, og þess vegna er þetta á grænu. Áritun ásendings verður fyrirvaralaus nema eitthvað komið upp á milli umræðna sem ég á ekki von á. Engin sviksemi atvik eða grunur slíkt komið upp gagnvart stjórnendum eða starfsmönnum í lykilstöðum sem leiðir til skekkju í ásendingi og við erum auðvitað að horfa á þetta allt í tengslu við fjárhagsendurskoðun og ásending sveitarfélagsins og ekkert slíkt, engir erfiðleikar komið upp við endurskoðunina eða ágreiningu við stjórnendur. Einu erfiðleikarnir eru auðvitað að felast kannski bara í þessu ástandi sem er núna og ég held nú að menn séu nú að takast ágætlega á við þá með hjálp fjarfunda og svona tækni. Þannig að það er ekkert sem að við teljum að hafi hamlað okkur í okkar vinnu. Við staðfestum okkar óhæði og ekkert komið upp, þar að segja endurskoðanteymið, endurskoðandi og KPMG sem félag hefur ekki háð Mosfellsbæ með neinum hætti og reikningsskil aðferðir eru eðlilegar og allar upplýsingar sem eiga að koma fram í reikningnum eru þar framsettar á okkar mati og það er þá verið að fara yfir og búið að fara yfir helstu niðurstöður endurskoðunar með stjórnendum og auðvitað er það þessi skýrsla aðalvettvangur okkar til þess. Við skerpum svo bara aðeins ítarlegar á ábyrgð endurskoðenda og staðfestingu óhæði okkar sem er hér sett fram og þá erum við svona þessu meginmáli okkar skýrslu lokið. En við erum svo með eins og undanfarin ár sem var þá hluti af skýrslunni, en við setjum núna í viðauka til þess að skerpa þess á málum. Svona þessar fjárhagslegu upplýsingar. Byrjum á að fjalla þess samþykkta áætlun í samanburði við þá upphaflega áætlun og svo rauntölu 2019. Bara svona til að átta okkur á því hvað hafa orðið mikla breytingar á fjárhagsáætluninni og það er gert í þessum töflum. Við sjáum að samkvæmt upphaflegri áætlun þá var áætlað
að rekstrarniðurstaða A-hlutans yrði 270 milljónir, áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir 220 tæpum og rekstrarniðurstaðan 313. Og svo fjöllum við sammentekina og B-hluta, þá erum við gerði upphaflega áætlun ráð fyrir 443 en áætlun eins og hún leit út í árslok gerði ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu upp á 390 milljónir. Þið sjáum að það eru kannski ekki stór frávik í þessu, það er aðeins frávik eða breytingar á hvernig menn áætla lífeyrisskuldbindinguna, en öðru leyti eru þetta ekki stóra breytingar og svo fjármagnsliðinni kannski þá aðalega frávik frá rauntölum, en upphaflega áætlun heldur þar. Fjöllum aðeins fjárfestingar áætlunina og það eru auðvitað verulegar fjárfestingar og þá auðvitað mikilvægt að svona bæði auðvitað sé haldið vel utan þær og svona eftirlit og eftirfylgni með þeim sé góð. Við erum hér með rauntölurnar upp á 2,5 milljarð í A-hluta og þessar 2,7 milljarða tæpa í samstæðin í heild. Fjárfestingar áætlunin hér upphafleg og svo hér fjárfestingar áætlun með viðaukum og þið sjáum að það er auðvitað bætt í með viðaukum. Menn hafa aukið umsviði sín frá því sem menn áætluðu þegar þeir samþykktu áætlunni í nóvemberlok 2018 og svo reyndin svo að þetta heldur lægra en áætlunin gerði ráð fyrir í hvað varðar fasteignaverð mannvirki. Gatnaframkvæmdar eru raunverulega nettó og þið sjáu að þetta neikvæð fjárhæð sem þýðir þá að gatnagerðargjöldin eru umfram gatnagerðarframkvæmdirnar á árinu 2019 en það gengur þá bara til lækkunar á framkvæmdum fyrri ára, þannig reynskilareglan eða reynskilaframsetningin hjá okkur. Þannig að í þessu tilfelli þá eru gatnagerðargjöldin lægri en þið voruð að áætla í fjárfestingaráætlun en gatnaframkvæmdirnar eru í góðum takti. Svo sem ekkert þetta að segja meira. Fjárfestingarnir í B-hlutanum námu samtals 244 milljónum sem nokkuð undir því sem áætlunin gerði ráð fyrir og þið sjáu hvernig það greinist hér en hér heldur upphaflega áætlunin sér og engir viðaukar samþykktir snúa að B-hlutanum. Við fjöllum svo rekstrarreikninginn og ég svo búin að fara ágætlega yfir hann en það eru svona komment hérna sem ágætt fyrir ykkur að hafa til hliðsjónar við yfirferð ykkar, sama á við efnahagsreikninginn og sjóðstreymið. Svo fjöllum við raunverulega rekstur einstakra stofnana og þetta hafið þið auðvitað niður brotið í sundurliðana bókinni. Þetta eru hér A-hluta stofnanirnar 3 og svo eða raunverulega 4 því að Lækjahlíð hún lifir enn og þó að það sé engin starfsemi í því félagi. Það snýr kannski að svona skattamálum félagsins að það yfirfærlegt tap sem að félagið á sem að og svo þá félagið í skuld við aðalsjóð, þannig að það svona praktískar ástæður fyrir því að það er ennþá lifandi og þá hluti af samstæðinu og meðan að félagið hefur ekki verið slitið. Svo eru bílutafyrirtækin, Hitaveitan að skila 25 milljónir króna rekstrarniðurstöðu, Vatnsveita 61 og Fráveita 84 tæplega og þetta eru þá þessi félög sem eru fjárhagslega sjálfstæð, þar að segja eru rekin á þjónustutekjum eða sértekjum en ekki á skattfé. Félagslegar íbúðir eru hér með hallarekstur upp á 20 milljónir og hjúkrunarheimilið með hallarekstur upp á 11 milljónir en þið athugið að það skýrist að hluta til af því hvernig svona kurvan í tengt langtíma kröfunni annars vegar og svo skuldsetningunni hins vegar, þannig að það er gert ráð fyrir að þessi afkoma muni svo snúast við á síðari hluta þess samningstíma, þannig að það er ágætt að hafa það í huga. Síðan fjöllum við aðeins lykiltölur og fjárhagsáætlanir og það er kannski svo sem þessar áætlanir sem þið samþykkið í loka árs 2019 eru auðvitað forsendur þeirra eru kannski einhverju leyti komnar á hreyfingu og við svona hnykkjum aðeins á því í þessum 3 neðstu punktum, vekjum bara athygli á umfjöllun ykkar eða okkar í skýringum með ásetningi og svo í skýrslunni og
og það að þið teljið að greiðsluhæfið sé gott, en það er ljóst að forsendur fjárhagsáætlunar eru að einhverju leyti brostnar eða breyttar, og bara síðast í dag komu fréttir frá jöfnunarsjóði að framlög yrðu skert, þannig að það er þetta bara breytur sem er á ferðinu og menn þurfa að takast á við frá viku til viku. En við birtum og setjum þetta fram bara eins og við höfum gert til að aðeins að glöggva okkur á hvernig þetta lítur út miðað við áætlun eins og stendur, og við getum þá kannski horft á það í því ljósi hvað er þá mikið svigrúm til þess að bregðast við þessari óvissu og því sem er ófyrirséð í rekstri sveitarfélagsins, og þið sjáið að það er verið að gera ráð fyrir að veltu fé frá rekstri sem er lykilstæður í þessu öllu saman. Hún muni halda sér, þar að segja þessar 1200 milljónir sem reksturinn var að skila árinu 2019, það er gert ráð fyrir því að það verði svipað árinu 2020 og verði svo á bilinu 1400 til tæplega 1600 milljónir á hverju árið fram til ársins 2023. Á móti þessu eru þá samningsbundnar afborganir lána og leiguskulda, eins og þeir lánasamningar standa í árslok sem eru hér á bilinu 800 milljónir til 1300 milljónir, og hérna hefur auðvitað lántakan sem er þá sett inn í áætlunina áhrif, og svo greiðsluafgangur á hverju ári og uppsafnaða greiðsluafgangur upp á 1400 milljónir með þetta. Og þetta er þá kannski, getum við sagt, það svigrúm sem að sveitarfélagi hefur til þess að bregðast við þessari óvissu allri saman. Fjárfestingarhreyfingarnar eru svo settar hér og það er áfram gert ráð fyrir miklum fjárfestingum hjá Mosfellsbæ á næstu árum. Þetta eru 2,2 milljarðar hér á næstu 2 árum og svo tæplega eða kringum 15-1600 milljónir árið þar á eftir. Þannig uppsafnað eru þetta 7,5 milljarður. Og þá uppsöfnu fjárþörf, þar að segja af þessum 7,5 milljarði þá gera áætlanir ráð fyrir að reksturinn brúi eða greiði 1500 eða 1400 milljónir tæpar. Þannig erum við að horfa á þetta og í þessu ljósi þá sést að sveitarfélagið er vel stakk búið til þess að takast á við þessa óvissu og svo þetta bara þarf að meta hverju sinni hversu raunhæfar fjárfestingaráætlanir eru í ljósi þeirra stöðu sem eru uppi núna. Þannig að það er auðvitað bara eitthvað sem þið hafið stjórn á og þess vegna höfum við nú ekki miklar áhyggjur af þessu á þessum tímapunkti. Skuldaviðmiðið, og þið sjáið að þetta er skuldaviðmiðið samkvæmt reglugerð sem má vera 150%. Það er þetta búið að taka það úr sambandi til 2020 og 2 eða 3, það kemur nú fram hérna á eftir, þannig að það er raunverulega ekkert, það er engin viðmið í gildi núna en almenna hlutfallið er 150%, þannig að þið sjáið að sveitarfélagið vel undir því, er hér að dansa undir 80% og áætlanirnar komnar niður fyrir 70 hér í árslok 2023. Síðan bara eru þessar hefðbundnu myndir, við erum auðvitað fókus á þessar fjármálareglur, þar að segja rekstrarjöfnuðurinn, hann þarf að vera fyrir samstæðan í heild jákvæður á hverju 3 ára tímabili og hann er það og ríflega það. Við hnykkjum hérna á þessu ákvæði 13. grein laga sem að voru settar breytingar á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs koronaveiru. Þetta eru lög núna frá 2020, númer 25. Og það er þetta heimildarákvæði að víkja frá skilyrðum sveitarstjórnarlaga sem lítur að jafnvægisreglu og skuldahlutfalli og svo skuldaviðmiði sem er þá kveðið á í reglugerðinni. Framleiða hlutfallið er hér lækkar á milli ára, er hér 12% fyrir samstæðina í árslok, 9,10% fyrir A-hlutann. Hérna er eins og þetta þróast, það gert ráð fyrir að það verði í svipuðum takti út áætlunar tíma. Heildarskuldir aukast auðvitað bara í takt við aukna fjárfestingar, aukin umsvif, umfram það sem að reksturinn getur staðið undir. Skuldahlutfallið lækkar hér þrátt fyrir aukin umsvif sem skýrist auðvitað hærri tekjum í þessu. Og svo skuldaviðmiðið sem er nú kannski það hlutfall sem mun horfa meira á og er nú meira relevant í frá ykkar sjónarmiði. Það er gert ráð fyrir að það verði hér í loka áætlunar tímans 84%, sem er þá bara í sama takti og það er núna í loka árs 2019.
Eyjafjarðardal 34% í árslok og það er síðasta myndin sem ég er með. Svo erum við bara hér með svona hefðbundið fyrirvara og hann nú kannski hefur þann tilgang aðalega svona hnykkja á því að þessi skýrsla henni beint til sveitarstjórnar og eða bæjarstjórnar og það raunverulega tilgangur skýrslunar. Sveitarfélög hafa svo ýmsan háttinn á varðandi dreifingu sem birtan að önnur gera það ekki, það bara ykkar en við bara setjum við höldum þessum fyrirvara svona formlega til haga hér aftast í skýrslunni. En að öðru leyti þá ætla ég ekki að hafa þetta lengra svona allavega í mínu svona formlega erindi og að sjálfsögðu til svara ef einhverjar spurningar eru, bæði þá núna og svo eins þá á milli umræðna ef eitthvað sem menn vilja svona glöggva sig betur á. Þannig að segi ég bara takk fyrir mig. Já, ég þakka þér Magnús Jónsson fyrir þessa góðu yfirferð og KPMG fyrir þessa vinnu og mér langar líka að þakka öllu því ágæta starfsfólki og embættismönnum hjá Mosfellsbæ sem hafa komið að þessu verki. Þetta margar hendur vinna létt verk. En nú komið að spurningum og umræðum. Það semst orðið laust og það ég bekur bara að setja inn á spjallið. Það einn að mælendaskrá, það Sveinn Óskar Sigurðsson. Það opin mælendaskrá ársreikning Mosfellsbæjar 2019. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk fyrir það, forseti. Og ég vil einnig þakka starfsmönnum bæjarins fyrir vel unnið verk og fulltrúum frá KPMG einnig. Spurningar mínar beinast til Magnúsar Jónssonar og takk fyrir yfirferðina, Magnús. Nú, fyrsta lagi vildi ég ræða lykiltölurnar, veltufé frá rekstri og veltufjárhlutfallið. Miðað við það sem ég hef undir höndum hérna það að fara frá 2018, það veltufjárhlutfallið úr 0,62 í 0,45 og veltufjárrekstur úr 1,75 í 1,26. Og sé litið til spánar sem var gefin upp á fundi bæjarstjórnar 28. nóvember 2018 þegar áætlun var unnin. Það sé fyrsta áætlunin án viðauka. Það var spáin fyrir 2019 að veltufjárhlutfallið væri á 0,79 fyrir síðasta ár en núna raunin 0,45. Spurningin hvað þetta varðar í ljósi líka framhaldsins væntingar að það þurfi þá að taka meira á lánum og við vonum náttúrulega að vextirnir haldist lágir en áhrif þessa á í raun og veru getu sveitarfélagsins til þess að standa við skuldbindingar sína svona í daglegum rekstri. Við vitum náttúrulega að það greiður aðgangur bæjarins að lánsfjármagni en ég vil bara spyrja þetta og að því að þú nefndir í skýrslunni að það voru engar sérstakar varúðarráðstafanir þetta en þegar veltufjárhlutfallið og veltufé frá rekstri er svo lágt og lækkar, hvort að þetta sé ekki áhyggjuefni. Nú, næsta spurningin snýr að þessum lið sem ég hef oft bent á sem í gjaldahliðinni í rekstrarreikningi. Þar sagður svokallaður annar rekstrarkostnaður. Hann án skýringa. Þessi liður nemur það bil 50% rekstrarútgjöldunum og hann án skýringa. Vissulega getum við fengið við sem bæjarfulltrúar upplýsingar þessa sundurliðin, þetta ýmsi liðir dreifast á margar deildir og svo framvegis. En ég hef bent á þetta áður og myndi vilja að sjá í reikningnum sjálfum meiri sundurliðin á þessum lið og bara til að benda á það í ljósi þess að þið bæði þú Magnús og bæjarstjóri hafi farið yfir ársreikninginn. Þá alltaf verið að miða við áætlunina með viðaukum.
Og viðaukarnir eru náttúrulega gerðir út allt árið til þess að líklegast til þess að reyna að ná eins góðri áætlun með viðaukum eins og árið mun líta út. En áætlun þessa liðar eins og sér var 4,9 milljarðar en endaði í 5,4 milljarðar. Þetta nemur 511 milljónum. Þannig bara þessi annar rekstrarkostnaður án skýringa að hækka um halvan milljarð rúman. Maður getur gert sér grein fyrir nokkurn veginn hvað þetta geti verið en mér finnst að skattgreiðendur eigi rétt á því og svona með vísan í góða reikningsskilavenjur að svo stór hluti af rekstrarkostnaði sé greindur betur í ásetningum. Og þá vísa þessu kannski sem spurningu hvort að það geti verið eitthvað möguleiki að fara að huga að þessu. Það er að sundurlega þetta betur svo almenningur og aðri geti séð hvað það byrð 50% af kostnaðinum sé að fara í. Nú, annað sem ég langar að minnast á að þegar þú nefndir þarna í skýrsluna allra síðast hvert stefnir og þú nefndir að þegar eru komnar tölur eða svona ábendingar á jöfnunarsjóði þá barst okkur kynning eða greining frá hagsviði Sambandi íslenskra sveitarfélaga núna í pósti frá bæjarstjóra fyrir þennan fund. Það sem áætlaðar eru væntar þetta er náttúrulega verið að velta fyrir sig hvert þetta er að stefna 50-60 milljarða högg á sveitarfélögin út af COVID-19. Auðvitað dreifist þetta misjafnt á sveitarfélögin en það verið rætt hér að maður veit ekki hvaða sviðsmynd við erum að sjá en það verið rætt að þetta getur farið allt í 1,7 milljarð sem að þyrfti að fjármagna aukalega. Og ég tók gróflega 25% tekjufall á sveitarfélög og fékk svipað þegar ég leit á tölum frá sveitarfélögunum sem að finna má á vefsetri Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Það er bara þetta hvernig áhrif þessi 2 milljarðar 1,5 pluss milljarður muni þá hafa bara á sveitarfélagið með varúðar sjónarmiðum. Nú síðan, þetta er nú bara ein spurningin þetta, hvað sjáið þið í þessu efni? Það er að næmnisgreiningar og athuganir hvað þetta varðar, hvort að það sé í þessum tölum eða hvort að þurfa að gera sérstaka könnun á því. Ég sá það ekki nægilega skýrt. Annað atriði er Sorpa. Það mun eitthvað falla á sveitarfélagið núna næstunni og hvort að það er eitthvað sem maður þarf að borga þar og leggja fram í aukið stofnframlag. Nú, þetta er nú svona þessi punktar sem ég er svona árétta og vildi fá kannski svör við bara áhættustigið sem við erum að stefna í fyrir sveitarfélagið. Annars vil ég þakka bara fyrir mig. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að beina nokkur spurningu til þín, Magnús Jónsson, þannig að ég hef rétt að gefa þér orðið núna. Já, takk og takk fyrir þessar spurningar. Ég kannski reyni nú að, og þið bara hnippið í mig ef ég ekki náði þessu öllu niður, en ef við kannski bara byrjum á rekstrarkostnaðinum og það er alveg rétt að þetta er stór hluti af útgjöldum sveitarfélagana sem liggur í öðrum rekstrarkostnaði og ég nú deila aftur með ykkur bara reikningnum þannig að við séum á sömu blaðsíðunni. Þetta eru 5,4 milljarðar og er raunverulega bara vegur til jafns eiginlega á móti launum og tengdum gjöldum. Við erum þetta bundin eða stjórnendur sveitarfélagsins eru bundnir af þessu regluverki sem að sveitarfélagin starfa eftir og þar erum við náttúrulega mjög mikið í að reyna að gæta samræmis
varðandi framsetningu og raunverulega bara bundnir af þessari reglugerð sem lýtur að framsetningu á ásetningu sveitarfélaga og þar þetta sett fram með þessum hætti þannig að svona ítarlegri skýringar á rekstrarkostnaði eru ekki settar fram í reynskilum sveitarfélaga en það er alveg rétt hjá þér að menn bæjarfulltrúar hafa auðvitað aðgang að ítarlegri upplýsingum og svo hafa sum sveitarfélög farið þá leið að opna bókhald sitt þannig að menn eiga þessu sem geta glöggvað sig á þessu. Menn hafa þetta samt sem áður brotið niður á málaflokk og deildir í sundurliðunum. Þannig að þá sjá menn hvernig rekstrarkostnaðurinn greinist þá allavega á einstaka málaflokk og einstaka deildir. En menn hafa ekki sundurliðunum því hvað er þjónustukaup, hvað er afkeyptur vörur og svo framvegis. Þannig að ég bara svo sem get ekki öðru svara til en því að þetta er raunverulega bara í samræmi við regluverkið og það væri þá svona önnur umræða ef að menn vildu víkja frá því. Varðandi veltufjár hlutfall og það er alveg hárrétt að almennt þá myndi maður segja að það væri veikleiki hjá félögum þegar að veltufjárhlutfall fer undir 1, þar að segja að skammtíma eignir sem að menn telja og munu innheimta á næstu 12 mánuðum eru lægri en þær skammtíma skuldir sem það er að greiða á sama tímabili. Í tilfelli sveitarfélagana þá er það svo sem ekkert óalgengt að veltufjárhlutfall þeirra sé, ég er nú er að reyna að sýna ykkur þetta, er veltufjárhlutfallið eins og það hefur þróast. Þá er það svo sem ekkert óalgengt að það sé undir 1 og ástæða fyrir því að við erum ekki að gera eða teljum það ekki vera til einhverja athugasemda eða ábendinga er það mikla veltufé sem er að verða til frá mánuði til mánaðar. Það er að tekjustraumar sveitarfélagana frá mánuði til mánaðar eru mjög sterkir og þau fjármagna sig frá rekstri með því veltufé. Það er að segja staðgreiðslu og öðrum tekjum sem innheimtast. Hins vegar er það alveg rétt að í svona ástandi og svona árferði og svona mikill óvissu þá er það auðvitað styrkur að liggja þá með meira skammtímafé og það getur auðvitað bara verið ákvörðun sem er tekin að það sé skynsamlegt að liggja eða binda meira fjármagn meðal skammtíma eigna og þá auðvitað hækkar veltufjárhlutfallið. Og ef menn eru farin að horfa framan í það að tekjustraumar frá mánuði til mánaðar eða veltu frá mánuði til mánaðar að lækka, þá geta menn farið að þurfa að horfa á slíkt. En svona almennt og eins og þetta lítur út 2019, þá svona er það ekki okkar mati eða mínum mati tilefni til ábendinga en spurningin á alveg rétt á sér. Nefnir svo viðauka og áætlun með viðaukum varðandi það þá er raunverulega aðkoma eða afgreiðsla endurskoðenda eða á því hvernig fjárhagsáætlanir eru meðhöndlaðar einvörðungu fólgnar í því að við bara staðfestum að þær séu birtar með réttum hætti, annars vegar að þá ber að birta gildandi áætlun, það er að segja gildandi fjárheimildir í árslok og svo er þetta bara misjafnt eftir sveitarfélögum hvað eru samþykktir margir viðaukar en þá á þetta bara að samþykkja þegar að sveitarstjórn er sammála að víkja frá upphaflegri áætlun eða forsendur breytast eða menn taka ákvarðanir eitthvað sérstakt í því og hitt er svo að okkur ber að birta upphaflega áætlun aftast í ársendingnum hér á blaðsíðum 29 og 30 þannig að lesandi geti glöggvað svo á því í hverju viðaukarnir felast, annars vegar út í rekstrarreikningnum og hins vegar í sjóðstreymis áætluninni. Þannig að og þá getur maður bara metið það hvort að í hverju þeir svo felast og þetta eru auðvitað viðaukar sem að sveitarstjórn hefur samþykkt. Aðeins bara varðandi svona það sem er framundan og þá auðvitað erum við ekki að leggja neitt út frá því í þessari vinnu okkar að öðru leyti en því að við kannski erum bara að horfa svolítið á áætlanirnar eins og þær standa og svo eru þetta bara stjórnendur að vinna með sviðsmyndir í því hvaða áhrif lækkanir og tekjum, frestanir á gjaldugum annað slíkt hefur í för með sér en það sem við höfum áhuga á í þessu er raunverulega hvort að sveitarfélög og þá Mosfellsbær í þessu tilfelli
mun komast í einhvers konar fjárþröng á næstu 12 mánuðum. Það er að segja, við erum svolítið að horfa á lausafjárstöðu og cashflow í þessu. Það er það sem við erum raunverulega að skrifa upp á. Og að því að sjóðsstaðan er sterk, aðgangur að lánalínu sem hægt er að draga á er fyrir hendi, þá höfum við raunverulega engar áhyggjur af því út frá því sjónarmiði, en auðvitað almennt þá þarf bara að meta það og svo gera viðeigandi ráðstafanir á fjárhagsáætlunum eða í fjárhagsáætlunum. Og svo er auðvitað ákveðið svigrúm fólgið í því að hreyfa til fjárfestingarplön. Þetta er ákveðin svona mótsögn í því að það er annars vegar verið að hvetja til fjárfestinga og umsviga og hins vegar auðvitað hafa menn áhyggjur að sjónfræðinni í þessu, þannig að það bara reynir svolítið á í því hvaða svona línu og hvaða stefnu menn eru að marka í því. Svo nefndur hérna í lokin Sorpu og ég svo sem við kannski lítum nú þannig á að mögulegar skuldbindingar eða möguleg framlög vegna samstarfsverkefna, þau koma þá bara til og koma inn í reikningana þegar að þau eru samþykkt, og við lítum svo sem þannig á að byggðasamlög eigi engan opinn tékka inn í sveitarfélögin, nema þá bara það sé þá bara samkvæmt samþykktum útgjöldum. Þannig að ég vona svona þetta svari því sem að þú ert að velta fyrir þér. Já, þakka fyrir þetta, Magnús, aftur. Það er máldagskrá, það er Haraldur Sverrisson. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk forseti. Mér langaði bara aðeins örstutt að bæta við þessi svör annars vegar varðandi sundurliðun á rekstrarkostnaði. Það er alveg rétt að sundurliður rekstrarkostnaðar er ekki annars rekstrarkostnaðar er ekki beinlínis í sjálfum ársreikningnum. Hann er hins vegar í sundurliðun ársreikningsins sem er þykkur doðrantur sem fylgir með, sem og að hann er aðgengilegur mjög auðveldlega fyrir alla íbúa bæjarins inn á vef bæjarins. Það er þetta að þar eru birt yfirlit, 3 mánaða yfirlit yfir rekstur bæjarins og þá líka ársyfirlit, og það er hægt að kalla fram þennan rekstrarkostnað og það er hægt að bora sig niður þar mjög auðveldlega og sundurgreina hann alveg niður á deildir og jafnvel lykla. Þannig að þetta allt saman er ágætlega aðgengilegt fyrir bæði bæjarfulltrúa sjálfsögðu og svo alla íbúa. Þetta er opið á vef bæjarins og fyrir alla að skoða ef áhugi er fyrir því, þó að það sé ekki beinlínis kannski í sjálfum ársreikningum eins og endurskoðandinn útskýrði. Líka varðandi veltufjárhlutfalli, við erum svo sem oft rætt þetta er engin ný umræða. Við höfum ekki verið að leggja hér sérstaka áherslu á það að halda þessu hærra en einum, bara vegna þess að bærinn er vel í stakk búinn til þess að nálgast fjármagn, hefur aðgang að góðum lánalínum og gott lánstraust, og við höfum talið betur með fjármunum að fara en geyma þá inn á okkar bankareikningum og komast þannig á orði. En auðvitað er það þannig að þetta er alltaf ársreikningur fyrir árið 2019 og metur punktstöðuna í þessu tilfelli áramótin 2019-20 og það getur vel verið að við þurfum að skoða hlutin í ljósi aðstæðna núna og auðvitað fylgjumst við með því frá degi til dags, en það er líka að segja frá því að það er gott aðgengi að fjármagni fyrir sveitarfélög og af þeim sem að því koma til að mynda frá lánasjóði sveitarfélaga þá eru þeir forsvarsmenn þess sjóðs ekki áhyggjufullir við því að sveitarfélögin geti ekki fjármagnað sig í sjálfum sér. Þannig að sá þáttur er svona virðist vera það ljós í myrkrinu sem við sjáum, eitt af þeim ljósum í myrkrinu sem við sjáum. Þannig að þetta mun þetta hafa verulega áhrif á rekstrarkostnað eða rekstur sveitarfélaga og sveitarfélagsins Mosfellsbæjar eins og endurskoðandinn kom inn á. Þannig að ég vildi nú bara svona nefna þetta í framhaldinu. Takk. Já, gerðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir það, forseti. Og
Ég vil byrja á því að þakka fjármáladeild og starfsmönnum fyrir gerð ársreikningsins. Þetta svona mikilvægur liður í starfseminni að samþykkja ársreikningin og mikilvægt að hann sé einmitt eins og nú í samræmi við áætlanir og þá þær áætlanir sem lagt af stað upphaflega með en ekki með viðbótum. Það eitt af því sem að skoða og maður sýnist að þessi reikningur sé mjög í takt við það sem við lögum upp með og bara ber að fagna því. Það er einhverjar skuldir sem aukast á milli ára og jafnframt fjárfestingar aukast og eins og við svona vissum að myndi gerast og samkvæmt langtíma spáni þá áttu við að vera í hámarki núna í skulda hlutfallinu upp í 85% sem að stenst og meiningi var að hlutfalli færi niður á næsta árum en við vitum að það getur brugðið til begge vona með það og líklegt að skuldaviðmiðið aukist, skulda hlutfalli aukist á milli ára og skuldirnar aukist. Og það eitthvað sem í framundan á næstunni sko. Það sem við tökum á næstu áætlanagerð. En ég ætla ekki að tala mikið þetta, ég ætla bara að nefna þetta að það svo sem frá mínum bæjendunum sér ekki mikið að fjalla í þessum ársreikningi vegna þess að hann í takti það sem við lögðum upp með og þó að segja þetta gagnrýni ýmislegt í honum, það eins og með veltufé þá líka skýringar á því og skuldastaðan hefur aukist eitthvað. En þá ætla ég ekki að hafa fleiri orðum þennan ársreikning að svo komnu máli. Takk. Já, það eru 2 bæjarfulltrúar á Mældarskólanum núna og næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk herra forseti. Ég þakka Magnúsi fyrir greinargóða útlistun á þessu. En af því að vera að tala sko að við séum að sjá nokkurn veginn sambærilega tölur, ekstra niðurstaðan eins og ég sé miðað við upphaflega áætlun, þá átti hún að verða 443 milljónir í plús með það sem var fjallað í nóvember 2018. En 415, þannig að það ekki mikið frávik, en þessi eini liður, annar ekstra kostnaður, að fara 500 yfir halvan milljarð fram úr því sem áætlað var í nóvember 2018. Og vissulega hægt að bora sig niður í gögnum og sjálfsagt að minna samt á að þarna og með vísan í reglugerð og samræmingar og annað slíkt, þá tel ég að það sé verðugt að ræða það innan sveitarstjórna að sundurliða ekki langan doðrátt, heldur þennan lið með einhverjum hætti inn í framtíðinni. Þarna of stór þáttur sem ekki inn í samningnum sjálfum nægjanlega skýr. Þannig að við getum vel verið að það sé hægt að finna þetta annars staðar í einhverjum doðráttum en það er sjálfsagt að huga að þessu til framtíðar vegna þess að það þarf til laga reglugerðarbreytingu til. Ég vildi minnast á þetta vegna þess að þetta eitthvað sem að mér umhugað til þess að gera þetta meira gagnsætt fyrir almenning. Þannig að þessi 500 milljónir sem að þarna munur á frá upphaflegri áætluninni til þess sem að raunin í dag mikið fé. Nú, þessi umræða varðandi aðgengið að lánsfé, það alveg rétt, það gott aðgengi og það mjög gott að það sé með þeim hætti í framtíðinni, en mér finnst samt sem áður mjög mikilvægt fyrir sveitarfélög að huga að því að reyna að vera með betra og í raun og veru styrkara veltufjárhlutfall þrátt fyrir að veltufé frá rekstri sé yfir 1
Ég vil minnast á það sem að gleymdist áðan, af því ég minntist á það, var veltufé frá rekstri. Það líka lækkandi frá það sem áætlað var. Eða frá allan á 2018. Það fer úr 1,75 í 1,26. Og þetta að gerast á tímabili þar sem var ekkert COVID-19 eða neitt slíkt. Þetta 2019 sem við erum að tala um. En mér finnst skipta bara máli að þessu sé svona, stýrt með þeim hætti að bæði það sem kom réttilega fram hjá bæjarstjóra að halda þessi góða aðgengi af fjármagni sem skiptir mjög miklu máli og að reyna að styrkja þessa liði þannig að við sýnum aðeins styrkari stoðir. Nú kom fram hjá Magnúsi að það sé eitthvað vinna í gangi framtíðina eða núverandi stöðu og næmnisgreiningar. Þá vildi ég nú kanna það hjá bæjarstjóra þó það sé ekki beinlínis tengt ásetningum en það minnst á það að það væri þá verið að skoða einhverja leiðir í ljósi stöðunar og það er spurningi bara til bæjarstjóra möguleiki að við fáum einhverja svona ávinning af þessari vinnu eða upplýsingar hana núna á næstunni, annað ekki. Takk fyrir mig. Já, hann endur lokin bæjarfulltrúi Sveinn Óskar þá beindur spurningu til bæjarstjóra þannig að það er kannski rétt að hann fái það orðið og bregðist við því og síðan er Anna Sigríður næsta mælendaskrá. En gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, ég skildi spurninguna þannig að það var að spyrja vinnu varðandi vinnu varðandi það ástand sem ríkir núna, þetta COVID-19 ástand og áhrif þess á sveitarfélögin. Ég meina, sú vinna er bara í gangi, ég meina, það er í vinna áfram af hálfu SSH í að nálgast ríkið og slíkt með hvaða hætti það gæti aðstoða sveitarfélögin í því ástandi sem nú er. Það kom þessi greining frá sambandinu sem að undirritaði sendi öllum bæjarfulltrúum í dag. Það var farið yfir það á fundi sambandsins í morgun. Ég var reyndar ekki á þeim fundi, enda er ég ekki ég er varamaður í stjórn sambandsins en ekki aðalmaður og sat ekki þennan fund. En svona í framhaldi af þessu þá mun bæði Mosfellsbær og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sjálfsagt hér svona greina þetta enn frekar. Við erum búin að fá niðurstöðu úr útsvarsinnheimtu fyrstu 3 mánuðina. Hún er örlítið lægri heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir, en ekki sko í einhverjum miklu mun. Þannig að það er svona ýmislegt sem þarf að huga. Þessi vinna er bara í gangi og þegar eitthvað liggur fyrir í henni þá verður það að sjálfsögðu rætt við bæjarráð og bæjarstjórn. Já, nú eru 2 á mælendaskrá, það er þá Anna Sigríður Gunnardóttir. Næst, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Anna Sigríður. Já, takk fyrir forseti og það er rétt að taka undir þakkir sem hér hafa komið fram og það er aldrei þakkað of, þannig að þakka því sem hafa komið að gera þessa ársreiknings og auðvitað starfsfólks Mosfellsbæjar alls að haga störfum sínum þannig að það tekst að halda nokkurn veginn við þá áætlun sem lá fyrir árið. Það er náttúrulega ekki, þegar ársreikningur er svona eins og núna, þá er kannski ekki mjög margt hann að segja vegna þess að reksturinn hefur bara staðist þær áætlanir nokkuð vel sem gerðar hafa verið og það er náttúrulega alltaf gott hvað sem manni finnst svo áætlunina sem liggur til grundvallar sem getur verið allt annar hlutur. Þannig að það er ekki ástæða til annars en að fagna því að hér hefur verið haldið vel á spöðunum. Ég lenti því miður í því núna í umfjöllun endurskoðandans að einhverju tæknilegir örðugleikar komu upp og ég datt úr sambandi. Þannig að ég ætla bara að áskilja mér rétt til að fá að ræða sérstaklega við endurskoðanda á milli funda
því ég er búin að kynna mér alveg endurskoðun á skýrsluna sem kom reyndar ekki inn á fundargáttina fyrir núna meðan við vorum byrjuð á þessum fundi. Þá sá ég endurskoðun á skýrslan var komin í stóra safnið undir fundunum, ekki sérstaklega sem færsla undir dagskrárliðnum. Það eru nokkru hlutir svona sem að ég myndi vilja ræða við endurskoðun. Ég held ég geri það bara á milli fundana, sérstaklega með tilliti til þess að það var farið í hluta af þeim þegar ég datt úr sambandi. En að því sögðu þá held ég að ég bara endurtaki það sem ég sagði. Það liggur fyrir ársreikningur, reksturinn gekk vel í samræmi við þær áætlanir sem lágu fyrir. Við erum mjög líklega að fara að horfa fram á dálítið annað landslag núna á þessu ári, en það ekki umræðuefni þessa fundar, heldur verður það viðvarandi verkefni örugglega út árið að finna út hvernig best verður staðið að því að mæta þeim áskorunum sem fylgja þessu ástandi sem við búum nú við, sem vegna COVID-19 faraldursins. En ég segi bara takk fyrir þennan ársreikning og umfjöllunina til endurskoðandans. Já, þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, þakka þér fyrir, ágætu bæjarfulltrúar og gestir á fundinum og aðrir tilheyrendur. Ég vil bara byrja á því að þakka stjórnendum og stjórnsýslunni allri og endurskoðanda fyrir framlagningu þessa ársreiknings sem er vandað og vel gert og ástæða til þess að geta þess. Og ég vil í þessu þá sambandi líka minnast á stjórnendur stofnana sveitarfélagsins sem náttúrulega leggja hver sig grunninn að þessu með því að standast og fylgja þeirri áætlun sem við í bæjarstjórninni leggjum fyrir þau að gera og það ber að minnast á það og þakka fyrir það og það ger ég hér með. Ég ætla ekki að hafa þetta neitt sérstaklega mörg orð, það ekki tilefni til þess. Reikningurinn sem betur fer góður og í samræmi við upplagða fjárhagsáætlun að mestu leyti. Fyrir utan náttúrulega þá viðauka sem gerðir voru á árinu eins og gengur og gerist. Og ef ég kíki til dæmis bara á A-hlutan þá náttúrulega sér maður eitt atriði þar sem náttúrulega vegur að niðurstöðunni 313 milljónir og það náttúrulega lækkandi fjármagnskostnaður. Og það bara fagnaðarefni að við höfum fengið byr í seglin hvað það varðar og það fleytur okkur úr þessum 218 og 300. Og bara gott og einhverjum fleiri mættir á fundin en allt í lagi með það. En skal ég segja ykkur, já, það einhver kvutti þarna sem vill leggja orð í belg. En þannig að lækkandi fjármagnskostnaður, ég var að tala um það. Og það bara fagna og hann heldur áfram, hann hefur haldið áfram að þessu ári, þessa fyrstu mánuði sem betur fer. Og ekki veitir af með að við væntanlega það sem í vændum á þessu ári. Klárlega aukin skuldsetning sveitarfélagsins út af aðstæðum en það kannski ekki og ekki umræðuefni akkurat núna þegar við erum að fjalla ársreikningin 2019. Það var eitt atriði, það búið að upplýsa það ég ætla að minnast á það við endurskoðandann að það vantaði endurskoðunarskýrsluna en mér skilst að hún sé komin inn núna og þá það bara gott og getum við skoða hana. Ég vil þakka endurskoðandanum fyrir hans yfirferð áðan sem var mjög vönduð og lýsandi og gott að fylgjast með því sem hann hafði fram að færa. Þakka honum kærlega fyrir það. Það kannski bara ein pæling eða ein spurning til hans sem ég að velta fyrir mér og það getur vel verið að ég hafi kannski mist af því í endurskoðunarskýrslunni, hvort það eitthvað getið það þar, en það þáttaka Mosfellsbæjar í þessum risastóra samningi sem var samþykktur 16. október í fyrra
og heitir Samkomulag um skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgöngu innviðum. Þarna verið að leggja af stað í milljarða fyrirtæki og ég svona velti fyrir mig hvort það hefði verið ástæða til þess að geta þetta í endurskoðunarskýrslunni eða í athugasemdum ef það hefur ekki verið gert. Ég sem sagt sá það ekki í fljótheitum en svona beini þessu til endurskoðandans að kannski kíkja á það eða ef hann með einhver kannski svör við þessu. En forseti, svo mörg voru þau orð og ég bara þakka fyrir mig. Takk. Já, nú engin bæjarfulltrúi á mælendaskrá, það var nú beint spurningu til þín, Magnús Jónsson, og kannski fleiri sem þú vilt segja hér undir lokin. Þannig að ég ætla að gefa þér orðið, Magnús Jónsson, endurskoðandi. Já, takk fyrir bara góðar umræður. Bara varðandi þetta með samgöngusáttmálann, það gerð ágætt grein fyrir því í skýringu 22 með ásetningnum, þannig að það svona mínum mati bara tekur á því máli eins og það stendur núna. Það farið yfir áætlað framlag sveitarfélaganna til næstu 15 ára og svona hver áætluð hlutdeild Mosfellsbæjar verði í því, og þetta svo bara raunverulega kemur inn í ásetningana þegar þetta svona raungerist. Þannig að en það er okkar mati bara nægjanlega gerð grein fyrir því í skýringu 22 með ásetningnum. Bara aðeins, bara þannig að það sé engin misskilningur með framlagning á skýrslunni. Við raunverulega bara leggjum skýrsluna fram í drögum á þessum fundi, þar að það er ástæðan fyrir hún kemur bara inn rétt fyrir fundi eða bara eftir að fundurinn hefst, og þið raunverulega svo hafið hana á milli umræðuna og getið þá bara spurt eða verið í sambandi ef eitthvað sem er að vekja spurningar. En að öðru leyti, ef ekkert meira, þá bara þakka ég kærlega fyrir mig. Já, það er einn á mælendaskrá, bæjarfulltrúi, Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti, og ég vil líka þakka fyrir þessa yfirferð á ársskýrslunni eða ársreikningnum og eins og við sjáum öll að þá eru þetta skólarnir okkar sem eru þarna undir í þessum stóru tölum, og ég vil bara taka það fram núna og leið og ég vil þakka líka stjórnendum stofnanna okkar sem eru skólastofnanir meira og minna. Hvað það er mikilvægt að vera í góðum samskiptum við skólastjórnendur, og eins og ég veit að fræðslusviðið til að halda öllum tölum í lagi, og þá held ég einmitt að þessi góðu samskipti, þessir ítarlegu og ég veit að fjölmörgu fundir sem framkvæmdastjóri fræðslusviðs heldur með sínu fólki, og ég held það bara að eins og staðan er núna að þá kannski auðvitað mikið að töluvert að óttast það sem framundan en ef við höldum svona áfram á þessu spori varðandi það að halda utan okkar stofnanir og verið í svona góðum samskiptum við skólastjóra og allar stjórnendur, að þá tel ég það bara vera gríðarlega mikilvægt, og það sýnir sig bara í þessum tölum hvað þarf lítið út af að bregða, og ef að fólk ekki að tala saman og ef það koma alltaf upp alls konar mál, og ég tala ekki málið eins og með viðgerðir á Varmárskóla, og við fórum í að byggja fjölnota íþróttahús. Þetta eru allt töluvert stórir bitar sem við þurfum að svona takast á við núna á næstu misserum, að halda við utan það bókhald allt saman. Og þannig það nú bara það sem ég vildi segja varðandi okkar stofnanir, og ég held að það sé bara mikilvægt að það komi fram að hvað við í þessu litla en þó töluvert stækkandi og ört stækkandi sveitarfélagi erum að halda vel utan okkar fólk og okkar stjórnendur. Ég held að það sé svona lykilatriði í þessum rekstri. Það eru góð samskipti bara allra, og allir sé bara sögum blaðsíðun og fara eftir þeim reglum það sem þarf að fara eftir. Annað sem við langar að nefna varðandi byggðasamlögin.
eins og komið fram þá við þurfum að horfa til Sorpu en við þurfum ekki bara að horfa til Sorpu af því ég veit að það eru fleiri byggðasamlög sem að verða fjárfrek á næstunni og þannig að við þurfum að skoða það bara mjög vandlega og við fáum náttúrulega kynningu á því í fyrramálið mögulegar einhverjar breytingar á rekstri byggðasamlagana þannig að við þurfum að skoða það en það bara framundan náttúrulega dálítið dökkt og ég veit að hjá Strætó hefur verið töluverður samdráttur og þá vil ég bara líka segja það að svona miðað við hvernig haldið á málum hér að þá ættum við að geta komast í gegnum þetta en það þarf að halda vel á spöðunum núna og á næstu árum svo að við bara missum ekki taumana hérna á þessu sveitarfélagi. Þetta bara það sem ég vildi segja, forseti. Takk fyrir. Já, þá er mældaskráin tæmd undir þessum lið og ég vil þakka Magnúsi aftur fyrir hans vinnu og hans svör á þessum fundi og einnig þeim embættismönnum Mosfellsbæjar sem sátu fundinn undir þessum lið. En við eigum eftir að afgreiða hann formlega. Það er sem sagt lagt til að ársreikningur verði vísað til seinni umræðu þá á næsta bæjarstjórnarfundi þannig að það er þá rétt að greiða atkvæði þá tillögu forseta að vísa ársreikningur Mosfellsbæjar 2019 til síðari umræðu. Atkvæðagreiðsla hafin. Þetta er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er þetta fyrsta mál á dagskrá fundarins lokið og þá er næsta á dagskránni að taka fyrir hér fundargerð frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Það eru 2 eins og oftast áður. Fyrri fundurinn var haldinn 16. apríl, að sjálfsögðu fjarfundur, það var númer 1439. Þar voru 5 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Það kveður sig engin hljóð, fyrirgefið, það er Ásgeir Sveinsson sem ætlar að ræða mál númer 2 og það er langur titill, það ætla að lesa þann titill bara í fundarboði. Það er staðfesting á ráðningu skipulagsfulltrúa Mosfellsbæjar. Gjörðu svo vel, Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Mér langar til þess að rétt að nefna það var verið að ganga frá ný ráðningu á nýjum skipulagsfulltrúa í Mosfellsbæ, þar sem að 14 sóttu starfið og í þessu ráðningarferli þá voru farið eftir gæðakerfi Mosfellsbæjar sem að er við lýði og því var fylgt í þessu ráðningarferli og það endaði síðan þannig að Kristinn Pálsson var ráðinn skipulagsfulltrúi Mosfellsbæjar og ég fagna því að það sé komin nýr skipulagsfulltrúi. Það eru ærin verkefni á því sviði og skipulagsmálin verða örugglega fyrirferðarmikil þó svo að það sé óveðurský á lofti. Það er verið að hvetja til þess að halda áfram öllum framkvæmdum og helst að gefa í þannig að það á náttúrulega að koma svo sem í ljós hvernig það endar en allavega ég vil bara bjóða þennan nýja skipulagsfulltrúa velkomin til starfa í Mosfellsbæ og bind vonir við að hann og hans teymi sem að nú er að störfum á umhverfissviði það verði öflugt og gott og ég er ekki í vafa um það að það verði þannig. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, þú vilt ræða annað mál, er það ekki rétt? Rétt er það, forseti. Svo vel. Já, ég vil óska Kristni Pálssyni til hamingju með ráðninguna og vildi svona í samræmi við þá ráðningu vera með fyrirspurn eftirlit í Mosfellsbæ sem að þetta embætti á að sinna í framtíðinu og hefur sinnt að mig langar að kanna það hvort að sé einhver möguleiki á því að fá
yfirlit yfir í raun og veru starfsemi þessa embættis varðandi eftirlit á verkstöðum, á verkefnum í bænum. En þar sem að nýr aðili að koma til starfa, þá vildi ég geta séð, í ljósi þess að við erum með talsvert mikið undir og mikið framundan, hvort að mannar ráðningar inn í embættið, ekki aðeins þessi ráðning heldur, hvort að þörf sé á meiri mannskap til þess að sinna eftirlitinu betur inn í framtíðina, kannski ekki betur, heldur bara að ná að afkasta eftirlitinu í ljósi þess að verkstaðan verður meiri og þarna getur annarkvort formaður skipulagsnefndar komið inn til svara eða bæjarstjóri. Takk forseti. Já, það er spurning hvor vil taka þennan bolta. Bæjarstjóri eða hver? Ég get takk fyrir það. Ég þarf kannski að spyrja bara Svein Óskar tilbaka vegna þess að ég átta mig ekki alveg á hvað hann að tala þegar það er að tala eftirlit á verkstöðum. Þetta skiptist á umhverfissviðinu skiptist þetta þá fyrsta lagi í skipulagsfulltrúa og svo auðvitað byggingafulltrúa. Og það er nú kannski meira á valdsviði byggingafulltrúa að vera með eftirlit varðandi ef við talum á framkvæmdasvæðum. Það er auðvitað bara fyrir hendi og hefur verið og verður, en hvort að það þarf einhvern meiri mannskap til þess, ég held að það sé ekki málið, en það eftirlit er bara virkt og er til staðar, en það er spurning hvort að Haraldur vill eitthvað bæta við þetta. Haraldur er á mælendaskránni, þannig að það er rétt að gefa honum orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur, til að svara Sveini Óskari bæjarfulltrúa. Já, forseti. Skipulagsfulltrúi hefur ekki, það er ekki hans verkefni að sinna eftirliti á framkvæmdastöðum eða byggingastöðum. Það er byggingafulltrúans. Þannig að þetta er bara ekki hans verksviði. Skipulagsfulltrúi sér gerð skipulagsáætlana með skipulagsnefnd og það er þá við deiliskipulag, aðalskipulag og eftir atvikum þáttaka í vinnu við svæðisskipulag. Síðan er það þá byggingafulltrúa og svo náttúrulega annarra starfsmanna umhverfisins sem eru að sjá framkvæmdir bæjarins, sem sjá annars vegar með eftirlit með okkar eigin framkvæmdum bæjarins og svo eru það byggingafulltrúans að sjá eftirlit eða öllu heldur byggingaskilmálum og slíkum hlutum á byggingastað sem að aðrir eru að byggja. Þannig að það er ekki verkefni skipulagsfulltrúa. Já, Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi, þú varst búinn að biðja orðið þetta málið mitt. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, þakka þér fyrir forseti. Það er bara örstutt. Ég ætla bara líkt og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson að minnast á ráðningu Kristins Pálssonar í embætti skipulagsfulltrúa. Við erum búin að eiga með honum fyrsta fund eftir hann tók við því embætti. Ég veit að það var vel staðið að ráðningunni, faglega gert og ég ber miklar væntingar og vonir til hans innkomu á þetta svið. Svo mörg voru þau orð, forseti. Takk fyrir. Já, sérstökum ástæðum ætlar forseti að gera fundarhlé. Það er út á netsambandi. Já, við hefjum þá fund á nýju. Við erum að ræða fundargerð bæjarráðs nr. 1439 frá 16. apríl. Annað mál, staðfesting á ráðningu skipulagsfulltrúa Mosfellsbæjar. Og Sveinn Óskar Sigurðsson, þú varst búinn að biðja orðið. Gjörðu svo vel. Já, forseti, takk fyrir það og þakka fyrir innleggi frá öðrum bæjarfulltrúum. Ég átta mig alveg á því að byggingafulltrúi fer með eftirlit á byggingarstað. En við erum að sjá það núna að sumstaðar þar sem að skipulag liggur fyrir eru aðilar að fara framhjá skipulaginu og framkoma sjálfir vegna þess að það hefur ekki einhvern veginn verið afgreitt og annað slíkt og við erum að sjá aðilar jafnvel fara með hluti á stað eins og bílflök og annað slíkt og síðan að framkvæma jafnvel aðkoma húsum sínum. Þannig að þetta er svona samræmingaatriði sem ég er kannski að minnast á. Þetta er svolítið svona á skjön við málið sjálft, það er einfaldlega ráðningu. Já, forseti, ég er bara að tala hvort það þyrfti þá
að líta eftir þessa ráðningu til þessa atriðis að bara fagna efni að það sé komið nýr öflugur maður í brúna, en bara í ljósi þess að þá hefði ég áhuga á því að sjá að eitthvað meira þetta atriði í ljósi þess að við erum að sjá að það sé ekki alveg farið að skipulagi þó að byggingafulltrúi sé að fara og skoða það sem í gangi og svo framvegis. Já, þá næstur að mælda svo bæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Forseti, í mínum huga það alveg skýrt að það byggingafulltrúa að sjá til þess að það sé framkvæmt í samræmi við og fyrsta lagi að heimildir séu veittar í samræmi við skipulag og í öðru lagi að það sé þá framkvæmt í samræmi við veittar heimildir. Og vissulega hefur það gerst að framkvæmdaaðilar hafi farið yfir strikið og það hefur náttúrulega bara þekkt dæmi í umfjöllun, bæði skipulagsnefndar og bæjarráði það, en það ekki skipulagsfulltrúa eins og hefur komið fram hérna áður að fylgja því eftir að það sé farið að samþykktum heimildum heldur byggingafulltrúa og hans starfsmanna og kannski mætti stundum vera tekið fastar. Það náttúrulega alltaf tilvikið, en þar liggur þetta eftirlit. Já, ég vil taka undir óskir þeirra sem hafa hér talað að bjóða hér velkomin Kristinn Pálsson arkitekt í þetta mikilvæga embætti skipulagsfulltrúa Mosfellsbæjar. Það engin á mælendaskrá þetta mál sem var númer 2. Það eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða hana annað í þessari fundargerð 1439 frá 16. apríl, bæjarráð Mosfellsbæjar. Svo virðist ekki vera og þá göngum við til atkvæða og það atkvæðagreiðsla sem hafin. Það þurfti fundargerðina eins og það vilja. Þetta samþykkt með 9 atkvæðum. Og það leið ekki vika þar til að haldið var aftur fundur í bæjarráði, venjulega nú vika, en þessu sinni var á miðvikudegi, síðasta vetrardag, 22. apríl síðastliðinn. Og þar voru 10 mál á dagskrá, það þurfti reyndar að fresta einum 4 málum á þeim fundi, sem verða þá á dagskrá í fyrramálið. En ég gef orðið laust fundargerð bæjarráðs frá númer 1440, 22. apríl. Stefán Ómar Jónsson, bæjarfulltrúi, hefur beðið orðið 9. mál. Ég var reyndar á undan. Nú, já, það alveg rétt, já. Haraldur Sverrisson á undan. Og síðan Ég ætla reyndar að tala það mál líka. Síðan Valdimar Birgisson. Og það allir að tala þetta mál. Við förum í það tökum þetta röð, það rétt, Haraldur Sverrisson hérna undan á listanum. Gjörðu þú Haraldur, og síðan Stefán Ómar. Já, takk forseti. Ég ætlaði einmitt að fara aðeins yfir þetta mál, en fyrir þetta mál heitir áhrif COVID-19 og fjárhag og þjónustu sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins. Þetta sem sagt, það var lagt þarna fram bréf eða minnisblað frá SSA sem að allir framkvæmdastjórar sveitarfélagana hér á höfuðborgarsvæðinu standa að og sem var þá sent til fjármála- og efnahagsráðherra sem svona ábendingar SSH hugsanlega áhrif þessa ástands á fjárhag sveitarfélagana. Og með leyfi þínu forseti langaði mig svona aðeins östutt bara að gera grein fyrir innihaldinu sem snýr að því að það var þarna verið að greina nokkra hluti og
og þar á meðal hugsanlegt tekjufall sveitarfélagana. Og þetta nú þannig úr garði gert að stjórn SSH hefur nú held ég hist 13 eða 14 sinnum núna á síðustu 2 mánuðum á formlega bókuðum stjórnarfundum, auk þess á nokkrum öðrum þessum fólk hefur nú verið að bera saman bækur sínar. Fjármálastjórar sveitarfélaganna hafa líka hist reglulega frumkvæði stjórnar SSH sem og fræðslustjórar og félagsmálastjórar, þannig að það heilmikil vinna verið unnin undir handajaðri SSH svona að því að reyna að svona bregðast við og greina og ræða saman það ástand sem að núna ríkir. Og þetta var nú gert líka hérna árið 2008 þegar að fjármálahrunið átti sér stað, þá einmitt var mjög þétt samstarf sveitarfélagana svona viðbrögð og ýmislegt sem að við þetta á að éta og það að mínum mati mjög mikilvægt að þegar að svona árar og svona áföll koma að sveitarfélög standi saman og ræði sína hluti og geti nálgast hlutina á sem samræmdastan hátt, og það það sem að nú verið að vinna að gera innan handajaðar SSH. Og þess vegna var þetta nú tekið saman líka bara til þess að vekja athygli stjórnvalda á þeirri stöðu sem að sveitarfélög hugsanlega og örugglega einhverju leyti og lenda í vegna þessa áfalls. Og við ræðum aðeins sem í fyrsta lið þessa minnisblaðs tekjufallið, að eins og hérna kemur fram þá segir að flest sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu eru að horfa til þeirra sviðsmyndar að djúp niðursveifla verði næstu 9 til 12 mánuði og jafnvel lengur. Og það hefur verið lögð vinna í það að reyna að áætla lækkun útsvarstekna og tekna frá jöfnunarsjóði á þessu tímabili, það er að segja á tímabilinu 2020 og 2021. Og það hefur verið að gera því skóna í þessu minnisblaði að sú lækkun á þessum 2 árum geti numið alltaf 130.000 krónum á hvern íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Og við mörg heldum það nú með íbúafjöldanum þá fáum út 30 milljarða tekjulækkun hjá sveitarfélögunum á þessu tímabili. Það stafar af lægra útsvari og niðurfellingar á þjónustugjöldum og svo lækkun, það var ekki meðtalin lækkunni vegna niðurfellingar á þjónustugjöldum. En innifalin í því eru sem sagt lækkun á áætluðu útsvari og svo frá tekjum frá jöfnunarsjóði. Og síðan líka verið að gera því skóna að minni umsvif í byggingageiranum, það er að segja að eftirspurn eftir lóðum, eftir íbúðarhúsnæði, eftir atvinnuhúsnæði muni minnka, allavega tímabundið. Og að þessi áhrif eru nú helst á þeim sveitarfélögum sem mest í gangi hvað það varðar, og það talað hérna upp Reykjavík, Mosfellsbær og Hafnarfjörður í því sambandi. En það er gert ráð fyrir því að verið að gera því skóna að tekjur vegna þessa, vegna byggingaréttargjalda og gatnagerðargjalda geti lækkað einhverja 15 milljarða í þessum sveitarfélögum, og það reyndar nú Reykjavík með langstærstu töluna vegna stærðar sinnar. Nú síðan líka verið að gera ráð fyrir því að tekjur byggðarsamlaganna geti lækkað, svo kom hér fram undir umræðum ársreikning að þá eru umsvif strætó og reyndar Sorpu líka minni, tekjur þar eru lægri sem áætla getur numið alltaf hálfu milljarði. Og þarna er þess að tekjulækkun upp á 45,5 milljarð sem geti verið í kortunum á þessum 2 árum ef þessar spár ganga eftir. Og síðan er líka rætt hugsanlegan kostnaðarauka sem held ég að sé óhjákvæmilegur og við heldum að sé óhjákvæmilegur í þessu sambandi. Það er vegna aukins
aukins kostnaðar vegna félagslegrar þjónustu, fjárhagsaðstoðar, húsnæðisbóta og svo framvegis og hluta sem snúa að minnkandi tekjum fjölskyldna og kjölfar atvinnumissis og svo framvegis. Þannig að þarna getur verið verulegar fjárhæðir að ræða. Það líka verið að ræða hluti eins og vinnu ungmenna, það nú í bæjarráði hjá okkur í fyrramáli til að bregðast við því og það eru verulegi fjármunir sem að fylgja slíkum hlutum og þarna verið að áætla að kostnaðarauki sveitarfélaganna á þessum 2 árum geti verið 35.000 krónur á hvern íbúa og það þá með íbúafjöldan hér 8 milljarðar. Og þá ótalinn fjármagnskostnaður og slíkir hluta sem að verða væntanlega vegna tekjusamdráttar og svo framvegis vegna þessa ástands. Þannig að það sem hér verið að segja að áhrif þessa allsamans á fjárhag sveitarfélagana getur verið samkvæmt þessu mati sem svo sem ekkert þetta svona gróft mat getur numið alltaf 50 milljörðum fyrir sveitarfélagin og við erum að vekja hér athygli á því að sko sveitarfélagin geti ekki tekið slíkt á sig ef það kemur engin aðstoð til þess. Að þá sé raun og vera óhjákvæmilegt fyrir sveitarfélögum einhverju leyti að fara í töluverða niðurskurð, hagræðingu og einhvers konar uppstokkun og þjónustu sveitarfélagana og ekki síst að endurskoða fjárfestingaráætlanir. Þetta er eins og hefur líka komið fram áðan, þetta er greiðsluflæðis eða sjóðstreymisverkefni og lántökuverkefni og ef ekkert verður aðgert þá sjáum við ekki annað en að það sé nauðsynlegt að fara í slíkar aðgerðir hjá sveitarfélögunum sem ekki eru til þess að hjálpa okkur í þeirri viðspyrnu sem nauðsynlega til þess að rífa okkur fljótt upp úr þessari kreppu. Það að við drögum saman seglin, bæði í þjónustu, kostnaði, útgjöldum, starfsmannafjölda og fjárfestingum, ekki til þess að hjálpa til við viðspyrnu í þessari kreppu. En við teljum að ef það kemur engin utanaðkomandi aðstoð því til að mynda frá ríkisvaldinu, þá sé þetta óhjákvæmilegt fyrir sveitarfélögin að fara í eitthvað svona. Því að þau hafa raun og veru miklu minni sveigjanleika heldur við ríki til þess að auka sína afkomu þegar þetta fer að upp á við aftur. Það engin seðlabanki sem að sveitarfélögin rekur, við getum ekki prenta peninga, við getum ekki, hefur miklu færri skattstofna til að fjalla og þeir eru tiltölulega niður njörvaðir og þjónustan svona tiltölulega skýr hvað það varðar. Þannig að við bendum á það hér að það sé í raun og veru nauðsynlegt ef þetta allt saman á ekki að ganga eftir. Að ríkisvaldið komi með beinum fjárhagslegum stuðningi að þessu verkefni með sveitarfélögum. Ríkisvaldið búið að standa sig mjög vel í því undanförnum vikum og mánuðum að kynna hér aðgerðir til að aðstoða atvinnulífið, síðast í gær með mjög afgerandi hætti. Þetta eru aðgerðir sem að kosta örugglega á bilinu 200–300 milljarða fyrir ríkissjóð á næstu misserum. Og hafa mikil áhrif á afkomu ríkissjóðs. En það er okkar skoðun allavega framkvæmdastjóra sveitarfélagsins sem sá að það fyrir ríkið að setja hugsanlega 30–50 milljarða til þess að bæta hag sveitarfélaga með beinum fjárhagslegum stuðningi væri ekki svo mikil viðbót á þennan skell sem ríkissjóður hvort sem að verða fyrir. Það myndi hjálpa samfélaginu til að komast miklu hraðar upp úr þessari kreppu sem það er. Það væri ekki til að hjálpa henni að sveitarfélögin með sína nærþjónustu og sína þjónustu og sína framkvæmdir þyrftu að draga saman seglinu í stórum stíl eins og virðist vera ef ekkert aðgert. Þannig að við erum að benda á þetta, við erum bara að koma þessum skilaboðum til ráðherrans og ríkisstjórnarinnar
En ástæðan kannski líka svo okkur fannst umræðan vera dálítið þannig að sveitarfélögin ættu bara að sjá sig sjálf. Jú, það þyrfti að hjálpa einhverju sveitarfélögum sem væri illa stödd fyrir. En okkar skoðun svo að það þurfa að koma til almennu stuðningur við sveitarfélögin frá þá ríkisvaldinu. Þeim fjármunum yrði vel varið til þess að hjálpa til við að hafa þessa kreppu sem skemmsta og sveitarfélögin og ríkisvaldið og ríkissjóður sé ágætlega í stakk búin til þess að bregðast við því og þeir fjármunum sem þarf til þess að hjálpa sveitarfélögunum sé sjálfur sér ekki svo stór hluti af því sem hvort sem þarf að leggja mörkunum til þess að þessi kreppa ríði nú ekki samfélaginu á fullu. Þannig að ég vildi svona fara yfir þetta og þessi sjónarmið sem að komu þarna fram, áhrif þess og okkur var verið að skrifa þetta minnisblað og senda það með þessum hætti til ráðherrans og ríkisstjórnarinnar og leggja það fram í bæjarráðum. Já, það var 2 bæjarfulltrúar beðið orðið þetta nýjasta mál sem Haraldur var að ræða. Og næstur tekur til máls Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti þakkaði fyrir og ágættu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, ég var einmitt að velta þessu fyrir mér að því ég var að skoða þetta minnisblað og einmitt þessa tölu. Og já, og bara svo ég gleymi ekki að bara þakka bæjarstjóra fyrir ágættan inngang að þessu og upplýsingar stöðuna hvað þetta varðar út frá þessu minnisblaði. Þegar ég var að skoða það, 130.000 krónur, þú veist, þá, og ég var að bera þetta saman við glærurnar sem okkur voru sendar í dag frá sambandinu. Það eru svona pælingar líka, svona auðvitað í stórum og grófum skala þessa hluti og svona ef maður tók einhverja þumalputta reglu út úr því kostnaðinn að þá gæti það verið fyrir okkur hérna í Mosfellsbæ, svona pluss mínus 2 milljarðar og það hljómar svona svolítið nálægt þessum 130 skalli sem verið að tala þarna. Það er reynda bara 130 skallin, ekki önnur áhrif í þessu minnisblaði. Að þá er það 1,7 milljarður, þannig að þetta eru verulega stórar og mikla tölur. Og hérna, og þarf auðvitað að sjá hverju framvindur með þetta og hvernig hægt verður að bregðast við, en hérna, það er líka spurningin fjárfestingar, ríkið boðar það og hérna núna seinast í fréttum í morgun að það sé búið að skipa blása lífi í hugmyndir Sundabraut og fagna því náttúrulega alveg sérstaklega og það er stór framkvæmd. Þannig að það er svona spurning hverjir fari í framkvæmdirnar og hvar það liggja. Vissulega vildum við kannski fá eitthvað til sveitarfélagana og geta ráðstafað því sjálf innan landamæra okkar eins og maður geti tekið til orða. En auðvitað bara allt sem hjálpar í að spýta, að skjóta einhverju lífi inn í atvinnulífið og halda því gangandi, halda fólki í vinnu eins og hægt er og svo framvegis, að það er auðvitað til góða. En hérna svona kannski að beina því til bæjarstjóra, eru komin einhver viðbrögð frá ráðherra eða ríkisstjórn við þessu bréfi akkurat? Og ef svo hver þau þá eru. Nú hérna, það líka í sambandi við þetta, þegar við erum að ræða þessi áhrif COVID-19, að hérna, sem sagt ef að bæjarstjóri geti aðeins svona sagt okkur, við erum búin að ræða það núna á 2 eða líklega 2 síðustu fundum, að hérna, þessar aðgerðir sem við höfum gripið til og það sem við erum að hugsa og pæla, en vitum kannski ekki alveg hvað verður, hvað er að vænta, sem sagt einhverja sviðsmynda fyrir Mosfellsbæ per se að vænta innan tíðar. Kannski þessar 2 spurningar að bæjarstjóri geti komið tilbaka á eftir gagnvart því, en svona stóra samhengi þetta minnisblað og minnisblaðið eða glærurnar sem komu frá sambandinu, mér finnst svona ákveðin samhljómur á milli þeirra hvað varðar þessar stærðir, þannig að svona að öllu óbreyttu ef þetta fer í þennan farveg sem að glærurnar til dæmis spá fyrir og þetta minnisblað líka, þá erum við að
þá erum við að tala sko verulega háar upphæðir sem gætu klárlega legið þarna öðru hvoru megin við 2 milljarðana. En forseti, takk fyrir mig að sinni. Já, það eru 3 bæjarfulltrúar á Mælská, en bæjarfulltrúi Stefán Ómar var að beina spurningu til bæjarstjóra Haraldar, þannig að ég til rétt að þú getur... Forseti, ég ekki bara hlusta á hérna og það eru fleiri spurningar, þá getur svarað þeim þá á því. Það er ekki hægt að gera það þannig, þá er þessar röð Valdimar, Anna Sigríður og Sveinn Óskar. Þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Já, takk fyrir það, forseti. Og ágæta bæjarstjórn. Við erum að fjalla COVID minnisblað sem var sett fram og varandi bréf sem að stjórn SSA sendi á fjármálaráðherra beiðni það að ríki kæmi að fjármögnun sveitarfélaga vegna áhrifa á fjárhag og þjónustu sveitarfélagana. Til að byrja með þá við vorum aðeins byrjað að fjalla þetta í tengslu við ársreikningin. Ég ákvað að bíða með það þá til þessi liður kæmi að fjalla þetta hér. Það sé eðlilegt að gera það og tala þetta hér. Ég byrja á því að segja líka að ég er nú nokkuð sáttur við það að þetta bréf hafa verið sent og minna á sveitarfélögin í þessu samhengi þó að eðlilegt hefði verið að byrja á því að hjálpa fólki sem var að missa tekjur og eðlilegt að byrja á því að hjálpa þeim fyrirtækjum sem að lendi í þessu að tekjur eru að gufa upp og þannig að við getum verið svona nokkuð í stakk búin til þess að taka á því þegar og ef ferðamenn fara að koma aftur. Og þessi vandi sko, við getum sagt að þessi vandi einhvern veginn þannig að við vitum ekki hvað hann stór. Við vitum ekki hversu lengi við munum eiga í þessu og það alltaf að lengjast og lengjast, það sem fólk að tala um að við munum eiga í þessari kreppu. Og það alveg ljóst að fyrstu áætlun það að þetta væri vaflaga kreppa, að hún mun ekki rætast, þannig að það alveg ljóst að þetta mun vara í allavega einhver ár, tekjufalli sem af þessu hlýst. Við vitum ekki hvort að ferðamenn koma aftur og hvenær, við vitum ekki hvað áhrif þetta hefur á eftirspurnina, hvort eftirspurn eftir fiski, áli og svo framvegis og hvað gerist þar. Þannig að mörgum spurningum ósvarað. Varðandi tekjur og sveitarfélögin þá allt eins líklegt að fólki fækki eftir að ef ferðamenn fara ekki að koma og fólk fara ekki í störf, fólk fara að flytja þeim og svo framvegis og byggingarstarfsemi hættir að miklu leyti. En ég líka í þessu sambandi þá mikilvægt sko að við förum að setja upp ykkur sviðsmyndir, ekki bara þessa sem teiknuð upp af hálfu SSA, vegna þess að við getum alveg allt eins séð ykkur aðra sviðsmynd sem gæti verið verri og lengri eða styttri og þannig að við þurfum aðeins að fara að skoða það. En það eitt sem ég hjó eftir sem að Haraldur talaði í fyrri umræðinni þegar við vorum að tala þetta í tengslum við ársreikningin og sagði hann að það væri komin einhver svona vísbending skatta tekjurnar við næstu mánaðamót og samdráttun því samfara. Og við höfum rætt þetta áður að það væri jafnvel ástæða til þess að tala saman það að við fengjum að vita svona nánar það hver lækkunin og vísbendingar það, hvernig það muni þróast. Þannig að hann geti kannski sagt okkur eitthvað aðeins nánar það. Ég held að það sé afar mikilvægt svona leiðarljós sem ætti að setja upp. Við vitum það að það eru margir sem eru náttúrulega fóru á svo hlutastarfaleið og svo núna, sem gerist núna þessar uppsagnir sem þýðir að fólk og ríki munu borga uppsagnarfrestin, laun fólks í uppsagnarfresti, þannig að fólk hefur tekjur kannski næstu 4 mánuði með orlofi, en svo eftir það þá getur fara að syrta í álinn þegar fólk verður atvinnuleysisbætur. Já, hvort að það sé hvort að við séum búin að teikna upp einhverja áætlun út frá þeim tölum sem við erum farin að sjá
varandi næstu mánuðum og það var kannski ágætt að fara svona aðeins yfir það og líka kannski sko hvort við ættum ekki fara að ræða það hvort við ættum að hafa, við tölum það síðast að hafa samráð við minnihlutanum það hvernig að þessu verður staðið og samtal og það væri ágætt að koma með hugmyndir það. Takk. Já, næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, forseti, við erum að tala hérna út frá þessu minnisblaði áhrifin á COVID-19 sem að SSH samdi og sendi til fjármálaefnahagsráðherra. Það eina sem við eiginlega vitum í þessu máli að sko óvissan alveg gríðarlega mikil. Það voru kynntar fyrir okkur held ég eina 3 sviðsmyndir fyrir Mosfellsbæ fyrir einhverjum vikum síðan. Við vitum ekki ennþá hvort hver þeirra líkleg eða hvort það verður eitthvað ennþá verra útlit heldur en þar kom fram. Ég verð líka að segja að það olli mér gríðarlegum vonbrigðum þegar ríkisstjórnin kynnti, held ég að verið annar aðgerðapakki þeirra, held að verið í gær eða fyrradag, þá var ekkert sveitarfélögin þar og það veldur vonbrigðum. Ég held að sé mjög mikilvægt í þessu ástandi eins og hér hefur komið fram og ég held að bæjarstjóri hafi nefnt að samstaða sveitarfélagana mjög mikilvæg þegar við stöndum frammi fyrir svona vandamálum eins og við virðumst alltaf fara að standa frammi fyrir. Að það sé að sveitarfélögin nýti sína krafta til þess að standa þétt með sínum íbúum og þeirri mikilvægu þjónustu sem sveitarfélögin sinna. Það þessi nærþjónusta sem á höndum sveitarfélaganna og skiptir ótrúlega miklu máli fyrir samfélagið í heild sinni. Og þá ekki minna mikilvægt að það sé samstaða innan sveitarstjórnanna sjálfra. Og eins og við höfum líka talað áður á þessum vettvangi að það sé raunverulegt samstarf á milli þeirra sem að skipa meirihluta og þeirra sem að sitja í minnihluta það hvaða aðgerða þörf og það sé rætt bara opið allir þeir möguleika sem að virðast vera í stöðunni sem við erum í. Þannig að ég vil bara aftur hvetja til þess að við höfum opið samtal það og ég held að við þurfum að hafa fundi á milli þessara opnu bæjarstjórnarfunda okkar þar sem við ræðum þessi mál. En það alveg ljóst að þó að áhrifin verði minni eða þau vari ekki eins langan tíma eins og kannski Vesturspár núna ganga út frá, þá þýðir þetta samt töluverða hvernig ég orða það, þá hefur þetta samt mjög mikil áhrif á okkar fjárhag og okkar þjónustu. Og svo það bara spurning hversu mikil og hversu neikvæð þau áhrif verða. Og ég vil bara ítreka það að ég styð það að bæjarstjóri hafi þetta nánar samstarf við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eins og þetta minnisblað bar vott Ég held að sé mjög nauðsynlegt að sveitarfélögin séu líka dálítið proaktív í sínum málflutningi. Að þau séu dugleg við að koma sínum aðstæðum á framfæri þannig að það drukkni ekki í og nú ætla ekki að gera lítið úr því að það sé mikil vandamál í þessu landi í öðrum geirum heldur en því sem snúa að sveitarfélögunum, þá bara það starf sem sveitarfélögin sinna bara svo mikilvægt fyrir samfélagsheildina að það verður að halda því á lofti að sveitarfélögin geta ekki ein staðið fyrir því að leysa þann vanda sem að þeim snýr nema með einhverjum
nema með einhverjum aðgerðum sem að mjög líklega hefðu skelfilegar afleiðingar fyrir sveitarfélögin sjálf. Það niðurskurður í framkvæmdum, niðurskurður í þjónustu, niðurskurður í mannafla. Þetta blasir allavega þannig við núna. Ef það kemur ekki til einhvers konar aðstoð frá ríkinu, þá í raun og veru alveg sama hvernig sveitarfélögin eru í stað, það munu öll lenda í þannig vanda. Þannig að ég bara styð það að við séum í eins þéttu og góðu samstarfi við önnur sveitarfélög og mögulegt og það sé ýtt á það að Samband íslenskra sveitarfélaga taki þá forystu fyrir sveitarfélögum í landinu við að ýta á stjórnvöld að sýna á spilin hvað varðar aðstoð við sveitarfélögin. Svo því ekki að segja meira kannski í bili þetta. Já, næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk fyrir forseti. Ég þakka yfirferð annarra bæjarfulltrúa. Í þessari umræðu erum að tala að sveitarfélög nú eina ferðina enn eru að leita til ríkisins hjálp. Mér finnst vanta í þessa umræðu að það er alltaf verið að ræða sjálfstæði sveitarfélaga. Nú virðist bæði í hruni fjármálakerfisins og núna í þessu árferði sem mjög afbrigðilegt enn leitað til ríkisins að björgunarpakka fyrir sveitarfélög. Og þá komum við kannski að svona prinsippmálum varðandi sveitarfélög. Eru sveitarfélög í raun og veru sjálfstæð? Og ég get ekki séð annað en stefnan það að sætta sig við innan við einn í veltuhjálphlutandi sveitarfélaga og almennt kúltúr sveitarfélaga óháð öllu öðru virðist vera að gíra sig eins mikið og hægt Auðvitað erum við komin úr einni kreppun og fara í aðra. En ég held að við verðum að hafa þá sýn að leita nýrra leiða inn í framtíðina þegar við komum upp úr þessu. Ég vil meina það að sveitarfélög verði að líta til þess að eiga bjargir til handa sér. Ekki þurfa að leita á náðir ríkisins sí og æ. Það gerist bara með einum hætti. Það gerist bara með því að sveitasjóðir eigi bjargir í fjárhirslum. En ekki endilega til þess að sækja lán, heldur bjargir til þess að geta gripið inn í þegar áhætta steðið að. Og þær eru ekkert svona faraldrar hafa geisað á 50 ára fresti og hrun eiga sér stað líka. Þannig að ég tel að þetta sé ágætis áminning, þó að þetta sé eins skelfilegt eins og það til sveitarfélaga að fara að leita leiða að verða sjálfstæð. Með þessu sem nú verið að ræða hér, 50 milljarða beiðni til ríkisins og sumir ræða að fjölga bara ríkisstarfsmönnum. Ég tók það bara nýlega saman með öllu atvinnuleysi sem í dag. Og ríkisstarfsmönnum sem að vinnuafli eru 55.000 manns eru að verða á þessu árferði 50% vinnuaflsins á framfæri hins opinbera. Þá fyrir utan þá sem eru í félagslega þættinum og alls konar bótum ríkisins, öðrum en atvinnuleysisbótum. Þannig að við þurfum að fara alvarlega að hugsa stefnu inn í framtíðina, en auðvitað eigum að taka núið eins og það Staðan bara einfaldlega þannig að sveitarfélög land allt geta ekki ráðið við þetta og þurfa 50 milljarða sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu og ef við tökum landið alltaf 60 milljarða. Þannig að mér finnst ég vil varpa í þessu efni í raun og veru þessum hugrenningum mínum til bara almennings og ykkar í bæjarstjórn Mosfellsbæjar að þarna skiptir mjög miklu máli þegar og ef og hvernig við náum okkur upp úr þessu, lítum við til þess að reyna að fara að gera eitthvað gangskur af því
að ná tökum á skuldum. Þróunin hefur verið það hjá sveitarfélögum að skuldahlutfallið hefur lækkað en þess vegna skiptir enn meira máli að það sé varlega farið í gæluverkefni og önnur slík þegar vel árar. Leggja frekar til hliðar. Þetta bara gömul saga og ný. Nú varðandi þetta minnisblað sem liggur fyrir hér, þá alveg ljóst að það er litið hérna til 2 ára og hérna maður bara vonar að besta og tek undir með öðrum hérna að það er mikil óvissa í þessu. Í dag, samkvæmt Vinnumálastofnun, mælist 16% atvinnuleysi í Mosfellsbæ og það kemur að því, það mun örugglega hækka eitthvað, en það kemur líka að því að Vinnumálastofnun sleppir og bæri þarf að taka á sig og það kom fram í máli bæjarstjóra hérna áðan að það er nú hluti af þessu björgunarpakka sem eru óskað eftir að fá að fylla upp í. En ég ítreka það bara að hérna við verðum að standa saman, já, hárrétt, og reyna að finna leið, en við þurfum líka að hugsa til framtíðar um það hvernig við ætlum að reka okkur sveitarfélag. Og ég veit að allir vilja minnka skuldir sínar og styrkja það, en þá þarf líka að fylgja eftir að vera gæta að fénu, þó þessi lítið, að það farið á ekki einhver gæluverkefni. Nú ég bara þakka fyrir þessa yfirsýn sem er í þessu minnisblaði, sem reyndar búið að senda til ráðherra. Og ég vænti þess að þetta sé opinbert plagg. Ég ætla nú kannski, það er nú eina spurningin sem ég ætla nú inn í hvert eftir. Þetta opinbert plagg sem mun vera opið á undir fundargerðinni á ytri vefnum. Takk fyrir mig. Já, þá tekur næstu til máls Haraldur Sverrisson. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk forseti. Það er nokkur atriði hérna sem hefur verið komið að. Fyrsta lagi, þetta er opinbert plagg. Þetta hefur verið sent til fjármála- og efnahagsráðherra. Það hefur verið lagt fram í öllum bæjarráðum allra bæjanna og það getur hver sem farið með þá og gert við það sem hann vill. Fjölmiðlar hafa fjallað um þetta plagg með ýmsum hætti og það er bara opinbert plagg. Það hafa engin viðbrögð, mér vitandi, mér skoðast engin formleg, það var einhver sem spurði það hér áðan, komið við þessu bréfi, þessu minnisblaði til ráðherrans og ríkisstjórnarinnar. Þetta var til umræðu og var lagt fram í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga á föstudaginn var. Ég sat nú reynda þann fund sem varamaður og fylgdi úr hlaði þessu minnisblaði og lagði fram tillögu að bókun stjórnarinnar sem var nú samþykkt. Það sem einmitt verið að kveða á það nauðsyn þess eða vekja athygli á því að nálgast þetta almennt og að sveitarfélögin ef þau halda uppi óbreyttri þjónustu og ekki skera niður framkvæmdir, þá þurfum við þau aðstoð við það. Það var sem betur fyrir samþykkt í stjórn sambandsins, eða það hefði kannski verið svona að hluta til hjá sveitarstjórnarmönnum það að sveitarfélögin ættu bara að taka þetta á sig nema þau sem allra verst væri stödd. Þannig að mér finnst það nú svona góðs viti að það hafi verið gert. Það var síðan fundur eins og ég sagði hérna áðan, var fundur í morgun í stjórn sambandsins með formurum landshlutasamtaka sveitarfélaga á landinu, þar sem var haldið áfram að ræða þetta og síðan á nú held ég á næsta mánudag að hafa annan fund með stjórn sambandsins með öllum framkvæmdastjórum sveitarfélaga á landinu. Ég veit nú ekki alveg hvernig sá fundur á nú að fara fram. Það er svo margir framkvæmdastjórar en ég er ekki búinn að fá alveg útskýringar á því en vonandi verður það og síðan í framhaldinu á að nálgast á ríkisvaldið samtal einmitt við það hvernig á að haga því að haga rekstri sveitarfélaga til næstu ára.
og það var talað hérna sko sviðsmyndir, það hafa verið lagðar fram sviðsmyndir í bæjarráði, farið yfir þær sem að við höfum gert hér fjármáladeildin og ég og fjármálastjóri fórum yfir það hérna. Svona manni sýnir svona að þessar hérna úttektir bæði SSH og svo sambandist núna, nýjustu tölur það sem svona að harmonera ágætlega við þær sviðsmyndir sem lagðar voru fram hér fyrir Mosfellsbæ, en þó svona þannig að það sé svona versta niðurstaðan úr þeim sviðsmyndum sem væri þá hugsanlega það sem að væri líklegast að gerðist hjá Mosfellsbæ og þá hjá sveitarfélögunum almennt. Því miður og ég meina 137.000 króna afkoma vestandi afkoma Mosfellsbæjar á hvern íbúa þýðir einhverja 1700 milljónir cirka bát, reyndar á bæði árið 2020 og 2021, þannig að þetta samkvæmt því þá væri þetta einhvers staðar á milli sviðsmyndar 2 og 3 sem að við værum þá að horfa til. Og það eitthvað sem er þá heilmikið verkefni. En ég held að sko að það sé nauðsynlegt að ári lengri haldið að fá það samtal í gang milli sveitarfélagana og ríkisvaldsins með einhverjum formlegum afgerandi hætti, hvort að ríkisvaldið hefur einhvern áhuga á því eða einhvern vilja til þess að koma inn í þetta verkefni með sveitarfélögunum, eða hvort að ríkisvaldið ætlar að bara ætla sveitarfélögunum að nálgast það í sínum eigin forsendum. Því að það er grundvallar forsenda til þess að geta farið síðan að gera einhverjar áætlanir eða ráðstafanir á þeim grunni. Ef ríkisvaldið hefur áhuga á því að koma inn í það að létta undir með sveitarfélögum til þess að minnka áhrif þessa, þá er náttúrulega ljóst að við þurfum að fara í minni og jafnvel lengar aðgerðir. En ef að það koma engir fjármunir, almennir fjármunir í gegnum ríkissjóð til sveitarfélagana, þá er ljóst að við þurfum að gera heilmikið. Og þessar forsendur þurfa svolítið að liggja fyrir áður en við þurfum að taka hér einhverja ákvarðanir það hvernig við ætlum okkur að leggja þetta verkefni. Við erum núna að vinna út úr þeirri aðgerðaáætlun sem að bæjarstjórinn var sammála að samþykkja fyrir cirka mánuði síðan og eitt af þeim verkefni sem þar var rætt er inn í bæjarráð á morgun, það er að segja sumarstörf fyrir ungt fólk. Þar er verið að leggja til að fara í verulegt átak til þess að tryggja ungu fólki vinnu með einhverjum hætti hér í þessu bæjarfélagi og samkvæmt þeirri áætlun sem það liggur fyrir kostar það 40 milljónir í kostnaðarauka og þetta er ekkert ósvipað hugmyndafræði og var gert hér árið 2008 og árið þar og eftir sem að fylgdu fjármálahruninu. Síðan er það já, ég tek undir það, rætt um samstöðu og það held að sé mjög mikilvægt að hún sé fyrir hendi og hún er fyrir hendi. Sveitarfélög hér á þessu svæði, þau vinna mjög þétt saman þetta mál, en svona heyrðist mér aðeins á málflutningi fulltrúa Miðflokksins hér í bæjarstjórn að hann væri ekki að alveg viss það að við ættum að leita til ríkisins. Það er alveg sjónarmið sem má halda á lofti. En í mínum huga þá þýðir það að það þarf þá að bregðast við því með lækkun þjónustustigs, minni þjónustu og minni fjárfestingum. Það verður að mínum að ekki taka sveitarfélögin ekki það á sig, það er ekki að reka þessa starfsemi með óbreyttum hætti með þessum áföllum eða þessu tekjuskerðingu og kostnaðarauka sem að þessi ástand býr til. Annarkvort þarf að koma til stuðningur ríkisvaldsins við það til þess að milda þau áhrif. Nú eða þá að sveitarfélög bara fari það að græja það og Mosfellsbær getur alveg gert það. Mosfellsbær getur alveg lækka sitt þjónustustig, minnka þjónustuna, hættið að fresta framkvæmdum
Það mun að sjálfsögðu áhrif hér á samfélagi hérna og það mun að líka hafa áhrif á kreppuna, það mun lengi í kreppunni vegna þess að þá mun jafnvel fleiri missa vinnuna og ég svona einhvern veginn skil nú umræðinu þannig að það sem við síst viljum. Norðurlöndin hafa farið þá leið að ríkisstjórnir Norðurlandana hafa farið þá leið að ákveða að létta og eiginlega tryggja sveitarfélögum það tekjutap sem það vorði fyrir. Það kemur fram í bæði minnisblaði hérna sem að þessi sáu tekið fram og líka sérstaklega í minnisblaði sem lagt var fram í stjórn sambandsins á síðasta fundi. Við höfum vakið athygli á þessu líka við stjórnvöld. Þannig að ég held að þetta sé hlutur sem þarf að taka mjög djúpa og afgerandi umræðu við ríkisvaldið, milli sveitarfélaga og ríkisvaldið bara núna á næstu dögum og ekki mjög mörgum vikum. Því að þetta grundvallar atriði því hvernig við sveitarfélögin eigum að nálgast þetta verkefni. Ef við tökum þennan skell bara á okkur, þá þurfum við að fara í aðgerðir til þess að fjárhagur sveitarfélagana og sveitarfélagsins okkar verði ekki rúst hérna eftir 2 ár og við viljum það ekki, við viljum það sé hægt að reka það til frambúðar en það er hægt að fara einhverjar leiðir í þessu og einhverjar millileiðir líka og þetta er grundvallar atriði því hvernig við nálgumst þetta verkefni og ég held að þessi svör þurfum að koma fyrst áður en við förum í einhverja aðgerðaráætlun frekari. Já, þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk fyrir forseti. Ég ætla að leiðrétta misskilning hjá bæjarstjóra það að það eigi að breyta af stefnunni sem að lögð hérna upp með þessu minnisblaði. Heldur var lagt upp með því að gæta þá fjársins þegar vel gengur og vera ekki að sinna gæluverkefnum á óþörfu. Það sem skiptir máli í þessu er samstaða og að klára málið eins og liggur fyrir. Reyna að ná því sem hægt er að ná frá ríkissjóði til þess að styrkja innviðina og bæta úr. Það sem ég er að benda á er síðari ár og langt fyrir síðasta hrun fjármálakerfisins var illa farið með opinbert fé meðal annars hjá sveitarfélögum og offfarið einnig farið. Við súpum seiða að því. Núna legg ég áherslu á það í mínu máli. Við lærum af þessum 2 áföllum og leitum að leiðum inn í framtíðina þegar þetta náum okkur upp úr þessum vonandi með glæsibrag og sem fyrst. Að þá horfum við öðruvísi á fjármálin en verið hefur með það leiðarljósi að gera sveitarfélögin sjálfstæðari með styrkri eiginfjárstöðu, miklu meiri nú og með sterkara veltufjárhlutfalli og veltufjárrekstri en nú Nú, varðandi þetta máls per se, þá liggur þetta fyrir hjá ráðherra, beiðni 30–50 milljarða til þess að ná endum saman og halda upp í atvinnustigi. Ég nefndi atvinnuleysið eins og þeir eru núna 16% í Mosfellsbæ. Auðvitað viljum við spyrna við. Það gerist ekki nema með áformum ríkisins að aðstoða sveitarfélög. Það er bara staðan þannig. Þannig að það er misskilningur hjá bæjarstjóra að fulltrúi Miðflokksins hafi lagst gegn því að leita viðspurnu fjár til viðspurnu sveitarfélagi hjá hinu opinbera. Enda eins og kom fram hjá honum sjálfum það þeirra að útvega fjármagnir eins og staðan núna, enda það þar. Það ekki hjá sveitarfélögum. Og sveitarfélög það skuldsett og ég ráði ekki við þetta. Þannig að það er þetta sem ég er að benda á. Hugum að þessu inn í framtíðina. Það er að styrkja sveitarfélagastigi enn betur með fjárhagslegum aðgerðum en ekki gæluverkefnum. Heldur aðalatriðum meðal annars varðandi verkefni sem eru skyldug hjá sveitarfélögum. Nú, ég fagna því bara að þetta upplegg komið á sinn stað og ég býð bara átekta eftir því að fá svar og ég vona að við getum fengið svar fyrir fyrst vegna þess að við megum engan tíma að missa. Já, Haraldur Sverrisson, þú beðið orðið, gjörðu svo vel, Haraldur.
Já, forseti, það gott að fulltrúi Miðflokksins er í því liði að vilja fá ríkisvaldið til að koma þessu máli með sveitarfélögunum. Ég endurtek það að það svo sem hægt að gera það á hinn veginn, en það hefur ýmsar afleiðingar í för með sér. En ég verð nú að segja það að ég er ekki sammála bæjarfulltrúa Sveini Óskari með það að sveitarfélögin og sérstaklega ekki á það sveitarfélag sem við erum hérna að tala fyrir hafi verið hér að fara illa með fé eða ráðstafa því með einhverjum undarlegum hætti að vera í einhverjum gæluverkefnum. Við erum búin að byggja þetta sveitarfélag hér upp undanfarin áratugi. Hér þykir fólki gott að búa. Sveitarfélagið er vel rekið, hefur skilað góðum afgangi í gegnum flest árin. Var vel undirbúið það fjármálahrun sem kom hér 2008, sjálfsagt eitt af þeim sveitarfélögum sem var best undir það búin, vegna þess að hafðu það verið teknar réttar ákvarðanir í uppbyggingarmálum í aðdraganda þess atburðar, búið að vinna vel úr því sem síðan hefur gerst. Fjárhagur sveitarfélags er sterkur, veltufé frá rekstri er hátt, framleiðarhlutfall hátt, allar kennitölur eru góðar. Og þannig að það er ekkert upp á okkur að klaga eða þá sem hafa komið að rekstri þessa sveitarfélags. Og það er vel undir það búið, örugglega betur en mörg önnur sveitarfélög að takast á við svona verkefni, en það er samt sem áður þannig að verkefnið að þeirri stærðargráðu, ef að það á að sveitarfélögin og þar á meðal Mosfellsbær á að taka það á sig án þess að það komi einhver aðstoð frá ríkisvaldinu í það, þá kallar það á aðgerðir. Og það kallar á sársaukafullar aðgerðir einmitt til þess að sveitarfélagið verði ekki órekstrarhæft eða nánast órekstrarhæft þegar þessari kreppu lýkur. Og við erum bara að benda á það að það sé skynsamlegra fyrir samfélagsheildina að sveitarfélögin fái almennan stuðning til þess að takast á þetta verkefni, til þess að stytta í kreppunni, grynna á henni og að viðspyrnan verði hraðari og betri. En það breytir því ekki að það þarf líka sértækan stuðning fyrir sum sveitarfélög. Sveitarfélög sem er að verða fyrir kannski 40–50% tekjufalli vegna gífurlegs atvinnuleysis, lítil sveitarfélög út á landi. Ég ætla ekki að nefna nöfn þeirra, en þau eru svo sem verið nefnd. Að þau þurfa að sjálfsögðu sértækan stuðning. Ekki almennan stuðning, auðvitað almennan og svo sértækan líka. En þær tölur eru kannski ekki þeirri stærðargráðu vegna þess að það er ekki mjög fjölmenn sveitarfélög að ræða. Að það ætti að vera ríkissjóði ofið að takast á við það þessu. Það skiptir þau náttúrulega gríðarlegu máli að það sé með einhverjum hætti hortið þeirra hlutar líka. Þannig að ég vildi nú bara svona bæta þessu við í þessa orðræðu hérna. Já. Valdimar Birgisson, þú varst að biðja orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar, bæjarfulltrúi. Já, takk fyrir þetta. Ég vil þakka bæjarstjóra fyrir þau svör sem hann veitti. Ég held að það sé svona þá allir sammála það að við viljum að ríkið komi að því að veita fé til sveitarfélagana til þess einmitt að við getum sinnt þeirri nærþjónustu sem við veitum og okkar veikasta fólki líka. Það er bent á það hérna á hann að atvinnuleysi væri 16%, ég hef ekki séð það tölur, en atvinnuleysi í mars hefur fjórfaldast frá því í febrúar og á eflaust eftir að aukast. En ég spurði áðan þessar vísbendingar það hvaða áhrif þetta hefur á fjárhaginn. Þú nefndi það eitthvað, Haraldur, hvort þú vildir eitthvað tjáðu það, skilur, eða segja okkur frá því hvernig staðan væri þar, eða hvernig þú viltu að upplýsa okkur það hvernig þetta er að þróast. Já, það var beint spurningu til þín, Haraldur, á bæjarfulltrúa Valdimar. Gjörðu svo vel, Haraldur Björnsson. Já, takk, ég glemdi nú að nefna þetta, kom inn á þessu Valdimar nefndi, byrst afsökunin á því. En ég nefndi að það var svona, við vorum farin að fá vísbendingar hvernig útsvarstekjurnar væri að skila sér. Það voru bara að koma núna í
í vikunni og þær tölur eða svona bráðabirgða uppgjör eða tölur. Svona samkvæmt því þá svona með fyrstu 3 mánuðina þá voru tekjurnar það bil 150 milljónum minni heldur en að við vorum að reikna með í fjárhagsáætlun. En það líka sveiflur milli mánaða. Þannig að það er ekki endilega víst að þetta séu tölur sem að endurspegla alla mánuðina, en svo er þetta líka ljóst að það eru mánuðir sem að eftir er að greiða fyrir eins og apríl og maí sem verða örugglega mjög erfiðir. En það er aðgerðir sem ríkisstjórnin er að grípa til, náttúrulega má ekki draga úr því að það er náttúrulega líka björgunarnet fyrir sveitarfélögin. Það er að segja hlutabótaleiðin og greiðsla launa í uppsagnarfresti nýti sveitarfélögum til skamstíma sjálfsögðu líka vegna þess að tekjufallið verður þá ekki eins mikið. En það sem að svona við þurfum að horfa kannski til er þá hvað gerist í haust þegar þessum aðgerðum lýkur eða lýkur þeim ekki. Og við veitum það ekki alveg þannig að við erum bara að vinna úr þessum upplýsingum og safna í sarpinn hér í þessu húsi til þess að geta komið með einhverja betri greining á því og kannski hugsa þá einhverja tillögur til kjörinna fulltrúa til þess að taka einhverja ákvarðanir en bara málið ekki alveg nógu skýrt á þessu stigi málsins til þess að það sé hægt að hafa einhverja svona mjög, vitræna umræðu einhverja sem er til þess fallin að taka einhverja ákvarðanir. Til þess þurfum við að fá meiri púslinni inn í spilið og meiri upplýsingar frá það hvernig til að mynda ríkið ætlar að, eða hvort að það ætlar eitthvað að koma inn í þessi mál með okkur. Já, bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir, þú varst að biðja orðið, gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti og gott að fara yfir þessi mál varðandi COVID og það sem að framöndan er. En við langar kannski að nefna það að við sem höfum kannski verið hér hvað lengst í þessari bæjarstjórn síðustu árin, við viljum kannski ekki kannast við einhver gæluverkefnin sem hafa verið hér upp á borðum. Það er gríðarleg ábyrgð að reka sveitarfélag varðandi þá þjónustu, lögbundna þjónustu sem að okkur ber að veita og allt okkar fé hefur meira og minna farið hér í uppbyggingu í skólum og velferðarmálum og mæta þörfum lögbundum verkefnum okkar sem eru að mæta þörfum íbúanna. Varðandi það að byggja upp alla innviði, alla skólana sem við erum að byggja til að mæta þeim gríðarlega mikla fólksfjölda sem hefur flutt hér í bæinn. Eina gæluverkefni sem að ég myndi kannski segja að við höfum verið að tekið þátt í að byggja eða byggt hér upp, ef alla telst gæluverkefni, það er fjölnota íþróttahús sem við byggðum, gátum út af góðri niðurstöðu, það gátum við farið í það að byggja hér knatthús eftir miklar kröfur íþróttafélagsins, var ráðist í það verkefni, en það telst nú alla til gæluverkefna því þetta er náttúrulega gríðarlega mikið forvarnastarf sem fer fram í íþróttafélögum. Þannig að við verða kannski að tala aðeins að virðingu þau verkefni sem við stöndum frammi fyrir hér sem sveitarfélag og teka algjörlega undir það að við þurfum að eiga fyrir öllum þeim verkefnum og þeim skuldbindingum sem við förum í. Ég held að reka sveitarfélag sé ekki eins og að reka hvert annað fyrirtæki sem að skilar inn einhverjum innistæðum inn á bankareikning. Ef það er möguleiki, þá förum við alltaf í að bæta úr að við þurfum alltaf að vera að bæta þjónustuna við íbúa sveitarfélagsins. Í besta heimi, sem ég veit ekki hvar er þessa dagana í þessu COVID ástandi, ég held að það finnist hvergi þar sem að fólk og sveitarfélög eða hver það eins og var nefnt hérna áðan með öll Norðurlöndin og víðar, þurfa sveitarfélög og þarf aðstoð, Alþjóða heilbrigðisstofnunin og það er allir sem þurfa auki fé í að mæta þeim verkefnum sem við þurfum að fara í einmitt til að, og þau verkefni sem að, og þetta bréf til ríkisstjórnar, til fjármálaráðherra er náttúrulega til þess að við missum ekki niður stjórnina á sveitarfélaginu til að við getum haldið áfram að veita það þjónustu. Þannig að þetta er svolítið svona ábyrgðarlaust tal og við erum ekki, og ég segi bara við sem höfum staðið hér við stjórnvölinn í þessi ár, rekið þetta sveitarfélag með miklum sóma
þó að kannski fulltrúi Miðflokksins hafi kannski ekki verið að meina það kannski beint til okkar að við höfum stundað hér ykkur gæluverkefni, en það má alveg segja það að þau verkefni sem hafa verið að sliga sveitarfélögin, tiltölulega svona velstæð sveitarfélög, einmitt rekstur íþróttamannvirkja og það kannski það sem við höfum farið svolítið varlega í, að láta íþróttahreyfingarnar taka hér allt yfir. En við höfum svona stigið varlega til jarðar hvað það varðar, en það hefur alveg tekið á. En vel rekin sveitarfélög horfa í hver einustu krónu og hvernig má nýta hana til að bæta þjónustuna til íbúanna enn það betur. Og það snýr meira og minna á skólum og leikskólum, sérkennslu, uppbyggingu stoðþjónustu í skólum, eins og allt þetta sem við höfum verið að tala um. Og síðan kemur náttúrulega því að við þurfum förum í það að stækka hér hverfin og fá meira innkomu og þá bætum við skólana og svona gengur bara lífið fyrir sig. Þannig að gæluverkefni á höndum sveitarfélagana, ég held að það mætti einhverju önnur sveitarfélag kannski líta sér nær hvað það varðar önnur en þetta sveitarfélag sem við stöndum í forsvari fyrir. Takk. Já. Ásgeir Sveinsson næstur á mælendaskrá, gjörðu svo vel. Ásgeir, bæjarfulltrúi. Við það forseti, bæjarfulltrúi, ég ætla nú ekki að lengja þetta mjög mikið en mig langar aðeins að koma inn í þessu umræðu og sem er góð og við þurfum að sannarlega halda þessum boltum á lofti og fjalla um þetta og eins og áður hefur komið fram að við möttum að gera það á næstu misserum. Varðandi það að sveitarfélög sem að eru búin að vera í óráðsíðu bæði fyrir síðasta hrun og svo eftir það líka í einhverju gæluverkefnum og öðru. Ég held að það sé mjög missamt en ég held að það er alls ekki við Mosfellsbæ og sem betur fer þegar akkurat þessi staða kemur upp að þá erum við nú sem betur fer nokkuð vel í stakk búin til þess að takast á við hana og það er athyglisvert að bæjarfulltrúi Miðflokksins vill að sveitarfélög spari meira og auðvitað er það gott en hversu mikið á það að vera, það getur alltaf verið hérna mikið svona mikið vafa um það eða svona fólk getur verið með svona skoðun hvað er heimild í því sambandi en að sveitarfélög skuli ég veit ekki, áttu þau að eiga fyrir þessu höggi sem að mögulega núna er framöndan og hver hefði getað ímyndað sér það. Við höfum verið með borð fyrir báru. Við höfum verið með ágætis rekstrarafgang sem er svona talið eðlilegt að takast á við, ég vil segja einhverja eðlileg högg sem koma, en það er athyglisvert að það sé skoðun bæjarfulltrúa Miðflokksins að við höfum jafnvel átt bara að eiga í sjóði og líka miða við það sem við þurfum að standa frammi fyrir varðandi framkvæmdir og annað sem hefur verið framkvæmt hér. Ég held samt sem áður að það kom mjög fram hjá bæjarstjóra áðan sem er algjört grundvallaratriði í þessu máli og við erum svolítið búin að tala um sömu hlutina aftur og aftur og fólk er að velta fyrir sér hvað þetta verið djúpt og hvað þetta verið langt og það hafa allar skoðanir á því og ég held að hafi engin hugmynd um það en það er mikið talað um það bæði hérna hjá okkur og alls staðar annars staðar. Grundvallaratriði þetta mínu mati, ætlar ríkið að koma að því að aðstoða sveitarfélögin í þessu, þau eru á sama tíma óska eftir því að sveitarfélögin dragi alls ekki úr framkvæmdum og þau eru helst að gefa í, þar fer ekki sama hljóð og mynd. Það er nokkuð ljóst að ef að það kemur ekki til aðstoð frá ríkinu til sveitarfélagana, þá verður ekki haldið upp í sama framkvæmdastiginu og jafnvel bætt í það, það verður skorið niður þjónusta, þannig að þarna er megin munurinn á hvaða stefna verður tekin og við þurfum eins og bæjarstjóri kom rétt til inn á, við þurfum að fá þá hreint sem fyrst, hvort það verður orðið við þessu, hvort sem það verður 50 milljarðar eða 30 milljarðar eða hvað, þegar að það liggur fyrir, þá getum við farið að teikna upp einhverja sviðsmyndir og farið að vinna eftir þeim plönum sem við höldum að séu þá einhver raunhæf, en ég er sammála því að þangað til þetta liggur ekki fyrir, að þá erum við pínulítið ef ég má sletta lost, en vonandi skýrist þetta á allra næstu dögum. Takk fyrir. Já, fleiri eru ekki á mælendaskrá þetta mál sem var númer 9 í fundargerð bæjarráðs árið COVID-19 á fjárhag og þjónustu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að umræðum þann lið er lokið. Það er ljóst að þetta er nú ekki búið, þetta er nú verið rétt að byrja að fara upp brekkuna. En ég ætla að gefa orðið laust önnur mál ef bæjarfulltrúar vilja ræða einhver mál þar, þessari fundargerð.
Svo virðist ekki, Bæfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið eitthvert annað mál en 9. mál. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Þakka fyrir það, forseti. Það 3. mál, ráðning skólastjóra Varmárskóla. Þarna bókun C-lista og gagnkbókun D-lista. Ég búin að skoða þetta og sé að það var ekki auglýst og fulltrúi Viðreisnar hann bókar vegna þess að það ráða aftur í 1 ár. Ég ætla bara að fá rök bæði formanns fræðslunefndar og bæjarstjóra. Fyrst kannski ef að formaður fræðslunefndar myndi þá fara rök fyrir að það að framlengja ráðningunum 1 ár í viðbót og ef að bæjarstjóri vill leggja orðið belg þá er það besta mál. Já, forseti vill árétta að bóku sem var nefnd hérna áðan, hún var bæði frá D og F-lista á umræddu fundi, en við ræðum 3. mál og Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. 3. mál. Já, forseti bara þetta. Það kemur svo sem fram í bókun D og F-lista hvers vegna það hefur verið að leggja þetta til. Það vegna þess að skólinn á svona umbrotaskeiði. Það hefur verið að innleiða breytingar sem í kjölfarið á ytra mati skólans. Það eru líka ábendingar stjórnskipulag skólans í þessari skýrslu. Þessi staða, það var ráðið í hana til 1 árs. Samkvæmt ákvörðun bæjarráðs og fyrir það bil ári síðan, eða tæplega ári síðan, og það var mat okkar sem að vinnum við þetta dagsdaglega, þar að segja að bæjarstjóra, framkvæmdastjóra fræðslusviðs, að það væri skynsamlegt að gera þetta með þessum hætti, framlengja þessa ráðningu 1 ár og meðan á þessari vinnustæði og þá lægi fyrir með hvaða hætti þetta til hefur tekist í þeim málum og það verði þá að auglýsa stöðuna að þá ári liðnu. Nú eða þá að það væri hugsanlega eitthvað annað stjórnskipulag í skólanum sem hann hefði komist að niðurstöðum á meðan. Og þannig að þetta var okkar tillaga og bæjarráð samþykkti það með 2 atkvæðum, 1 satt hjá og svo fylgdu þessar bókanir. Já, það var nú beint spurningu beint til Kolbrúnar líka, en Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Hann þá næstur. Ég reyndi að bíða eftir svari frá Kolbrúnu einnig. Já, Kolbrún, ef þú vilt bregðast við þessari spurningu, þá er kannski rétt að þú komir núna inn. Og bara algjörlega, já, takk fyrir það, forseti. Það er bara nákvæmlega eins og bæjarstjóri nefndi áðan, að þá var fyrri skólastjóri sagði náttúrulega upp við mjög sérstakar aðstæður. Þarna ráðinn inn án auglýsingar nýr skólastjóri. Skólinn, eins og við vitum öll, þá skólinn, stendur hann núna í miðjum klíðum að leysa úr ákveðnum verkefnum varðandi niðurstöður úr ytra mati skólans. Það bara vanlegast fyrir skólann og alla þá sem þar eru að vera ekki að auglýsa eftir nýjum skólastjóra akkurat núna. Það bara, staðan bara viðkvæm, við erum að vinna úr ytra matinu. Það er verið að mögulega skoða það eins og bæjarstjóri sagði líka áðan að einhverja frekari úttekt á skólanum og það hefði bundið hendur okkar mikið ef við hefum farið að auglýsa eftir nýjum skólastjóra af því að okkur leist svo á við lítum svo á að gerum við það að þá séum við búin að binda skólan kannski frekar í einhver aðstæður sem við viljum ekki hafa hann í. Það er klár heimild í lögunum það og í kjarasamningi kennara og sambandsins að það sé heimild til að ráða án auglýsingar í 2 ár og þá heimild erum við að nýta núna. Og hún ráðin sem sagt ráðin í 1 ár núna og eftir 1 ár þá verður staðan auglýst að nýju. Þannig að fyrir skólan, fyrir nemendur, fyrir þá vinnu sem hefur verið farið í og svo framöndan
þá þetta niðurstaðan að því við erum eingöngu að hugsa hag skólans og nemenda og þá vinnu og það varmaskóli geti bara farið eftir þeim kröfum sem þeim niðurstöðum sem komu fram í ytramati skólans. Þannig að það búið að skoða þetta á alla kanta. Niðurstaðan alveg klárum það að við höfum lögin okkar megin með það að það þarna heimild í lögunum að auglýsa ekki nú í ár heldur að ári við höfum ársheimild í viðbót. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, ég vil þakka bæjarstjóra og formanni fræðslunefndar fyrir svörin. Það samt vekur spurningar í fyrsta lagi þessum einstaklingi falið verkefni, stjórnun á verkefni þegar liggur fyrir að hún ráðin til 1 árs og heimildin eins og formaður fræðslunefndar getur að það sé heimild til að ráða skólastjóra í 2 ár með þessu fyrirkomulagi. Hvers vegna var það ekki í fyrsta lagi í upphafi viðkomandi einstaklingur ráðið til 2 ára og vitandi kannski að það væri talsvert álag framundan bara í upphafi og í annar stað í ljósi þess að hún var ráðið bara til 1 árs. Hvers vegna var það nú falið verkefni sem augljóslega myndi ná lengur en út hennar tímabil sem lá þá fyrir. Og svona hugmyndin að þessar spurningur bara svona stjórnsýslulegs eðlis. Já. Það kannski, aðeins kannski Valdimar Birgisson næstur og síðan myndi vera hægt að svara spurningu sem koma fram. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir forseti, þú stjórnar því röðinni. Ég bað orðið af því að með nefnt að síðlisti að ég var með bókun á Bæjarásfundi og bókunin snýri að því að ég sá ekki að þessi þörf þegar hverfa frá þeirri kvöð að það eigi að auglýsa störf og ég held að sé verið að rugla saman 2 hlutum að það álit lögfræðings að það sé heimilt í kjarasamningi að ráða starfsmann tímabundið við sérstakar aðstöður sem rétt, þetta það heimilt til þess. En það segir ekkert það að eigi ekki að auglýsa stöðuna þó hún sé ráðið tímabundið í 2 ár. Það má ráða tímabundið í 2 ár en það segir ekki að þá skuli ekki auglýsa. Þannig að út af það gengur bókunin að það verið að ráða þarna aftur nú í þetta skipti í 1 ár sömu manneskju sem örugglega mjög hæf til þess að gegna þessa stöðu eða ekkert út á það að setja. En það verið að rugla saman af 2 hlutum held ég. Annars vegar það heimild til þess að ráða tímabundi í starf en það ekki þar með sagt að eigi ekki að auglýsa á meðan, auglýsa það starf. Þannig að ég þeirra skoðunar að það hefði átt að auglýsa þetta starf þó það sé bara ráðið til 1 árs. Það getur verið alls konar ástæður og alls konar ástæður og ég efast ekki það að það sé verið að hugsa hag skólans og svo framvegis en þetta eitthvað sem við eigum að hafa í heiðri þegar að vera ráðið störf að þau séu auglýst enda það tekið fram í þessum kjarasamningum og líka í lögum. Já, Haraldur Sverrisson, þú hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, bara örstuð, það heimilt, það liggur fyrir álit okkar lögmanns á því að það heimilt að ráða til 1 árs og framlengja það aftur, þannig samtals til 2 ára án þess að auglýsing eigi sér stað. Það hefur verið að mínum að þetta mjög óskynsamlegt að fara að auglýsa starf til 1 árs, skólastjórastarf til 1 árs í þessum skóla núna. Það var líka óskynsamlegt í fyrra, fyrir 1 ári, vegna þess að skólinn var þá að fara á stað í þetta úttektarferli og við höfðum mjög góðan umsækjenda sem hefði sótt starf í öðrum af stóru skólanum okkar, Lágveldsskóla, verið þar númer 2 í röðinni og þess vegna þótti það mjög skynsamlegt og held að það hafi bara verið skynsamlegt og sé skynsamlegt að ráða viðkomandi í þetta starf meðan á þessu stendur. Þá lá fyrir að þessi úttektarvinna gæti verið búin eftir 1 ár.
hún tók lengri tíma. Umbótaáætlunin var rædd núna á útmánuðum á þessu ári og það verið að vinna á því og á þeim ástæðum þótti þetta skynsamlegasta leiðin og þessi leið hefur fulla heimild bæði kjarasamningum og lögum. Þannig að ég ósammála Valdimari og lögmaður bæjarins ósammála Valdimari hvað það varðar. Þannig nú bara það. Þannig að ég veit ekki hvort að formaður hraunslunefndar vill bæta einhverju við þetta. Kolbrún Þorsteinsdóttir, formaður frestunar, næsta mældarskrá, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Varðandi það þegar að þessi tiltekna skólastjóri ráðinn inn í Varmárskóla til að við þurftum að bregðast þarna við ákveðnum aðstæðum, þá var það ekki komið á borðið að við myndum vera að fara í úttekt með skólann. Það kemur inn seinna. Þannig að þarna það þurfti náttúrulega ráðinn skólastjóra. Einhverjum mánuðum seinna liggur það fyrir að við séum að fara í úttekt með skólann. Þannig og síðan náttúrulega niðurstöðurnar þessar og við stöndum fram fyrir því að vera með skólastjóra sem ráðinn í 1 ár. Við erum með gríðarlegt verkefni sem að bregðast við niðurstöðum ytra matsins og þá var bara brugðið á það ráð núna að notfæra okkur þessa eða nýta okkur þessa heimild sem við höfum til að ljúka þessum verkefnum og ég veit að það er mikil ánægja með það niðri í Varmárskóla því að þessi tiltekni skólastjóri hefur leitt þessa úrbóta vinnu með miklum sóma. Þannig að ég held að það væri ekki ráðlegt að skipta stjórnanda akkurat núna eða auglýsa stöðuna þar að segja. Þannig að, já, mér finnst einhvern veginn, þá sé formið farið að stýra okkur frekar en það að við höfum þarna heimild til að ljúka þessari vinnu sem að við erum, þeirri vinnu sem hafin. Þannig að, já, ég bara ef þetta svarar spurningunni fulltrúa Miðflokksins það að það hefði legið ljóst fyrir. Það lá ekki fyrir þegar skólastjóri var ráðinn að við værum að fara í þessa úttekt. Þannig að það kemur upp í hendurnar á okkur seinna. Og nú erum við bara í þeirri vinnu. Niðurstaðan þessi sem að lá fyrir. Þannig að það mjög óskynsamlegt að vera að fara í það að auglýsa stöðu skólastjóra. Ég held að við séum öll þar að við viljum að sjálfsögðu skólanum allt hið besta. Já, bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið 3. mál, ráðinn skólastjóra Varmárskóla. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, þakka þér fyrir forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú ekki að blanda mér í þessa umræðu hvert það hefði átt að auglýsa eða gera það sem gerst var. Og ég klára á því að þessi heimild fyrir hendi. Það sem ég vil deila ræða hérna, því að það búið vitna í bæjarlögmann í þessari umræðu, en ég sé ekkert skriflegt frá bæjarlögmanni. Og ég vil bara leggja áherslu á það þegar við erum að fá svona ráðgjöf, að þá eigi hún að vera dokumenteruð. Ekki, sem sagt að nú satt ég ekki þennan bæjarráðsfund og þar hefur væntanlega embættismaðurinn verið og geta útskýrt þetta vel og skýrmerkilega fyrir þeim sem þar sátu, en fyrir okkur og alla aðra sem eru fyrir utan, að við getum ekki glöggva okkur á þessu nema við þá sjáum eitthvað skjali, einhverja dokumentasjón þar sem þá farið stuttlega yfir það í hverju þessi heimild liggi og svo framvegis, þessi heimild sem var valið að starfa eftir núna. Og nú bara þetta forseti með fullri virðingu fyrir allt og öllum sem hluti að máli. Takk fyrir. Já. Nú það enginn á mældarskrá þetta mál, 3. mál, þannig að ég líti á að umræðum það sé lokið. Bæjarfulltrúar tilbúin í atkvæðagreiðslu? Nei, það hér beðið orðið 10. mál. Það sem ber titilinn samkvæmt fundarboði framkvæmdir 2020. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson, gjörðu svo vel. Forseti, því málið var frestað. Forseti, ég veit að því er frestað, en það er á dagskrá og allt í lagi að ræða það. Aðeins varðandi efni þessa skjals, þá eru þetta stóra framkvæmdir sem er framundan og þó að því hafi verið frestað og koma aftur fyrir, bara í ljósi umræðuna núna í þessum fundi, sé bæjarstjóri í hendi sér með þetta upplegg í þessu skjali sem fylgir þarna varðandi framkvæmdir hérna í bænum
að fái bærinn ekki í gegnum þessa beiðni sem að rædd var áðan, sem send var frá SSH til ráðherra, 30–50 milljóna. Hvað eru afdrif þessara verkefna ef ekkert fæst? Já, það beint spurningu til bæjarstjóra. Málinu frestað vegna tímaskors en ég tel rétt að gefa bæjarstjóra orðið og svara þessari spurningu frá bæjarfulltrúa Sveini. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, ég kýs reyndar að svara henni ekki. Þetta nú bara þess eðlis spurning að það bara ekkert eins manns að svara henni. Ef aðstæður verða með þeim hætti að sveitarfélagi þarf að standa á bakvið allt þetta tekjuvöldana kostnaðarauka, þá það okkar saman bæjarstjórnar að taka ákvörðun það hvað við gerum. Ég ætla ekki að fara að svara því einn. Heyrðu, þá bara þessu máli, umræðan þetta mál og það verður náttúrulega tekið fyrir. Sveinn Óskar hefur beðið aftur málið. Gjörðu svo vel. Mér finnst í raun og veru ekki skynsamlegt að bæjarstjórar svara ekki vegna þess að hann framkvæmdastjóri sveitarfélagsins og það liggja fyrir gögn frá embættismönnum í bænum áætlaðar framkvæmdir, skóla og annað slíkt. Og ég með einfalda spurning það hvað hann telji að þurfa að bregðast við. Hann einnig bæjarfulltrúi ásamt því að vera framkvæmdastjóri. Hvað af þessu gæti hann séð, og hann gæti svo sem sagt aftur að allt ekki svara því, en mér finnst það ábyrgðarlaust að svara ekki, því að þetta eru stór framkvæmdir og mun koma aftur fyrir fundi hérna. Hvaða framkvæmdir af þessum í raun og veru eru í hættu, myndi ég orða það frekar. Sko, bara ef við erum að fá meira eða minna, við erum að tala 30–50 milljarða, þetta stórt bíl, þá getur þetta legið annarkvort að einhverju minni fjárhæð en óskað Þannig að maður bara velta fyrir sér hvað forgangsröðunin verður. Hann oddviti og í meirihluta, þannig að þeir ráða ferðinni. Þannig að ég bara með einfalda spurningu, hvað er að þessu sem að yrði hægt á þessu eða farið einhvern veginn með öðrum hætti í verkefni? Hvað þetta sagt? Já, nú bæjarstjóri hefur nú ekki komið hér inn á mælendaskrá, þannig það reyndar annar bæjarfulltrúi, Ásgeir Sveinsson, hefur beðið málið þetta mál, 10. mál, og ég ætla að gefa honum málið. Takk fyrir, ég vil bara aðeins koma inn í þetta, sko, málið að það verið að spyrja hér mál sem ekki komið á dagskrá, ekki búið að ræða. Það á að ræða þetta í bæjarráði á morgun. Þannig virkar nú stjórnsýslan hérna að fyrst þetta rætt í bæjarráði og svo þetta afgreitt þaðan, hvort sem það því vísað inn í stjórnsýsluna eða hvað. Það ekki verið að óska eftir 30–50 milljörðum inn í Mosfellsbæ. Það heildin. Já, það mætti skilja þannig að þessa framkvæmdir, hvað þið gert með þetta, því það var þessu stóri peningar sem var óska eftir, það var 30–50 milljarðar. Ég veit að hérna Sveinn Óskar var ekki að meina það þannig, en það bara mjög erfitt að svara þessu á þessum tímapunkti og ég segi nú eitt í þessu líka. Fólk endalaust að biðja samráð og við ætlum að ræða þetta saman, hvernig við ætlum að leysa þetta og það beðið það að það sé komið, það sé á hreinu að minnihlutinn fá að koma því að ræða hvernig við ætlum að leysa þetta. Þá skulum við gera það og gera það á breiðum grundvelli og líka þá eins og þessar ákvarðanir sem þarf að taka þegar að liggur fyrir hvort það kemur þessi aðstoð, hversu stór hún verður ekki, frá ríkinu ekki. Fyrr finnst mér þetta bara að vera hreinlega tímaeyðsla, ef ég má segja það. Það mín skoðun. Takk fyrir. Já, og það einn á mælendaskrá, en ég benda á það sem að bæjarfulltrúi Ásgeir sagði hjá áðan að þetta mál vegna þess að fresta síðasturinn tímaskorta á dagskrá í fyrramálið. En Haraldur, þú hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, það var nú bara því að ég var þráspurður, sko. Ég taldi mig nú hafa svarað spurningunni nokkuð skilmerkilega fyrir umferð, en mér finnst nú, sko, eiginlega frekar, ok, ég sleppa að segja það,
En Ásgeir kom svo sem inn á það sem ég ætlaði að segja, sko, að menn tala hér samvinnu og samráð og vinna hlutina saman. Og sama tíma menn að sko að ætlast til þess að bæjarstjóri eða kjörinn fulltrúi sé að svara einhverju hér spontant það og honum persónulega finnist að því að fresta eða hætta við að framkvæmdum bærist ef hann annaðból hefur þá einhverja skoðanir það. Sko, ég get alveg fullvissa bæjarfulltrúana það og bæjarstjórn alla að þegar það liggur fyrir með hvaða hætti við þurfum að gera, hvort að það kom einhver framlög gegnum ríkissjóð til sveitarfélagana ekki, þegar það liggur fyrir þá mun koma tillaga það til allra bæjarstjórnar, frá embættismönnum, bæjarstjóra, fjármálastjóra, fræðslustjóra, framkvæmdastjóra umhverfissviðs og svo framvegis, það hvernig bregðast skuli við eða hvað tillögur að bregðast við því. Það þarf til að það liggur fyrir með hvaða hætti verkefnið og fyrir bæjarstjóri hér, eða kjörinn fulltrúi Haraldur Sverrisson, oddviti Sjálfstæðismann ekki hér að beiðni eins bæjarfulltrúa Miðflokksins að tjá sína persónulegu skoðanir það verður bara algjörlega út úr kortinu. En það muni koma tillögur það til bæjarstjórnar og bæjarfulltrúa með hvaða hætti bregðast við þessu ef það þarf að gera það. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar hefur beðið orðið 10. mál, framkvæmdir 2020. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú ekkert að blanda mér inn í þetta sem uppi þarna per se, en ég vil beina þeirri spurningu til þín, forseti. Má ræða þetta máli eða má ekki ræða það? Vegna þess að ég lít svo á að málið á dagskrá þó því hafi verið frestað. En það að segja efnisintök þess og til dæmis þessi skýrsla sem liggur þarna fyrir, hún á dagskrá þó að hún hafi ekki fengið umfjöllun í bæjarráði, en hins vegar náttúrulega ekki á dagskrá umfjöllun sem fór ekki fram í bæjarráði. Einhver ágreiningur þetta? Það verður gott að heyra frá þér, forseti, þetta atriði. Já, ég get svarað því, stöttalega gott. Málið var vissulega á dagskrá og heitir framkvæmdir 2020. Því var frestað vegna tímaskorts og það hafi heimilt að biðja orðið þetta mál eins og hér var gert áðan. Það að vísu skiptir máli hvernig menn að nálgast málið, það er spurning hvort það sé ekki takmörkur því hvað menn fann að ræða það efnislega þegar því var frestað á viðkomandi fundi og reyndar á dagskrá í fyrra máli. Það er vissulega má ræða það kannski ekki oft djúpt efnislega telja, ég held að sé bara ekki skynsamlegt af því að það var frestað. Síðan minna það að málið á dagskrá í fyrra máli, síðan eftir að koma aftur hér fyrir bæjarstjórn eftir vikur. En það ekki hægt að meina bæjarfulltrúum að biðja orðið þetta mál. Ég held láti þess að lokið en bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið til þess að ræða fundarstjórn forseta. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Ég tek undir það sem að bæjarfulltrúi Vina Mósesbæjar Stefán Ómar áréttar með spurningu sinni. Við þurfum að fá þetta skipt frá forseta en mér finnst hversu djúpt á að ræða, þetta var bara spurning og þá var það fremur að stoppa þann sem vildi ekki spyrja að svara þá ekki aftur. Ég bara var með spurningu. Og það sem við erum að tala einfaldlega mál sem að snýra stór þáttur sem við erum búin að ræða á þessu fundi. Þannig að mér fannst eðlilegt að spyrja þetta, forseti. Já, forseti lítur svo á að 10. mál sé fullrætt að sinni. Bæjarfulltrúar tilbúin í atkvæðagreiðslu þessa fundargerð? Það hefur enginn beðið orðið, þannig að ég lít þannig á að við getum gengið til atkvæða og ég bið þá bæjarfulltrúa að gefa til kynna afstöðu til fundargerðarinnar í heild sinni eins og einstök mál bera með sér. Atkvæðagreiðslan hafin.
og hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá komið að næstu fundargerð sem fræðslunefnd Mosfellsbæjar. Það eru 2 fundargerðir frá nefndum að þessu sinni. Sú fyrri frá fræðslunefnd Mosfellsbæjar, hélt fund síðasta vetrardag, 22. apríl, fundur númer 375 og þar voru 3 mál á dagskrá. Og ég gef orðið laust. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur óskað að taka til máls fyrsta mál og samkvæmt fundarboði heitir það upplýsingar skólahald á tímum COVID-19. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Herra forseti, ég bara að taka undir bókun fundarins frábært starf í skólanum á fólkinu sem hefur þurft að vera í framlínu með börnunum og bara glæsilegt að það náðst að halda þessu gangandi með þessum hætti og einnig það að útsjónarsemi sem að starfsmenn hafa haft hafa skilað miklu til barnanna og foreldra. Þannig ég ætla bara að taka undir þessu bókun. Já, orðið laust þetta mál. Svo getum við tekið undir þetta. Nú voru bjartari tímar í skólahaldinu strax eftir næstu helgi og í samfélaginu öllu. Orðið ennþá laust hinn málin ef við vilja ræða það eða fundargerðina öðru leyti. Hafsteinn Pálsson hefur bara orðið. Er það fyrsta mál, Hafsteinn, bæjarfulltrúi? Það eru fyrsta mál, já. Já, Hafsteinn Pálsson óskar eftir að taka það mál sem fyrsta mál, gjörðu svo vel, Hafsteinn. Já, forseti, mér finnst kannski ástæða til þess að bæjarstjórn setji saman stutta bókun með þakkir það starf sem hefur verið unnið á þessum undanförnum vikum og það sé alveg ástæða til þess að láta það koma fram af hálfu bæjarstjórnar. Að það sé metið það sem gert hefur verið. Já, forseti ætlar að gera stutt fundarhlé. Já, við hefjum þá fund á nýju og erum að ræða fundargerð fræðslunefndar númer 375 frá 22. apríl. Það var fyrsta mál og Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið þetta mál og gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Langar bara aðeins að ræða það sem framundan og það sem kom fram undir þessum lið í fræðslunefndinni að nú eru skólarnir að fara af stað á nýju og fara af stað með hefðbundið skólastarf á 4. maí og bara í nýjasta samtali mínu við framkvæmdastjóra fræðslusviðs að þá fólk það allir bara mjög brattir. Okkar fólk algjörlega klárt á mánudaginn og bara mikil hamingja og gleði að við séum að fara af stað á ný og þetta hefur gengið alveg ótrúlega vel. Það hefur ekkert komið upp á, það hefur allt gengið smurt inn í öllum skólastofnunum og bara vonum framar og samheldni mikil og þetta hefur bara þjappað hópinn saman að mér skilst ennþá betur og það er bara ánægjulegt að heyra það og sem sagt, já, og nú verður bara farið af stað á mánudaginn og við getum bara, við vorum það bara mjög ánægjulegt að heyra og tóku allir undir þessar kveðjur til kennarana og starfsfólksins og það var líka gaman að heyra í rauninni frá einum framhaldsskólakennara sem í nefndinni, hann Valgarð og hvað nemendur hafa lært mikið á þessum tíma, hvað þessi búið rauninni skjóta okkur svolítið langt inn á þessa öld varðandi svona framfærir í kennsluháttum og sem við þurftum bara neittumst til að grípa til og náttúrulega skólarnir mislangt komnir hvað það varðar en það er alveg ótrúlega gaman að heyra það að hvað nemendur hafa bara tekið fagnandi nýjum kennsluháttum og ég alveg sannfærð það að það verður framhald af því hvernig við nýtum tæknina meira í framtíðinni og það náttúrulega kemur sér vel það sem við erum búin að fjárfesta mikið í upplýsingatæknimálum í okkar skólum og þetta var alveg hraðkúrs sem við fengum núna í notkun á varðandi tæknina. Þannig að það er það góða sem kom út úr þessu
En svo það hitt náttúrulega bara að ég veit að það verður tekið fyrir á næsta fræðslunefndarfundi að það það bara hvernig okkar nemendur skila sér tilbaka inn í skólana. Og það eitthvað sem við þurfum að vera með vakandi auga yfir og ég veit að skólaskrifstofan með mjög gott bókhald yfir það að mætingar og annað slíkt og skólaskrifstofnir eru bara nánast að það hringt og haft upp á fólki sem ekki hefur náðst samband við. Þannig að það verður, ég mun segja frá því eftir næsta fræðslunefndarfund, það verður kannski ítarlegri gögn það hvernig, hvort að við séum ekki að koma vel undan þessu tímabili sem að skólahald var með þessu sniði. Það bara það sem ég vildi segja. Svo bara þakka ég fyrir góða kveðjur bæjarstjórnar líka til kennara. Já, það hefur enginn beðið orðið þetta mál, en forseti ætlar að lesa hér bókun frá bæjarstjórn Mosfellsbæjar sem færist undir þetta mál. Fyrsta mál í fundargerð fræðslunefndar. Bókunin svohljóðandi: Bæjarstjórn tekur undir bókun fræðslunefndar þakkir til starfsfólks skólanna fyrir vinnu við krefjandi aðstæður á undanförnum vikum. Þetta verður fært inn í fundargerðina. Það engin frekara mælendaskrá, þannig að forseti lítur þannig á að mælendaskrá sé tæmd þessa fundargerð og við getum hafið atkvæðagreiðslu og ég bið fólk að vera undirbúna það að samþykkja þessa fundargerð eða ekki, þeir sem vilja. Þetta nú við. Forseti eitthvað vandræði með að greiða atkvæði hérna núna. Tæknin að stríða mér hérna. Ég held ég verð að gera það með hendina þessum sinni. Forritið eitthvað að stríða mér akkúrat núna. Bið þá fundarritara að segja ykkur niðurstöðurnar, þá það 9 atkvæði. Þetta var fundargerð fræðslunefndar frá síðasta vetrardegi. Síðan kom skipulagsnefnd sem fundaði 24. apríl síðastliðinn. Þar voru mörg mál á dagskrá, þurftu reyndar að fresta hluta þeirra. En ég gef orðið laust þessa fundargerð skipulagsnefnd Mosfellsbæjar frá 513. Númer 513 fyrirgefið. Það biður enginn orðið ennþá. Þannig að forseti lítur svo... Var ekki Ásgeir að biðja orðið? Jú, fyrirgefið, jú. Ásgeir Sveinsson hefur beðið númer 27. Já, takk fyrir það, forseti. Það svolítið skrítinn reyndar röðunin á hérna málunum inn á fundunum, þar sem mörgum var frestað og við tókum þetta mál fram fyrir nokkra dagskrárliði til þess að koma því að á fundinum. Ég vildi bara upplýsa bæjarstjórn gang mála í þessu máli sem að lýtur að erindi Reykjavíkurborgar breytingu á deiliskipulagi við Esjumela á Kjalarnesi. Á fundi skipulagsnefndar þá voru bókuð mótmæli við þessum áformum Reykjavíkurborgar breytingu á deiliskipulagi á Esjumelum og þar var falið að skipulagsnefnd óskaði eftir því að formaður skipulagsnefndar og bæjarfulltrúi og mögulega fleiri myndu óska eftir fundi með borgarstjóra og embættismönnum skipulagsyfirvalda í Reykjavík til þess að fara yfir málið. Sá fundur varð og hefur farið fram. Ég segi fyrsti fundur þetta mál með Reykjavík. Hann fór fram 17. apríl eftir talsverðar ítrekanir. Vegna þess að það voru nokkur mál sem að menn höfðu mannað að hugsa kannski, sérstaklega í hinni stóru Reykjavík, með annars COVID og annað slíkt, en fundurinn fór fram þar sem að við
komum á framfæri mótmælum, bæði þá auðvitað skipulagsnefndar og síðan seinna bæjarstjórnar Mosfellsbæjar varðandi þessi áform og reifuðum það með ég og bæjarstjóri ásamt lögmanninn Mosfellsbæjar og nýráðnu skipulagsfulltrúa. Þar sem við fórum yfir málið sem nær allt til ársins 2016 og þetta byrjaði með því að þá var það svona mátað inn í svæðisskipulagsnefnd þar sem þeir voru óskað þar eftir svona útvíkkun á aðalskipulagi en ekki breytingu á aðalskipulagi sem hefði þá þurft að fara í kosningu og í venjulegt ferli sem fylgir í rauninni breytingum á aðalskipulagi. Síðan hefur samskiptin við Reykjavíkurborg hefur verið í skötu líki og það hefur ekki verið svarað að okkar mati nógu fullnægjandi þeim athugasemdum og þeim fyrirspurnum sem að Mosfellsbær hefur gert við þetta mál, auk þess sem að það hefur orðið veruleg breyting á þeim áformum sem að þeir ætla sér þarna frá því að þetta var kynnt í svæðisskipulagi 2016 þar sem hafa verið að útvíkka þetta aðalskipulag og það sem var ekki kveðið á þennan mengandi iðnað sem að núna deiliskipulagið gerir ráð fyrir og breyting á deiliskipulagið gerir ráð fyrir. Við komum þessum sjónarmiðum öllum mjög vel á framfæri og sögðum þeim jafnframt að við settum mjög mikið spurningamerki við skipulags í rauninni ferlið á málinu, teljum það ekki standast skipulagslög og málið að fullu í vinnslu bæði í Mosfellsbæ og hjá Reykjavíkurborg og skipulagsstofnun og það svo meiningin að halda áfram þessum samtölum við Reykjavík og erum að safna gögnum bæði frá skipulagsstofnun og einnig þá frá svæðisskipulaginu og ég vil bara upplýsa það að fyrst og fremst þessi fundur, hann fór fram, hann var bara málefnalegur og góður en það ljóst að við þurfum að beita öllu sem að við getum til þess að koma í veg fyrir þessi áform sem að hugnast okkur vægast sagt illa og við munum beita öllu því sem að við getum til þess að koma í veg fyrir að þetta verða veruleika. Ég vildi bara koma þessu á framfæri hér við bæjarstjórn og eins og kemur fram í bókun sem að er þarna frá þessum fundi að þá munu auðvitað bæjarstjórn og skipulagsyfirvöld vera upplýst gangmála leið eitthvað gerist í málinu. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið nr. 27, erindi Reykjavíkurborgar, deiliskipulag SÍ-miðla á Kjalarnesi. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, þakka þér fyrir forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, þessi dagskrárliður var þarna á dagskránni að frumkvæði okkar, sem sagt fulltrúa vina Mosfellsbæjar og Miðflokksins í nefndinni og það áttu sér bara stað upplýsandi og góðar samræður málið á fundinum, svona í þessum svona yfirlitsdúr sem að Ásgeir Sveinsson bæjarfulltrúi og formaður skipulagsnefndar var að rúlla yfir með okkur rétt á undan og bara allt gott það að segja að þetta sé bara, þessu sé haldið bara vakandi og haldið til streitu. En aðspurður og þá upplýsti formaður á fundinum að það hefur verið haldnar fundagerðir, sem sagt bæði vegna fundarins með Mos og Reykjavík þann 17.4. og svo vegna innanhúsfundar í Mosfellsbæ þann 24. og ég óskaði eftir því þá alveg eindregið og endilega að þær fundagerðir yrðu hengdar við þetta mál. Þannig að við gætum fylgst með hvað framfæri og værum upplýst sem sagt í nefndinni jafnóðum og þetta gerist. Þannig ég sé að þetta er ekki komið, þannig ég vil sem sagt bara minna á það og óska eindregið eftir því að þær verði færðar þarna inn í þeirri sem sagt umgjörð sem að þessar fundagerðir voru haldnar. Fleira var það ekki, forseti, og takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið þetta mál, sem var nr. 27, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar.
Já, forseti, þakka fyrir. Ég þakka formanni skipulagsnefndar innleggið í þennan dagskrárlið sem kom fram hjá fulltrúa Vina Mosfellsbæjar, Stefán Ómar, og þessi dagskrárliður var að áeggjan Vina Mosfellsbæjar og Miðflokksins, og ég tek undir þetta að fá afrit af þessum fundargerðum og hengja það við málið. Ég vil einnig þakka formanni skipulagsnefndar að hafa tekið fast á málinu og það athygli sem hann sýnir þessu máli, sem ég tel að sé svona, mjög mikilvægt mál fyrir Mosfellsbæ, og ég bara þakka formanninum að taka svona á málinu eins og hann hefur gera. Valdimar Birgisson, þú beðinn orðið. Gjörðu svo vel. Takk þér, forseti. Ég ætla bara að taka undir það sem sagt hefur verið og lýsa yfir samstöðu með þessu máli, og að þakka fyrir það sem að gert hefur verið. Ég held að þetta sé dæmi mál sem við getum öll lagst á og verið sammála og beitt okkur fyrir því að ná sem bestri niðurstöðu fyrir Mosfellsbæ. Fleiri hef ekki beðið orðið þetta mál, nr. 27, þannig umræðinu það lokið. Orðið þá laust Forseti, fyrirgefðu, ég enda alltaf á því að senda beint af hann fóru. Það breytir sér hérna. Every one. Já, ég veit það, ég það bara í hvað skipti sem ég þarf að stilla. Má ég aðeins fara þetta? Gjörðu svo vel, komum. Ég tek undir það, þetta er gríðarlega mikilvægt mál og hangir saman með svo mörgu öðru varðandi og samskipti okkar við Reykjavíkurborg, og ég vil bara fagna því sérstaklega að heyra samstöðuna inn í skipulagsnefndinni, og það eru fleiri mál þar sem við þurfum að standa fast í lappirnar varðandi Reykjavíkurborg, og það eru alls konar mál framundan sem við þurfum að taka fast á, og ég vil bara fagna því sérstaklega að heyra það að samstöðuna sem að formaðurinn eða þar að segja stuðningin sem að formaðurinn fær í þessu máli inn í nefndinni, ég held að sé algjörlega, það er gríðarlega mikilvægt að fyrir okkur sem stöndum kannski í forsvari fyrir nefndir eða fyrir ákveðin verkefni, fyrir hönd Mosfellsbæjar. Við erum þetta fulltrúar og við erum að tala máli bæjarins, alls það sem komum að svona málum. Þannig að ég vil bara hrósa ykkur fyrir það að hvað þið allir, nú eru allir karlmennirnir í hópnum, standi saman að þessu mikilvæga verkefni, og ég held að sé líka bara varðandi til dæmis bara málefni Sorpu og annað slíkt sem að fer að koma núna, að það er akkurat svona sem að við náum einhverjum árangri, að það er það að finna þann stuðning og svona brýningu sem að hver þarf á að halda þegar við stöndum í þeim málum að gagnvart Reykjavíkurborg. Það er bara það sem ég vildi segja. Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi, þú varst að biðja orðið, gjörðu svo vel. Já, heyrði ég mér? Já, ég bara, vaknaði ég heyrði að kallarnir voru allir að tala, og svo bara rankaði við mig þegar að bæjarfulltrúi Kolbrún var að þakka köllunum. Og ég get alveg, það eru enginn að hlusta á þetta, sagt, ég hugsaði með mér, ég ætla ekki að tala um þetta, þetta er bara, hér eru allir að segja nákvæmlega það sama, og já, vil ekki hafa fleiri orð um það, en auðvitað stend ég og mitt fólk 100% við þetta mál líka, þó ég sé kona. En takk Kolbrún fyrir að bara segja þetta, því annars hefði ég algjörlega sofið hérna bara. Takk. Já, fleiri hafa ekki hvað sem ljósa þetta mál. Það var nr. 27. Orðið þá laust funda, Valdimar Birgisson hefur beðið orðið. Það er eina fremstu fundagerðina, það er mál nr. 2. Það heitir í fundabúðinu Laxatunga 121 skipulagsskilmálar. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Valdimar. Forseti, þakka fyrir. Þarna er erindi sem er aðili sem óskar eftir því að byggja ekki einbýlishús með bílskúr, og því er hafnað.
erindurinn hafnað. Mér langaði svona aðeins að fá rökstuðning og fyrir þessu. Nú veit ég að í deiliskipulaginu sagt að það eigi að vera bílskúr og ég gerir ráð fyrir að því að sé hafna á þeim forsendum. En hins vegar þá finnst mann þetta svona skjóta svolítið skökku við að þú vilt byggja einbýlishús án bílskúrs og því hafnað. Að það sé ekki leyfi til þess að sleppa bílskúrnum. Getum við fengið rökstuðning fyrir þessu? Ég skal koma með hann forseti eða ég má. Já, gjör svo vel, Ásgeir. Megin ástæðan fyrir því að þessu var hafnað er svo að við erum svo upptökin af því að skapa ekki fordæmi og það kveður á í skipulaginu þarna eigi að byggja einbýlishús með bílskúr. Og við leituðum reyndar til fyrrverandi skipulagsfulltrúa varðandi af hverju þetta hefði verið sett þarna inn og svo framvegis og ástæðan fyrir því var svo bara að menn reiknuðu ekki með því þá að menn vildu ekki byggja bílskúr með svona einbýlishúsum. En það var samt sem áður okkar niðurstaða þarna að við vitum ekki hvað eru margar svona beiðnir búin að koma formlegar og óformlegar áður þegar þetta hverfi var í byggingu. Og svo þetta líka það bara spurningum um götumynd og annað slíkt. Þannig að við ákváðum bara þarna að halda okkur við þá skilmála sem eru þarna í skipulaginu. Þó svo að það standi ekki, það stendur ekki að það megi ekki sleppa því. Þannig að þetta er svona, það stendur að það eigi að vera en það er ekki bannað að sleppa því en við ákváðum að láta þarna eins og oft við þurfum að gera til þess að koma í veg fyrir fordæmi og annað slíkt að láta deiliskipulagið gilda þarna í vonandi spurningunni. Já. Það er 2 bæjarfulltrúar að biðja orðið, það er Östur tekur til máls Sveinn Óskar Sigurðsson, gjörðu svo vel. Þú heyrist ekki í þér? Þú var mute, Sveinn. Sveinn Óskar, það heyrist ekki í þér? Já, það komið í lag? Já, voru að byrja aftur, skjör. Já, ég þakka þér forseti. Ég að tala einnig þennan lið, 5.2 varðandi bílskúr. Ég held að grundvallaratriði sé náttúrulega að fylgja deiliskipulagi. Það eru líka einstaklingar að reyna að fara fram á að fá samþykktar 2 íbúðir í einbýlishúsum, það sem einbýlishús á hverfi. Og þetta eru margvíslegar óskir fólks og deiliskipulag gengur út á líka samkeppnishæfni sveitarfélagsins því að bílskúrar geta náttúrulega verið fyrir suma reiðhjólageymslur ef að því að skipta og geymslur almennt eru skylda til þess að fá samþykki sem dæmi í fjöleignarhúsum. Þannig að ég held að þetta snýr að samkeppnishæfni sveitarfélagsins að geta boðið upp á það sem að uppálagt með til þess að geta séð fyrir sér til dæmis sölu fasteigna inn í tíman og getur til þess að taka á móti íbúðum sem eru með margvíslega þarfir. En til svona öflugs íþróttamanns eins og Valdimars get ég sagt að það er hægt að geyma þarna reiðhjól og galla og ýmislegt annað. Já, Valdimar, þú varst að biðja orðið aftur, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Valdimar. Jú, takk fyrir það, forseti, og ég sammála því að bílskúrar gagnast vel til að geyma skíði og galla og hjól og ýmislegt, gönguskíði, fjallaskíði, nei, ég ekki tala upp skíði endalaust, en auðvitað, og Ásgeir spurði hvort að þetta hefði svarað spurningunni. Já, þetta svaraði spurningunni, en hann nefndi líka það að það væri ekki sagt í deiliskipulagi að það mætti ekki sleppa bílskúrnum, þannig að ég gerir ráð fyrir að þeir höfðu val það að geta koma á móts við íbúa þessa íbúa sem ætlar að byggja þarna hús, það að byggja hús með engu bílskúr. Og mér finnst, ég skil það sem Sveinn Óskar var að segja það að deiliskipulag skuli halda og í öllum megindráttum ætti það að vera. En ég líka þeirra skoðunar að við höfum að hafa frelsi til að byggja eins frjálslega við getum og líka það bara ekkert allir sem nota bíla í dag
Í götunni hjá mér held ég að sé nánast engin bílskúr sem notaður undir bíla. Hann notaður undir allt annað. Með einni undantekningu. Það mjög stór bílskúr. Og hann notaður undir vinnutæki. Þannig að ég held að þetta svona hlutir ætti að endurskoðast með bara breyttum tíma. Og þetta ansi dýrt, það geymir engin bílana inn í bílskúr og ansi dýrt að byggja þarna risa geymslu fyrir skíðin. Já, bæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson, þú varst að biðja orðið annað mál, gjörðu svo vel. Forseti, það ef að deiliskipulagið kveður á að það eigi að vera bílskúr, þá það bara skýrt, það hvorki það ber að hafa bílskúra við húsin og þó að það sé ekki kveðið á að það sé ekki bannað að sleppa því, þá það alveg ljóst að þannig ber að skila gögnum og ef að það ætti að leyfa þetta, þá myndi það kalla á deiliskipulagsbreytingu að mínu mati og engin undankomuleið frá því og það breytir ásýnd hverfisins á ákveðin máta og ekki, það á mörkunum að þetta sé minniháttar breyting. Nú, það hefur enginn beðið orðið annað mál. Þannig ég lít svo á að umræðan sé lokið það. Hins vegar hefur Ásgeir Sveinsson bæjarfulltrúi beðið orðið þriðja mál á dagskránni. Það heitir ekki meira en minna aðalskipulag Mosfellsbæjar endurskoðun og ég ætla að gefa þér orðið og gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Ég kemur undir máli 5.3 aðalskipulag Mosfellsbæjar. Vil vekja athygli á því að það var verið að kom hér niðurstaða úr útboðsferli hjá Ríkiskaupum sem lítur að tilboði í vinnu við gerð endurskoðunar aðalskipulags Mosfellsbæjar og það voru Arkís arkitektar sem voru lægstir með tilboð upp á 15.870.000 og ég kasta því nú bara fram í beinni útsendingu inn á bæjarstjórnarfund hvort að við þurfum ekki hvort að bæjarstjórn þurfi ekki að samþykkja þetta með sérstaklega þennan lið að afgreiðsla skipulagsnefndar sé í samræmi við tillögur Ríkiskaupa, við okkur ber að taka lægsta tilboðið, þannig að það var ekki spurning um það. En hvort að við þurfum ekki að afgreiða þetta með formlegum hætti og ég óska það eftir að það verði gert. Að sem sagt tilboðið Ríkiskaupa verði Arkís arkitektar sem áttu lægsta tilboðið þeir hljóti verkið og síðan að tilkynnt verði samningagerð í opnunar skýrslu á útboðsvefur.is þegar biðtíma lokið ef engin kæra hefur borist þá til kærunefndar útboðsmála. Þannig að það er spurning hvort við þurfum ekki að gera þetta með þessum hætti. Ef einhver getur svarað því hér og nú bara, annars kannski getum við tekið stutt fundarhlé ef við þurfum. Já, ef maður kom inn í þetta, ég skilji rétt Ásgeir þá áttu að leggja það til að það verði sérstaklega samþykkt þá borðið undir atkvæði hér, þessi liður, þessi tillaga skipulagsnefndar að fengi verið til að ákveðnu tilboði. Já. Það er að bæjarstjórn samþykki með eitthvað mörgum atkvæðum að afgreiða skipulagsnefndar í samræmi við tillögur Ríkiskaupa að tilboði Arkís arkitekta sem áttu lægsta tilboði verði tekið og síðan tilkynnt verður samningsgerð í opnunar skýrslu á uppboðsvefur.is þegar biðtíma lokið ef engin kæra berst til kærunefndar útboðsmála. Það komið tillaga að bókun hérna inn á spjallið en ég ætla að gefa Haraldi orðið, hann var búinn að biðja það. Já. Það er þriðja mál, gjörðu svo vel Haraldur. Já, forseti, það var spurt hvort þetta ekki staðfest að ég held að það sé betra að gera það. Að bæjarstjórn staðfesti þetta með þessum hætti. Það hefði kannski verið eðlilegra að skipulagsnefnd hefði sent bæjarráði málið til útboði og látið bæjarráð sem fjárhagsráð bæjarins
halda örorkubúið. Ekki faglega partinn, heldur fjárhagslega partinn. En það er alltaf gott að vera vitur eftir á. En ég held að sé vissara að bæjarstjórn þá sem æðstafari bæjarins samþykki þetta, því þetta fór ekki inn í bæjarráð, og ég held að þessi bókun sem hérna er skrifuð sé bara fín í því efni. Já, ég ætla þá að það er komið inn á spjallið bókun, eða sem sagt tillagað bókun, og ef enginn gerir athugasemd í þetta og enginn vill ræða þetta mál frekar, þá held ég að við bara greiðum atkvæði þessa niðurstöðu. Það er ekki að lesa hann upp eða sjáu þann alveg. Það er atkvæðagreiðsla í gangi, þannig að við erum að greiða atkvæði tillögu skipulagsnefndar að ganga tilboði arkitekta í þetta verk sem snýr að aðalskipulagi, endurskoðun aðalskipulagsins. Allir búnir að greiða atkvæði, bíðum eftir niðurstöðum. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er þetta... Ég tek undir, við höfum ekki áður samþykkt svona inn í bæjarstjórn. Ég man ekki eftir því. Þetta er mjög sérstakt. Það hefur svona allavega, mann var ekki alveg nákvæmlega, en það er, hvort það hefur verið því bæjarráði eða... Það er yfirleitt verið afgreitt bæjarráði. Já, en allavega gerum við þetta svona núna, það er alveg skýrt á sem sagt, bókað í fundargerð bæjarstjórnar. Orðið er laust ennþá fundargerðina. Já, Hafsteinn Pálsson, bæjarfulltrúi, hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Forseti, það er bara einfaldlega ástæðan fyrir því að þetta fer ekki venjulega í bæjarstjórn er að svona fjárhagsatriði fara eins og Haraldur kom inn á alltaf í gegnum bæjarráð, og þannig að þetta er óhefðbundin leið og hérna það er ástæðan. Já. Svo niðurstöðan liggur fyrir. Er bæjarfundur reiðubúnir í atkvæðagreiðslu eða vilja ræða eitthvað annað sem er á dagskrá á þessum fundi, nr. 513? Það biður enginn orðið og þá greiðum atkvæðum fundargerðin í heild sinni eins og einstök mál bera með sér. Atkvæðagreiðslan er hafin. Við bíðum spennt eftir niðurstöðunum. Já. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, það er ekki komið atkvæði frá þér. Sveinn, þú sendir á mig, þannig að... Já, það komið núna hérna. Er Sveinn farin að senda atkvæði sín bara til Valdimars? Já, ég kem hér með atkvæðinu til skila. Það var náið á milli ykkar. Já. Það er 9-0. Það er 9-0. Var það utankast fjarfundaratkvæði? Það er einhverja greiðslur sem fara með þessu. Þetta er eins og Kolbrún lenti á þannig að. Öfund síki í samfélkingunni. Já, heyrðu, jæja, þetta var nú niðurstaða með þessa fundargerð. Nú er komið að þeim lið sem samþykktu hér fyrir í kvöld upphafi fundar að tekið verða á dagskrá. Það er kosning í nefndir og ráð. Forseti ætlar að lesa bara hvað það mál snýst. Það er að beiðni D-lista og snertir aðalmann og varamann
D-lista í umhverfisnefnd Mosfellsbæjar. Það er lagt til að Unnar Karl Jónsson verði aðalmaður D-lista í umhverfisnefnd í staðinn fyrir Örn Jónasson og að Örn Jónasson verði varamaður D-lista í staðinn fyrir Eddu Dóris Mæjer. Þannig hljóðar þetta þannig og ef engar athugasemdir koma þá lít ég bara svo á að þetta sé komið í höfn og verður fært til bókar. Þá er komið ágætu bæjarfulltrúar að því sem að heitir fundargerðir til kynningar. Þær voru dálítið margar, 9 fundargerðir. Við byrjum á afgreiðslu fundi byggingafulltrúa frá 8. apríl. Það eru 2 frá byggingafulltrúa þessu sinni. 8. apríl voru 7 mál á dagskrá. Ekki orðið laust þessa fundargerð. Það kveður sér engin hljóðs og þá er hún lögð fram. Síðan var haldinn fundur síðasta vetrardag, 22. apríl. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa númer 397 og þar voru 5 mál á dagskrá. Ekki orðið laust og það kveður sér engin hljóðs og þá er hún lögð fram. Þá förum við í Sorpu byggðasamlag. Það var svokallaður eigendafundur, númer 22. Hann var haldinn 6. apríl síðastliðinn og það eru 3 mál á dagskrá og bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir, Forseti. Mig langar að spyrja fulltrúa okkar í eigendaráði eða Sorpu. Það var 2 atriði sem ég langar að spyrja sko. Annað er að eigendavettvangur segir í fundargerðinni að eigendavettvangur sé sammála með Unni verið áfram að útfærslu aðgerðaáætlun. Hvernig var þetta? Já, ekki að fundist urðunarstaður fyrir Álfsnes en það er mikilvægt að taka umræðuna og leysa þetta mál fljótt. Og þó fyrr hefði verið að leyfi að renna út og gengur ekkert að finna urðunarstað. Mér langar að spyrja út í það hvernig sú vinna gangi og hvert við séum ekki að ýta á það að þetta verði leyst sem fyrst. Ég benda á það að það finnst ansi mikið lykt orðið frá Álfsnesi og líka var verið að ræða 3. lið þarna umræður framtíð endurvinnslustöða. Og nú ég veit það stendur til að fækka endurvinnslustöðum á Sorpu og þess vegna langar maður að spyrja hvernig sú vinna standi. Það talað að fresta þessu fresta því að fjárfesta í nýjum endurvinnslustöðum. Mín skoðun er sú að þetta geti skert þjónustu við viðskiptavini í Sorpu að fækka stöðum og þar með lengja ferðalag sem að íbúar þurfa að taka á sig til þess að henda rusli eða henda því sem að fellur til og klárlega verri þjónusta og ég held að það sé ekki í takt við þá áherslur umhverfisáætlun sem að við höfum og auk þess þá myndum við missa Blíðubakka í Mosfellsbæ líklega að þeir færu úr Mosfellsbæ þannig að það væri ekki endurvinnslustöð í Mosfellsbæ. Og mér langar að spyrja hver afstaða okkar til þessa hvort að við séum sátt við það að loka endurvinnslustöðinni í Mosfellsbæ. Já, Haraldur, það var nú beint spurningu til þín að því að þú sast hann eigandafund ekki rétt. Já, fyrirgefðu, ég tók það þannig að við erum að spyrja Kolbrúnar. Já, það var nú enda líka, það var kannski tvíþætt spurningin hjá. Þetta kom fyrir á eigendafundi Sorpu. Vil ég að ég svari? Mín vegna má Kolla svara, það er bara í góðu lagi. Það var ekki Harald frá þessum fundi? Ég skal bara byrja og Kolla getur að koma bara frá fundinum. Það er svona beinti spurning með þetta. Ég skal svo koma inn og eftir. Já, sko, fyrsta spurningin varðaði urðunarstað. Já, sko, það er nú búið að ræða það nokkurum sinnum
þessari ágætu bæjarstjórn og í tengslum við bæinn að það gengur illa og ekkert að finna urðunarstað fyrir óvirkan úrgang. Það snýst urðunarstað fyrir óvirkan úrgang. Vegna þess að lífræni úrgangurinn hann fer í gas- og jarðgerðarstöð sem á að byrja að taka í notkun núna í júní. Og við það að taka gas- og jarðgerðarstöð í notkun þá heyrir nú sögurinn til sú lyktarmengun sem hefur verið í Álfsnesi fram að þessu, því að þar fer fram öðruvísi meðhöndlun á lífrænum úrgangi undir þaki og líklega sem engar líkur á því að því skapist einhver ólykt. En það þarf áfram að urða óvirkan úrgang og það gengur hvorki né rekur að finna stað fyrir það. Og það var nú það kasti sem eins og ég skildi bæjarfulltrúa Kolbrún áðan var að ræða hér aðeins það voru fleiri mál sem snéru á Reykjavík og ég held að hann hafi nú verið að horfa til þess einmitt hvað varðaði Álfsnesið og urðunarstæðin þar. Ég veit ekki alveg hversu mikið hugur fylgir máli borgaryfirvalda í Reykjavík að hætta urðun í Álfsnesi. Hann fann að renna á mann tvær grímur hvað það varðar. Og málflutningurinn núna síðustu misserin hefur mér fundist vera frekar sá að Reykjavíkurborg vilji bara halda áfram að urði í Álfsnesi. Og þá reynir nú einmitt á samstöðu bæjarfulltrúa sem hefur verið óskorinn hingað til að við stöndum í fæturnar með það að við viljum ekki að urðunarstaðurinn í Álfsnesi verði áfram. Við gerðum eigendasamkomulag árið 2013 að urðun í Álfsnesi verði hætt og það verði byggð þar gas- og jarðgerðarstöð og það verði farið í samvinnu við önnur svæði hér í kringum okkur meðhöndlun á úrgangi, finna urðunarstaði fyrir óvirkan úrgang, fara í samvinnu við Kvörku á Reykjanesi brennslu. Það hefur nú strandað heldur betur á Reykjavík, það verkefni, og borgarfulltrúum og borgarstjóra. Þannig að það bendir dálítið til þess að það verði, ekki bara orðað pent núningur milli þessara tveggja sveitarfélaga, það er að segja Mosfellsbæjar og Reykjavíkur hvað þetta varðar. Og svo finnst manni hinn sveitarfélagin bara líða ágætlega með því að skipta sér ekkert af þessu. Þetta sé svolítið málefni Reykjavíkur og Mosfellsbæjar. Þannig að þetta mál sem við þurfum virkilega að standa í lappirnar með og að standa saman að fá sem besta niðurstöðu fyrir Mosfellsbæ í þessu máli. Hvað varðar endurvinnslustöðvar, ég skil þetta nú þannig þetta mál að það sé nú fyrst og næst á dagskrá bara til þess að segja það að það geti ekki kannski farið fram alveg svo hraða uppbygging endurnýjun endurvinnslustöðva eins og til stóð vegna fjárhagsstöðu Sorpu. Og þá getum við velt, það hefur verið í stefnumótuninni að sameina tvær stöðvar, stöðina á Höfða, Höfða í rétt í Reykjavík og stöðin í Blíðubakka. Í eina stöð niður í Lambhaga hinum megin við landamærin, það sé í Reykjavík. Svo getur maður velt fyrir sér hvort að þessi gott eða vont fyrir Mosfellsbæ og það er tvær hliðar á því máli. Það er gott að því leytinu til held ég, bara að segja mína skoðun á því, að þar yrði miklu stærri stöð með miklu betri þjónustu og auðveldara hvað það varðar. Hins vegar fyrir einhverja Mosfellinga er það örugglega lengra að fara og óhægara vik að fara. Það ágætt að hafa þetta hérna í bænum, en það má líka, svo sem segja, það sem ekkert allir bæjarhlutar sem er endilega lengra að fara það niður til, þannig að það er eitthvað sem eru sjálfsagt skiptar skoðanir hvort það sé gott eða vont fyrir bæinn. Og bæjarbúa meina ég, en Kolbrún er nú kannski með betri sýn á það, heldur en ég. Já, það var tveir bæjarfulltrúar að biðja um orðið, en Kolbrún, vilt þú bæta við eitthvað í svarið til bæjarfulltrúa Valdimar sem kom með áðan? Það heyrist ekki, Kolbrún? Ég ætlaði að vera svo rosalega vel undirbúin í þetta, en afsakið.
Já, kannski bara það að alveg síðan ég kom inn í stjórn Sorpu árið 2016 þá hefur þetta verið leitin mikla og ég veit að löngu áður en að ég kom þarna inn þá var þetta leitin mikla að urðunarstað. Eins og fram hefur komið þá var alltaf verið að horfa á Nessand fyrir austan fjall. Þið þekkið söguna, það eru kosningar og bæjarstjórnir þar sögðu nei takk, engan urðunarstað hér. Og þá hófst leitin mikla aftur og það er búið að fara marga hringi, búið að fá inn menn til að taka þetta verkefni að sér sérstaklega og hann er komin hringinn og það segja bara allir nei og ég eiginlega sammála bæjarstjóra það að ég veit ekki hversu mikið hugur fylgir máli hjá fulltrúum Reykjavíkurborgar í Sorpu og ég ætla bara að segja ykkur það að ég er eiginlega lenda í þeirri stöðu núna að inn í Sorpu að einmitt eins og bæjarstjóri lýsti, þetta er að verða tveggja bæjarfélagatal, það eru við og Reykjavík. Hin sveitarfélögin bara hinir fulltrúarnir svona bara yppta öxlum og vonast bara að einhver lausn fáist og svo sem ekkert miklar áhyggjur af því enda ekki með þennan urðunarstað í baklandinu hjá sér, eða í bakgarðinu hjá sér, segi ég. Mér finnst meiri segja, mér finnst á fulltrúa Reykjavíkurborgar í stjórn Sorpu að þetta eigendasamkomulag skipti engu máli lengur. Að þetta fólk virði ekki þetta eigendasamkomulag og það þurfi bara að taka það upp aftur og ræða það eitthvað frekar og hvort það á að breyta því eða hvað, en ég bara hreinlega veit ekki á hvaða vegferð Reykjavíkurborg er í þessu máli. Eina sem ég geri er að reyna, ég er bara ein þarna inni að berjast og náttúrulega með mitt bakland það sem ég hef hér og ég er náttúrulega með Jóhönnu og Tómas og ykkur vonandi og sjálfsögðu bæjarstjóra í miklum samskiptum og við nýjan framkvæmdastjóra og allt þetta mér líst hreinlega bara ekki á blikuna. Þannig að við þurfum að virkilega að standa í lappirnar hvað þetta varðar en varðandi urðunarstaðina, varðandi endurvinnslustöðvarnar að þá hef ég nú svona hingað til þegar svona áður en að fóra að sverfa til stáls sem inn í þessari setuminn inn í stjórn Sorpu að þá hef ég talað þannig og skilið það af því að það er náttúrulega ákveðin hagræðing í því falin að fækka og stækka stöðvar, fækka þeim og stækka þær. Það er nútímalegra, það er nýjar stöðvar og eru svo allt öðruvísi. Það eru bara 2 stöðvar sem eru í lagi í dag. Það er stöðin út á Völlum í Hafnarfirði og Ánanaust sem eru í lagi. Hinar eru allar stórhættulegar, sérstaklega Dalvegurinn, Blíðubakkinn er löngu sprunginn og hann er líka hættulegur og ég hef talað þannig hingað til að ég hef sagt bara að sjálfsögðu þá ef við fáum stærri, tæknilegri og öruggari stöð hérna upp á Lambhaga sem er nú bara hérna við bæjardyrum hjá okkur að þá hef ég hingað til sagt bara þá finnst mér kannski að við getum skoðað að loka Blíðubakkanum en auðvitað ákveði ég það ekki ein. Það er náttúrulega, ég verð að fá umboð mitt frá ykkur til að svara því. En í dag er ég aðeins búin að skipta skoðun og ég eiginlega bara ætla að halda bara Blíðubakkanum svolítið bara fyrir okkur á meðan að ég fæ ekki svör frá Reykjavíkurborg, skýr svör. Af því að ég held og ég kannski ljótt að tala svona en ég veit allavega núna að það stendur til að Reykjavíkurborg vill loka Sævarhöfðanum, það er krafa á þau, þá var náttúrulega bara farið í það að loka Sævarhöfða og hefja vinnu við Lambhaga. Það er að því að Reykjavíkurborg vill það og við hinn bara segjum bara já, ok, fínt. En ég verð að fá einhver skýrari svör og sjá hvernig uppbygging endurvinnslustöðvanna stóra myndin verður og ég tala ekki núna eftir COVID og eftir skipulagningu á fjárhag Sorpu að þá verði ég að fá sjá það bara eitthvað plan það hvað við ætlum að gera við þessar endurvinnslustöðvar og hvort að Blíðubakkinn sé þar undir ennþá. Ég eiginlega ætla pínu að setja það á hold í allir umræðin í Sorpu og sjá bara hver stóra myndin verður varðandi endurvinnslustöðvarnar og líka það að mér finnst bara bæði Kópavogur og Garðabær algjörlega halda þessar höndum að því að það voru að leita að nýjum stað fyrir nýja og flotta endurvinnslustöð
og hvorki Garðabær né Kópavogur vilja láta undir lóðir sem þeir eiga og ég hef sagt við þá, sko ég til í að taka þessa stóru stöð sem að Garðabær og Kópavogur ætti að fá til okkar í Mosó, að ég með lóð undir það og komið bara með þetta hingað, endilega, þá fáum við flotta stöð, því mér veist að fara þjónusta af íbúa. En Garðabær og Kópavogur bara vilja helst ekkert á þessu vita. Garðabær sendi allt ruslið sitt yfir í Dalveginn, Dalvegurinn sprunginn og það er engin stöð í Garðabæ og Dalvegurinn sprunginn, hættulegur, þar hefur orðið slys. Það er bara neyðarástand á Dalveginum, en allir bara einhvern veginn það sama. Yfta öxlum og það var komið fín staður inn í við Smáralindina, það sem að keyrir út á Hafnarfjarðarveginn. En það þótti ekki við hæfi og aftur bauð ég fram bara lóð í Mosó og sagði við skulum bara endilega koma með þetta hingað. Það er bara sóma því að vera með flotta og stóra og tæknilega endurvinnslustöð inn í hverju sveitarfélagi. En þetta er staðan í dag, ég færi kannski betur í þetta á eftir í varðandi fundagerðinni frá stjórnarfundi, þá kannski segja ykkur svona betur svona hvernig, hvað við erum að basla inn í Sorpu. Já, það eru 2 bæjarfulltrúar á mælendaskrá. Það talar næstur talar Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, ég þakka ykkur fyrir góða innsýn inn í málið og ég held að ég mun hér segja að ég mun sýna fullan stuðning í þessu máli og leggja mig fram við að sýna stuðning við þetta. Þetta er það stórt mál og þegar litið til sögunar leitina að urðunarstað. Ég man eftir spurði fyrrverandi framkvæmdastjóra þegar hann kom á bæjarráðsfund á sínum tíma hvað hann áætlaði að þetta væri mikill hektari með ákveðið rúmmál sem notað er svona stál eða hæðin á urðunarstaðnum. Þá er þetta hektari af þessu sem það tekið undir land á ári, ef ég man það rétt. En við þurfum að standa saman í þessu, já, alveg eins og með Esjumela. Og ég er tilbúin að beita mér í því með öllum ráðum að vinna með ykkur í því að fá athygli á þessu. Hvað er verið að setja okkur út í horn, hvað þetta varðar. Þetta snýra svo mörgu, þetta snýra öllu samkeppnisstöðu bæjarins. Og ég held að við séum að horfa fram á það sko að hin sveitarfélögin haga sig með þessum hætti vegna þess að þeir vilja ekki koma nálægt þessu og það er bara búin að sýna það. Og það er bara mjög sorglegt að sjá að samkomulagið sé ekki að standa. Nú, í svona málum eigum við að standa saman og vinna saman, skrifa þetta saman og leggja áherslu á að sýna almenningi fram á það hvað verið að gera í raun og sann. Ég ætla ekki að setja mig inn í þessi málvarandi Blíðubakka og annað slíkt. Ég held að við erum ekkert að minnka ruslið, eitthvað minnkara kannski út af þessa kreppu en þetta mun bara aukast rusl og það er spurningin að finna einhverja leiðir kannski í þessu rusl þróun að skylda fyrirtæki að lágmarka rusla og nota einhvers konar meðal til þess að rusli verði eftir hjá þeim þegar maður fær að afhenda vörur. Ég til dæmis bara eitthvað dæmi sko varðandi þetta, bara allir kassarnir og plasti frá Costco sko, maður veist, ég er að vera vitlaus að þessu hérna heima, bara til að segja, ykkur að segja, það er bara allt og mikið af rusli sem kemur heim og það er ekki vinsælegastu verslunarferðin mína að fara að hanga. Nú, varðandi þetta vil ég nú benda svona í gamni Valdimar á það að líklegast er komin góð ástæða verði Blíðubakki lokaður að hafa góðan bílskúr. Það var 2 bæjarfulltrúar beðið um orðið. Næstur talar Hafsteinn Pálsson. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Já, forseti. Ég ætla að rifja upp þann tíma þegar ég var í stjórn Sorpu aðeins og ég þurfti stöðugt að vera að klifa á því að það væri unnið að þessu máli að finna og ná samningum urðunarstað
Það var svona eins og það væri alltaf verið að reyna að setja það svona bara í hægagang að mér fannst, og ég var stöðugt að hvetja þá stjórnarmenn sem voru í nefnd eða vinnuhóp það verkefni og hvart yfir í að það væri ekki verið að halda málinu nægjanlega á lofti. Og mér fannst það virkilega slæmt og það að koma í ljós núna svona kannski hvaðir lágu að baki virkar þannig á mig, og þarna hvet ég okkur öll til samstöðu og við þurfum virkilega á því að halda og við þurfum að beita öllu þeim úrræðum sem við hugsanlega höfum upp í erminni eða ermunum, ég er nú í stuttarmaból núna, til þess að kljást við þau áform sem að virðast vera í loftinu. Nú varðandi Blíðubakka, þá fagna ég því að við séum að tala að halda Blíðubakka áfram opnum, og mér hugnast ekki og hefur aldrei hugnast að þessi traffík með kerrur og drasl sé á Vesturlandsveginum, og ég held að það sé bara hættulegt og eigum ekki að taka þátt í því að búa til slíkt verkefni á umferðargötu þar sem verið að keyra á 80 km hraða og þaðan af meira, og þess vegna það eru tækifæri til þess að stækka stöðin á Blíðubakka. Það landsvæði þarna og við eigum að taka það frá fyrir þessa móttökustöð. Að öðrum kosti eigum að finna aðra staðsetningu og vera með svæði fyrir móttökustöð í Mosfellsbænum og vera einbeitt í því að bjóða upp á þá þjónustu innansveitar hjá okkur. Næstur talar bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir, herra forseti. Ég ætla að lýsa yfir eindregnum stuðningi við það að það verið hætt að urða í Álfsnesi, þá allan úrgang eins og hefur alltaf staðið til. Ég hef nefnt á okkur fundi hvaða rök Reykjavíkurborg, eða ekki Reykjavíkurborg, heldur hef ég séð skrifað það af hverju ætti að urða þarna áfram, og ég algjörlega ósammála því og held að það sé hagsmunamál okkar Mosfellinga að þessi verið hætt, og ég heyri það að hér á þessu fundi þá hefur fulltrúi okkar í Mosó alveg fullan stuðning allra bæjarfulltrúa, heyrist mér, allavega þeim sem hafa tjáð sig að þessari stefnu, og við ættum að leggja áherslu á það. Eitt sem við getum gert, af því að Sveinn nefndi að við ættum að skrifa saman, og það er nú ein hugmynd, en líka það bara að koma málinu í umræðu. Að það kannski þarf að fara að gera það, koma málinu í umræðu og skapa umræðu þetta mál. Og þetta væri best ef við hreinlega hættum sem mest að urða og ganga sér lengst í þeim efnum, og það er kannski eitthvað framtíðarmúsík að standa við það. Það eru náttúrulega einhverjar kvaðir á því hvað við getum urðað og einhverju mörk á því til framtíðar, hvernig við þurfum að minnka urðun, og við ættum að flýta því. En við ættum einmitt að berjast fyrir þessu. Og þetta tengist kannski líka Esjumölum, þar sem að virðist vera eins og Reykjavíkurborg sé að setja draslið sitt í kringum okkur í Mosfellsbæ, og við erum að mótmæla því hástöfum. Ég heyri það líka að það er svona stuðningur við áframhaldandi rekstur og blíðubökkum, endurvinnslustöðvarinnar. Það kannski kristallast núna þetta að Sorpa er einangunarfyrirtæki og það er eðli þeirra að til þess að hagræða og spara, þá getur það komið niður á þjónustunni. Eitt af því sem hægt var að gera er að bjóða út rekstur á svona stöðum, og ég vil að skoða það mál betur til hagræðingar, að hvernig við getum boðið meira af rekstri þessara stöða út. Mér skilst það núna séu gámannir það sé útboð á gámanum, og ef við horfið á þessar stöðar, þessar endurvinnslustöðvar, þá er þetta náttúrulega meira og minna bara gámar sem við hendur rusli í, og spurning bara með aðgengi að þeim.
Já, ég held að þetta sé eitthvað sem við ættum að skoða. En það eru greinilega átök inn á Sorpu og það er ágætt að það komi fram þá þessi stuðningur á þessum fundi. Takk. Bæjarfulltrúi Kolbrún, þú ert næst á mælendaskrá, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég tek það fram. Það er ekki beint átök innan stjórnar Sorpu. Við eigum bara í vök að verjast, þannig kannski það sem ég er að segja. Sko, yfirleitt þá, það er ekkert gott að ef það eiga sér stað átök, þá gerist ekki neitt. En ég bara þakka ykkur stuðninginn. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að koma fram saman sem ein heild og ekki vera að tala hvort annað niður innan bæjarstjórnar út af við varðandi eitthvað sem gerðist í Sorpu og eitthvað annað slíkt. Það veikir okkar málstað alveg gríðarlega. Þetta er allt saman hluti af endurskipulagningu eða endur fjármögnun Sorpu og hvernig við erum að setja fram nýjar áætlanir. Ef þau segja bara, hvort það er allt í bjóloftarni á þeim að við bara læðum þessu inn og gerum bara það sem okkur sýnist, segir Reykjavíkurborg. En ég er gríðarlega þakklát og minnst þetta mikill stuðningur að heyra þetta, að fara í þetta saman og ég held að tek undir það að við eigum auðvitað, og við höfum gert það náttúrulega reglulega og ég veit að þingkonan okkar er búin að vera að reyna að vekja athygli á þessu og koma þessu svona í umræðuna. Bara að lokum, bara örstutt til viðbótar frá mér, ég segi sko, á meðan við erum í byggðasamlagi og meðan þetta heitir byggðasamlag sem sveitarfélögin reka og við reynum að hagræða þar eins og hægt er og fara eins vel með almannafé eins og hægt er og það sé í boði að það að gera stærri og tæknilegri og betri endurvinnslustöðvar, að þá náttúrulega eigum við að skoða það, þú veist, hvernig við getum, hvernig það muni nýtast okkur. Og auðvitað, já, eins og þú segir, þetta eru bara gámar og mest af þessu sko, þegar eins og bara eftir síðustu helgi að sjá eitthvað stafla af einhverjum rúmdýnum hátt upp í loft þarna, þetta er náttúrulega ekki hægt. Þannig að nýjar stöðvar eru allt öðruvísi en Blíðubakkinn og það gengur ekkert mikið lengur með Blíðubakkann. En við erum ekkert að fara að loka honum alveg strax. Við skulum sjá hvernig þetta fer með ákvarðanir töku varðandi endurvinnslustöðvarnar og hvar þær á endanum verða og í hvaða verkefni verður farið, hvort við séum að fara að byrja á lampáðunum strax. Þannig að það er ennþá allt svolítið óljóst. Ég hef aldrei staðið einhvern veginn föst á því að við ættum ekki að loka Blíðubakkanum af því að við erum í þessu byggðasamlagi, við erum að breyta, við erum að stækka, gera betri, tæknilegri, nútímalegri stöðvar. Þannig að en svona staðan aðeins orðin breytt. Við þurfum að spyrna í fótum og auðvitað verður alltaf eitthvað til að urða. Í besta heimi verður samt alltaf eitthvað til að urða en auðvitað við líka sem sveitafélag að leggja fram einhver áætlun það hvernig við getum minnkað sorp, hvernig geta íbúar í sveitafélaginu minnkað sorp og haft einhver umræðu það og skoðanir. En já, þetta var bara svona það sem ég vildi bæta við varðandi, en við getum sko, við hér innan hús getum alveg deilt það áfram hvort við viljum Blíðubakkann eða ekki, en eins og staðan í dag, þá er Blíðubakkinn ekki að fara að loka. Já, bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir, þú varst búin að biðja orðið, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Já, sko, mér finnst nú aðalatriði í þessu, það er þessar fréttir sem að fulltrúi Mosfellsbæjar í Sorpu er að bera okkur og þessum bæjarstjóri held ég hafi tekið undir að það séu einhverjar til orðaða kurteislega vöflur komnar á nágranna okkar það að hætta urðun í Álfsnesi og hafi einhver velst í vafa það hvort að ég sem bæjarfulltrúi eða minn stjórnmálaflokkur hér í Mosfellsbæ hafi eitthvað skipt skoðun varðandi það að við viljum að það sé hætt að urða í Álfsnesi. Þá ætlum ég bara að benda á að ein stór varða á þessum vegi er íbúafundur sem Samfylkingin boðaði til hér í Mosfellsbæ 3. maí árið 2012 þar sem var samþykkt ályktun varðandi Sorpu og það var allir stjórnmálaflokkar sem sátu þá í bæjarstjórn áttu fulltrúa á þeim fundi og
og það var samþykkt einróma ályktun þar. Við höfum ekki skipt um skoðun, þannig ég ætla nú að flykkja mér í þennan kalla hóp sem er búin að vera sína bæjarfulltrúa Kolbrúnu stuðning á þessum fundi og hér kemur kvenkyns stuðningur alveg eindreginn og það mun ekki standa á okkur eða mér og varðandi það að styðja við fulltrúa okkur Mosfellsbæ inn í stjórn Sorpu í þessu máli. Svo það hitt varðandi Blíðubakka, þú veist, það fínt að ekki að fara að loka honum strax, en ég held að við verðum samt, við verðum dálítið að hugsa út í, ekki bara hagkvæmni heldur bara þjónustu, hvað ég að segja, gæði þjónustunum sem hægt að bjóða upp á endurvinnslustöðvunum, eða, já, það er rétt orðið það ekki. Og ég allan og ég tek aftur, mér finnst frábært að hafa Blíðubakka hérna, þetta er bara við hliðina á mér, þú veist, og 2 mínútur á leiðinu þangað. En ég held samt að við þurfum að hafa opinn huga og meðal annars vegna eins og bæjarfulltrúi Kolbrún nefnir, við erum í byggðasamlagi þetta, þannig að við þurfum alltaf að vega og meta kostina og það getur alveg verið þannig að það betri ábúnaður, betri þjónusta, aðeins lengri í burtu, sé betra fyrir bæjarbúið Mosfellsbæ. Og ég held þess vegna er ég ekki tilbúin hér á þessum fundi að segja af eða á framtíð Blíðubakka. En mín skoðun og okkar skoðun hvað varðar urðun í Álfsnesi hefur ekkert breyst, engan veginn. Þannig að þú bara call me anytime, Kolbrún. Já, ég setti... Afsakið, ég biðst afsökunar á þessar útlensku. Það má sletta eftir klukkan 9 á kvöldin. Nei, ángríns, ég setti sjálf mig á mælendaskrá og vil nú bara taka undir það sem hefur verið sagt hér að við þurfum virkilega að standa saman gagnvart þessu umræðu sem er, kannski ekki nóg mikið í gangi, það er kannski að opna málið meira, en það má nú minna á það að það er búið að ákveða hvernig að opna Gæju 5. júní, sem mér skilst, og það er bara stór áfangi fyrir bara alla Mosfellinga og alla sem standa að þessu. En við höfum aðalega verið að tala aðra hlið á þessu máli sem er urðunin. Og það er búið að tala eigendasamkomulag sem virkar þannig sem við séum að ganga þar á skaftinu, en bara nefna einn flöt á því máli. Það verður ekki hægt að urða í Álfsnesi fyrir að búið að finna annan urðunarstað. Og það var náttúrulega umræða hér svæðin annað Þorlákshöfn, en það gekk nú tilbaka. Fyrir nokkru mánuðum var mikið fundur hér í Hlégarði þar sem komu sveitarstjórnarmenn af Vesturlandi og öllu Reykjavíkursvæðinu og víðar, og það átti nú að reyna að finna urðunarstað. Hann hefur bara ekki fundist ennþá. Það hefur verið talað Fíflholt og Mýrum, ég veit ekki hvernig það stendur, er ekki Sunnlendingar að flytja út sorp til urðunar. Þannig að þessa umræðu þarf að vekja aftur, því að annars komumst við ekkert áfram þarna með Álfsnesið, að loka Álfsnesi fyrir en að það sé eitthvað komið botn í hvar á þá að urða, Og það er bara komin tíma á það að við stöndum saman að opna svolítið þessa umræðu framtíð Álfsnes. En ég hef lokið máli mínu, en Haraldur, þú varst búinn að biðja orðið. Já, forseti, mér þykir gott að heyra það að það er eindreginn stuðningur við þetta mál í bæjarstjórninni, að minnsta kosti öllu þeim sem hafa hér tjáð sig, og það er mikilvægt. Og líka heyrðist mér það sama að vera upp á teningnum því við vorum að ræða hér í skipulagsnefnd áðan Esjumelana og tilætlanir Reykjavíkurborgar hvað það varðar.
Þetta tvennt er okkur mikill þyrnir í augum, finnst mér, bæði fyrir ætlanir Reykjavíkurborgar iðnaðarsvæði og Esjumölum sem í andstöðu við áður samþykkt aðalskipulag á því svæði. Og svo svona núna það manni finnst svona að Reykjavíkurborg og hinum alveg sama að guggna á því að framfylgja þessu eigendasamkomulagi að hætta að urða í Álfsnesi. Það skapast náttúrulega sjálfsagt af því að það svo sem ekki fundist annar urðunarstaður en það er þá voðalega gott að svona horfa bara á það sem fyrir er. En þá líka held ég að við ættum nú að einhenda okkur í það að ræða við okkar fólk í borgarstjórninni og þeir sem að henni standa í Reykjavík. Það eru meirihlutin af Reykjavík mynda Samfylking, Vinstri græn, Viðreisn og svo Píratar. Það engir fulltrúar Pírata í þessari bæjarstjórn okkar, það eru fulltrúar allra hinna flokkanna og svo en síðan eru í minnihluta Sjálfstæðisflokkur og miðflokkur og svo flokkur fólksins. Það er ekki flokkur fólksins er ekki hér. En við eigum fulltrúa hér við mjög marga í þessari borgarstjórn og þannig að ég held að við eigum þá öll hvert og eitt og sérstaklega þá þeir sem eiga málsvara eða samherja í sem mynda meirihlutina Reykjavík að taka nú upp símann, biðja fundi og ræða þetta bara með mjög hvössum augum við samherja sína í borgarstjórn Reykjavíkur og útskýra fyrir þessum borgarfulltrúum hversu mikið mál þetta er fyrir okkur hér í Mosfellsbæ. Við erum búin að ræða við okkar fulltrúa í Reykjavík, það þarf að gera það við sjálfstæðismenn, það þarf að gera það við þurfum að gera það meira því við þurfum að fá þau til að standa líka með okkur í þessu og við þurfum líka að ræða þetta við okkar fulltrúa í öðrum bæjarstjórnum. Ég held að núna sé bara komið á maður og mann aðferðin. Að hver og einn tali við sinn málsvara, sína samherja í öllum þessu bæjarfélögum, byrjum á Reykjavík og útskýrum fyrir þeim hvað þetta þýðir fyrir okkur. Við séum ekki til í að vera ruslahaugar höfuðborgarsvæðisins. Við erum bara ekki til í það. Það stendur ekkert í boða. Og með einhverju svona, ef við förum í þetta, hvert og eitt okkar, með okkar fólki og ykkar fólki, að þá held ég að það hafi mjög mikið að segja. Og svo getum við gert þess að Sveinn Óskar að tala hér áðan, þess að fara í að skrifa hér einhverja grein, en við þurfum að undirbúa og byggja jarðveg. Og við höfum heilmikið power, við höfum heilmikið kraft og vald. Og við getum alveg komið því á framfæri og notfært okkur það að tala okkar máli því að við höfum mjög góðan málstað að verja. Þetta er ekki eins og með einhverjum frekjur sem ekki viljum fá bara eitthvað allt til okkar. Þetta skiptur okkur máli, það myndi ekkert annað sveitarfélag vilja vera í okkar stöðu með þetta. Þannig að ég skora á okkur og okkur öll að tala okkar máli í pólitíkinni í Reykjavík og öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu. Já. Hafsteinn Pálsson bæjarfulltrúi, þú varst að biðja orðið, gjörðu svo vel, Hafsteinn. Já, forseti. Ég ætla kannski að byrja á því að rifja upp að þegar að Reykjavík var afhentur Úlfarsárdalurinn og þá voru gerðir samningar uppbyggingu á mörkum sveitarfélagana. Það var náttúrulega ekki staðið við þá samninga og tilsvörin voru einfaldlega á þá leið að það hefði ekki verið brotin nein lög. Og mér heyrist þetta að tónninn vera að hluta til núna að þetta eigendasamkomulag sé nú bara á pappír og það sé ekki nein lög. Mér detti það svona í hug þegar að það er orðað og þannig að við þurfum að virkilega að halda vöku okkar og við tek undir það sem Haraldur var að nefna hér í þessu sambandi. Því að það er mikilvægt en varðandi það hvenær er hægt að urða í Álfsnesi. Þá það er starfsleyfi til ákveðins tíma
og það gildir bara þangað til og í raun og veru að við erum að gera kröfu það að það sé bara staðið við það að það verði ekki framlengt og þar með hættir urðun í Álfsnesi og þá verðum við bara að greiða fyrir það að koma ruslinu aðra leið og það verður að finna út í því og þegar að við stöndum fyrir því að það ekki starfsleyfi til urðunar í Álfsnesi að þá það ákveðin vandi sem að við stöndum frammi fyrir og það þarf að leysa hann. En lausnin eigi ekki að vera að halda áfram upp í Álfsnesi þar til að það finnst starfsleyfi fyrir annan stað og það verði bara framlengt og framlengt. Ég held að við höfum aldrei að sætta okkur við það og þess vegna beri ef það einhverjar hugreiningar það að framlengja starfsleyfi og gera það að slík starfsleyfi beri að kæra og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að stöðva framlengingar á slíkum leyfum. Við eigum ekki að sætta okkur við framhald á urðun í Álfsnesi. Og varðandi Blíðubakkann, ef að það talið ófært að stækka hann nægilega mikið til þess að það verði nægilega góð þjónusta að einhverja mati, að þá leggja til að það verði skipulagsnefnd einhendi sér í það að finna annað svæði fyrir móttökustöð í Mosfellsbæ. Já, næstur tekur til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta búin að vera fín umræða þetta hvoru tveggja, bæði móttökustöðina sem er á Blíðubakka og svo náttúrulega þessa urðun sem í raun og veru átt að vera til enda runnin og eigendasamkomulagi þar á bakvið. Ef ég vík mér fyrst að Blíðubakkanum þá heyri ég það náttúrulega að það eru svona ýmsar skoðanir það. En við sem eldri erum við þekkjum það að Blíðubakki var einu sinni í Gufunesi, það reyndar komið 45 ár síðan eitthvað svoleiðis og það þótti ekkert sérstakt tiltökumál að fara þangað niður. En svona öllu gríni slepptu þá þurfum við bara að skoða það. Það getur verið að það sé ekkert alvitlaust að finna móttökustöðinni stað niður við Lambhaga eða einhver staðar á svona góðum stað sem miðsvæðis það kann alveg vera. Ef að aðstæður þar eru bara miklu betri heldur en við getum boðið upp á með núverandi staðsetningu eða einhverju annarri sem að þykir ekki eins góð. Þá bara skoðum við það og ég held að við verðum líka að taka þátt í því að það í gangi bara ákveðin svona hagræðing og það alltaf verið að reyna að spara og gera hlutina hagkvæmari og til þess að það sé hægt þá gæti þurft að breyta staðsetningu hversu hún nákvæmlega verður. Þannig að ég held að við höfum að vera opinber í þá umræðu og taka hana bara sér þegar að lengra nær. En svona til að hafa það bara alveg á hreinu að sá sem hér talar, þið getur verið alveg viss það að hann stendur algjörlega baki þessari vegferð sem var hafin einhver tímann 2013 með þessu eigendasamkomulagi urðunarmálin og það engum blöðum það að fletta. Þá glímu verður við að bara taka algjörlega föstum tökum og við verðum bara að vinna hana. Það eiginlega engin ásættanleg niðurstaða önnur en að við sigrum þá glímu á endanum. Þannig að bara svona til að árétta það að sá sem hér talar, hann stendur eindregið og algjörlega með ykkur öllum öðrum bæjarfulltrúum sem hafa talað þetta mál, að við þurfum að fá botn í þetta sem í anda þess sem var samið og talað á sínum tíma. Takk fyrir, forseti. Já, ég held að við getum öll verið sammála hvað mikil einhugur á þessu fundi þessi mál sem verið að ræða þarna og sem eru bara geysilegt hagsmunamál fyrir Mosfellinga. Þannig að þetta heldur áfram eftir
fundum og víðar. Ég held að við förum ekki mikið lengra hér á þessu fundi og hún lögð fram þessi fundagerð. Þetta var fundagerð eigendafund á Sorpu nr. 22, haldið 7. apríl. Og þá eftir Sorpu kemur Strætó. Forseti, var ekki einna mælendaskrá viðbót? Jú, reyndar, en ég svaraði henni, það var þannig að bæjarfulltrúi Kolmar var búinn að tala tvisvar sinnum áður, sko. Þannig að hún skrifaði OK tilbaka með það. Þannig að ég held að, sem sagt, til að umræðan sé lokið á þessari fundagerð og hún lögð þá fram. En það Strætó, þar voru 5 mál á dagskrá, 17. apríl. Ég gef orðið einhver sem, já, það Sveinn Óskar Sigurðsson hafi boðið orðið 9. mál. Já, þú kynir það bara mál, hvað þú vilt ræða. Forseti, það 9. dagskrárliður, þakkaði fyrir forseti, 9. dagskrárliður, fundagerð númer 321 hjá Strætó. Og ég beini það til okkar manns hjá Strætó, sem Ásgeir Sveinsson. Það sagt stöðumat vegna COVID 1. dagskrárliður. Gert ráð fyrir forseti með leyfi forseta, vitna ég hérna í fundagerð dagskrárliðar 1. Já, svo vel. Gert ráð fyrir að tekjur verði 420 til 610 milljón krónur lægri en áætlað ársins gerir ráð fyrir. Þetta kannski stóra myndin þarna. Nú erum við að heyra af uppsögnum hjá rútufyrirtækjum sem hafa meðal annars þjónusta Strætó. Ég ætlaði nú bara að kanna það hjá fulltrúa okkar í Strætó, Ásgeir Sveinsson. Það myndi kannski aðeins segja okkur frá hvað þetta hefur áhrif út á við, ekki aðeins innan Strætó. Þetta væntanlega hefur þurft að breyta mjög miklu varðandi nýtingu á annarri þjónustu sem hafi verið útvistað. Má orða það þannig að góðri íslensku. Hvaða áhrif hafði þetta út á við og eru næsta skrefið, kannski næsta spurningin gengur út á, eru uppsagnir í bígerð eða hætt á því? Já. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar beindi fulltrúa til fulltrúa Mosfellsbæjar í stjórn Strætó. Ásgeir Sveinssonar, Ásgeir, ég ætla að gefa þér orðið. Takk fyrir það, forseti. Já, það rétt að það voru mjög miklar breytingar á rekstrinum eins og kemur fram í ágætri úttekt þarna sem fylgjandi þessari fundagerð. Þú spyr hvort þetta hafi haft áhrif út af við. Áttum ekki kannski alveg á þeirri spurningu en sko það sem málið snýst að það bil 50% af þjónustu Strætó útvistað. Og það þá verktakar sem að vinna þá vinnu. Aftur á móti það þannig að allir starfsmenn Strætó eru komnir í þessa svokallaða hlutabótaleið og það það sem búið að bjarga í rauninni því að við höfum náðum í mars að halda í rauninni kostnaðinum niðri á móti því tekjutapi sem hefur orðið en við kannski náum því ekki til lengdar. En það sem að gerast núna auðvitað núna 4. maí það verður að breyta þessu samkomubanni og þá verða tilslaganir. Við erum samt ennþá að bíða eftir því að fá algjörlega konkrét svör það hvort að Strætó verður undanþeginn þessu 2 metra bili eins og á að halda áfram vegna þess að við vitum það að hjá öðrum Norðurlöndum þar sem við höfum fylgst grannt með hvernig þeir hafa brugðist við þessu, þar eru almenningssamgöngur undanþegnar þessum 2 metra bili. Ef að það verður ekki hér og þá breytist mjög lítið þrátt fyrir þessar tilslakanir sem verða 4. maí. En við brugðumst mjög hratt við og brugðumst strax við og skálum niður leiðakerfið niður í helgar akstur og þannig að það hefur náðst að halda
þjónustun uppi, brugðumst við með aukavögnum á morgnana og seinnipartinn þar sem það þurfti. En þá komu auðvitað kvartanir það voru þá ekki verið að virða þessar 2 metra reglur, þannig að þetta er búið að vera mjög snúið og það er ekki hægt að borga í strætó til dæmis í dag, þannig að þetta fer mest fram í appinu og svo framvegis. En við erum búin að upplýsa auðvitað eigendavettvanginum þetta og ég held að sé alveg ljóst að strætó kemur til með að þurfa á auka fjármagni að halda frá eigendavettvanginum á næstu misserum. En nú kemur það í ljós eftir þessar tilslakanir þegar þær verða gerðar hvort að við náum að minnka gatið á svona allra næstu misserum. En þetta er mjög óljóst eins og það er og við erum að funda á morgun til dæmis út af breytingum á leiðakerfi sem við erum að gera með tilslökun 4. maí, það er aukafundur. En þetta er bara nánast unnið frá degi til dags og stjórnin er búin að hittast mjög reglulega, þannig að ég vona að þetta svari spurningunni. Það var engin beðið orðið frekar þessa fundargerð. Þannig að hún er lögð fram. Þá liggur hér næst fyrir fundargerð frá heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis, fundur nr. 51, það var haldinn 16. apríl síðastliðinn. Þar voru 8 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Herra forseti. Ég að ræða fundargerð á 51. fundar heilbrigðisnefndar Kjósarsvæðis. Í þessu efni verið að ræða ýmis mál. Leyfið mér að fletta upp í fundargerðinni. 7. dagskrárliður hljóðar svo í fundargerð heilbrigðisnefndar Kjósarsvæðis með leyfi forseta. Starfslok framkvæmdastjóra heilbrigðiseftirlits Kjósarsvæðis. Framkvæmdastjóri fór yfir stöðuna, Árni vék á fundi í umræðu þetta mál. Þetta er í fundargerð. Mér skilst að sent hafi verið erindi frá heilbrigðisnefnd til bæjarins út af þessum lið í dagskránni. Það er sem sé drög af starfslokasamningi við framkvæmdastjóra heilbrigðiseftirlitsins. Og svona í ljósi þessara umræðu samstöðu og samvinnu og kröfu bæjarins að fá erindi til sín og annað slíkt, að þá liggur þetta núna fyrir hjá bænum. Og líka svona í þessu varðandi framtíð þessara nefndar og þessa eftirlits, þá óska ég kannski eftir ég óska eftir því að bæjarstjóri svona kannski yfir á því hvað hans sýn núna í þessu og hvort að þetta hefði verið tekið fyrir eða verið tekið fyrir. Ég hef ekki séð hvort þetta er tekið fyrir á morgun í bæjarráði, þetta erindi sem barst frá heilbrigðisnefndinni og þá bara spurning bæjarstjóri, hvað er málið statt? Haraldur Sverrisson, þú ert næstur með þetta frá. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, ég bara veit ekkert hvað bæjarfulltrúinn er að tala um. Það er ekkert erindi borist bænum eitt hvað þetta varðar. Eina sem ég veit málið að einhverja hluta vegna þá óskaði framkvæmdastjóri heilbrigðiseftirlits að fá að ræða starfslokasamning við sig á stjórnarfundi eða nefndarfundi heilbrigðisnefndarinnar. Ég reyndi að botna nú ekkert í því okkur framkvæmdastjóri að ræða mál sem snerta hans persónulega á fundi. Ég hefði haldið að þetta ræða eitthvað sem snýr að honum sem starfsmanni nefndarinnar, þá hefði stjórnin átt að gera það án hans og mér skilst að hann hafi farið yfir hugsanlega starfslokasamning við sig á nefndarfundi. Meira veit ég ekki þetta, en það hefur ekkert erindi borist hér til Mosfellsbæjar þetta mál með engum hætti. Forseti, má ég taka aftur til máls? Já, gjörðu svo vel. Sveinn Óskar. Takk, forseti. Já, þessi liður er nokkuð skýr, það er starfslok framkvæmdastjóra og
það var gott að heyra það hefði ekki verið borist neitt bænum eins sem komið er. En mér skilst samt sem áður að þarna hefði verið sendt eitthvað skjal frá heilbrigðiseftirlitinu eða heilbrigðisnefndinni, en þá þarf bara að finna það og aftur hvað það er statt, en ég skil alveg aftur bæjarstjórans í ferli málsins, en þetta hefur verið með þessum hætti og liggur fyrir að framkvæmdastjórinn hafi áhugað því að hætta störfum og það kemur fram bara í fundargerðinni og hann hafi óskað eftir starfslokasamningi. Eins og ég skil ferlið hjá heilbrigðisnefndinni, þar sem að fulltrúi Miðflokksins situr í formannssæti nefndarinnar, að þá hafi það verið samkomulag allra eða samþykkt með öllu greiddum atkvæðum í nefndinni að leita álits með fullnægjandi afgreiðslu á þessu máli til bæjarstjórnanna, sveitarstjórnanna. En það eru ákveðið slíkt í reglum að það megi í þessum tilvikum. Þannig að það má vænta þess að þetta farið á og komi fyrir sveitarstjórnar eftir því sem verða vill og hvernig sem það berst. Og þá vildi ég bara árétta líka það að maður myndi vilja sjá svona einhverja, sáttaleið að halda líka bara heilbrigðisnefndinni gangandi yfir þessa hremmingar sem að gangi yfir landsmenn og aðra núna, að það sé haldið lífi í þessari nefnd áfram með óbreyttu sniði næstu ár. Já, fleiri hafi nokkið hvað til hljóðs þessa fundargerð. Þá lít ég svo á að hún sé fullræð og hún er þar lögð fram. Þá förum við ágætu bæjarfulltrúar í Sorpu aftur. Það var nú fundargerð stjórnarsorpu, fundur númer 426. Hann var haldinn 20. apríl síðastliðinn og þar voru 7 mál á dagskrá. Já, og þetta var laust og Stefán Jónsson bæjarfulltrúi hefur beðið orðið og síðan Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég rak augun í það þegar ég var að fara yfir þessa fundargerð að í 7. dagskrárlið fundarins, önnur mál, þar kemur fram í lokin, með leyfi forseta, þessi setning skrifuð inn: framkvæmdastjóri upplýsir að yfirverkfræðingur hafi látið af störfum. Ef ég þekki rétt og mann rétt þá er þessi aðili búinn að vera þarna mjög lengi. Mér langaði svona að spyrja okkar fulltrúi í Sorpu hvað hún getur sagt okkur þetta, hvernig þetta ber að. Þetta virkar á mig eins og þetta gerst svona eitthvað snögglega. En ef fulltrúi okkar getur kannski eftir atvikum eins og hún má og treystir sig til, sagt okkur kannski eitthvað þetta. Takk fyrir. Kolbrún, það er fengt spurningu til þín. Já, takk fyrir spurningu. Þetta er eiginlega einkamál varðandi þennan tiltekna starfsmann. Hann hefur látið af störfum, gerður við hann rauninni fékk uppsögn og meira bara vil ég ekki segja málið. Ég get sagt ykkur þetta bara ekki fyrir opnum tjöldum. Þannig að þetta er ekkert hann er á lífi, hann er hress og kátur og þannig þetta er ekki þannig að eitthvað hefði komið fyrir hann en ég kýsa að svara þessu ekki opinberlega. Fæ ég svara ykkur þetta öðrum hætti? Já. Sveinn Óskar, þú varst beðinn að biðja orðið þessa fundargerð. Nei, fyrirgeðu, þú ert að biðja fundargerð númer 12, það er strætó. Orðið er ennþá laust fundargerð Sorpu, númer 426. Hún er númer 11, ekki það? Ykkur sem vill taka frekar til mál þar. Svo er ekki. Kolbrún, þú biðjum orðið 11 aftur, nei? Jú, undir þessari fundargerð.
Undir þessar fundargerð, já. Já. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Við tökum 11, það sem sagt, við erum ennþá í Sorpu, svo kemur strætó eftir, svita hvað. Já, þetta stjórnarfundur Sorpu. Sko, mér langar bara að segja að það var ákveðið þessum fundi að formaður og varaformaður stjórnar Sorpu mun fara inn í öll sveitarfélög og tala við ásamt fulltrúa hvers sveitarfélags inn í Sorpu og ræða við framkvæmdastjóra og varðandi urðunarmálin og ýmis mál sem varða Sorpu og fjármálin og að því að það kom fram á eigendafundi að fólk krefðist svona ítalegri svara og það var ákveðið að það yrði farið bara eitt rennsli inn í öll sveitarfélög, formaður og varaformaður og ég er búin að nefna hér að ég vilji hafa formann bæjarráðs með á þeim fundi líka af því að það mæðir svolítið á okkur og ég kannski læti ykkur vita þegar að þessi fundur verður ákveðinn hvernig honum verður háttað og hvort að ég held að sko, þá veit ég ekki hvort að það verði jafnt yfir alla ganga að hvað við megum mæta mörg með marga, hvað við megum mæta sko vel og vopnuð á þessa fundi en á þennan fund, en ég þarf að fá niðurstöðu í það, bara hvað við megum vera mörg og ég myndi náttúrulega vilja helst bara hafa ykkur öll með á fundi, en ég veit ekki hvort ég kemst upp með það. En sem sagt, þetta er það sem að væntanlega verður þá rætt varðandi eigendasamkomulagið, urðunarstaðinn og þá kannski ykkur ítalegri svör varðandi fjármálin og vildi segja ykkur frá þessu og svo vildi ég líka segja ykkur frá náttúrulega að nú á að vígja gas- og jarðgerðarstöðina 5. júní og nú er náttúrulega einhverjar tilslaganir á samkomubanninu þannig að við vorum nú búin að það er nú svona fyrstu leit út fyrir fáir á þessari vígslu en núna er kannski ekkert að breyta því eitthvað. Já, svo kom líka fram að í á þessum stjórnarfundi að Reykjavíkurborg vill ekki fara strax í gjaldskrárhækkanir sem er hluti af því að endurreisn á fjárhags Sorpu sem við vorum öll eiginlega búin að samþykkja. Nú biður Reykjavíkurborg að fresta því og ég er svona eiginlega búin að biðja skýringar á því af hverju þið vilja fresta. Ég held að væri kannski út á COVID en ég hef ekki fengið nein svör við því ennþá en við fáum þau svör örugglega. Já, og svo náttúrulega er það bara ennþá baráttan við reynina að hún verði ekki, það verði ekki sem er náttúrulega þessi urðunarstaða umræða sem við erum náttúrulega búin að taka mjög ítarlega og ég kannski vil leiðrétta það af því að það var ástæða fyrir því baðum orðið áðan. Sko, það er búið að loka eins og ég skil þetta og ég held að sé rétt hjá mér að Umhverfisstofnun er búin að loka fyrir urðun á lífrænum úrgangi. Þess vegna erum við að byggja gas- og jarðgerðarstöðina. Það í rauninni, sko, samkvæmt deiliskipulagi, leyfi til að urða óvirkan úrgang á Álfsnesi áfram. Það náttúrulega rökin sem að Reykjavíkurborg heldur í. Þó að við séum á mótið í Mosfellingar og segjum að þá er það, sko, Umhverfisstofnun að loka á lífrænan úrgang. Það vandinn sem við stöndum fram fyrir. Þannig þeir segja bara, samkvæmt deiliskipulagi og samkvæmt Umhverfisstofnun ekki að loka á og óvirkur úrgangur náttúrulega bara brota af þeim úrgangi sem að fer á Álfsnes og náttúrulega lyktarlaus. Þannig að þess vegna segja þau bara af hverju í ósköpunum má þetta ekki bara vera þarna áfram. En við viljum það ekki, við viljum það þessi staði við það eigendasamkomulagið síðan 2013 að allri urðun sé hætt á Álfsnesi árið 2021, síðasta lagi. Þannig að ég vildi bara segja ykkur þetta. En annars ef þið hafið engar spurningar úr þessari fundagerð, en kannski einhver er búin að biðja orðið. Já, það Sveinn búin að biðja orðið, eða Sveinn Óskar út næstu, þú erum að aðbúið inn á stjórninu, viltu fá orðið nú á? Eða hvað? Já, forseti, takk fyrir. Já, það virðist hafa uppfært eitthvað, sko, netið. Ég miðaði við gáttina eins og hún núna. Dagskrárliðurinn númer 12. En ég kom með orðið þannig að ég var að benda á það, forseti. Já, það færðist niður númer ekkert við að því við bættum inn máli, er ekki það sem við erum að... Já, það bætti inn máli. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk þér.
Ég að ræða fundagerðina sömu og Kolbrún Þorsteinsdóttir var að fjalla númer 426 Sorpu. Það sem ég kannski að endurtaka mig núna í 3. og 4. skiptið óska eftir fjárhagslegum gögnum og kynningu á stöðu Sorpu. Og við vorum núna til dæmis bara í fundagerðum Strætó og þar þetta bara birt og fjallað opinskátt stöðuna, fjárhagslega stöðu og ég held að þú meira við aðeins grimmar á næsta fundi og biðjum þetta. Það allir að kalla eftir þessu til að reyna að skilja hvert stefnir og fá bara hreinlega kynningu eða nánari útlistun á stöðunni. Við verðum að fá það vegna þess að við erum að leggja saman 2+2 í þessum fjárhagsmálum. Og bæjarstjóri fór vel yfir þessa þætti þegar hann á SSH-fundinum og þá eru þeir að senda ráðherra beiðni frá 30 til 50 milljarða núna nýlega og hann minntist í sinni ræðu þá byggðasamlögin væru hluta þessum pakka með einhverjum hætti. En við erum með Strætó, ef við förum bara í checklistan þá erum við með Strætó, við erum með bæinn, við erum með fjárhagsáætlanir annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og hvernig þetta að þróast. Þó þetta sé mikil óvissa þá væri mjög gott að fá stöðuna hjá Sorpu. Þannig, Kolbrún, að ég ítreka bara þessa beiðni mína frá því áður og svo ekki orðið meir. Já, bæjarfulltrúi. Má ég bregðast við þessu? Já, orðið. Já, ég skil alveg þessa beiðni og ég sannarlega að bíða sjálf eftir þessum gögnum öllum, en málið bara það, eins og ég var að lýsa áðan varðandi þá fundaherferð sem á að fara inn í sveitarfélagið núna, þessi sem að standa að Sorpu, það vegna þess að okkur ekki að takast að loka þessu máli þó að það sem stendur út af borðinu náttúrulega urðunarstaðurinn. Þetta hangir svolítið á sömu spýtunni. Þess vegna við værum búin að loka þessu eða væri ekki inn í þessu einhver 500 milljón króna rein upp á sem blasir við flottasta byggingasvæði Mósbæjar sem ég náttúrulega bara mótmæla og þú vita það. Það er ekki hægt að við getum ekki lokað þessu fyrir að koma einhver niðurstaða í það. Það vandinn. Þetta hangir svolítið saman og þess vegna nú að reyna að fara eina ferðin enn að fara inn í sveitarfélögin og tala okkur til. Ég búin að fá símtöl frá alls konar fólki það að þessi rein eigi bara að vera þinni og ég bara mótmæli því. Þannig að þess vegna ekki hægt að loka þessu vegna þess að Reykjavíkurborg lítur svo á að reinin sé bara hluti af þessari endurskipulagningu eða endurfjármögnun Sorpu og fari inn í þessar bækur Sorpu þessi 500 milljón króna rein. Og því mótmælum við. Og það náttúrulega bara þess vegna ekki bara komnir einhverjir hreinir og beinir pappírar það hvernig, það módelið klárt varðandi endurskipulagninguna á fjármálum Sorpu, hagræðinguna, öll verkefnin sem þarf að fara í varðandi endurskipulag og fjárhag, en það sem stendur út af Álfsnesið. Og það ekkert smá mál að ljúka, þannig að ég veit ekki hvernig, ég held að við þurfum að vera svolítið þolinmóð núna varðandi það að þegar búið að fara þennan hring í öllum sveitarfélögum og sjá hver niðurstaðan verður þá og hvort við getum komið einhverja blað sem við getum öll sett okkur við. Til miður, það þetta bara svona. Já, bæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson, þú að byrja orðið. Hvað svo Hafsteinn? Já, ég hérna með starfsleyfið sem að gildi til 2035. Það allt og svo eru ótal atriði í þessu starfsleyfi sem falla úr gildi 31. desember og ég næ ekki að lesa það hérna 1, 2 og 3 hvort að það nær til allra urðunar eða bara hvort það heimilt að urða óvirkan úrgang áfram eftir árslok. En ég held að þurfa að fara vel yfir það, bara að það sé rýnt alveg sérstaklega. Og annað að þó að það sé í fundagerð Sorpu að menn vilji bara hitta
framkvæmdastjóra sveitarfélagsins og fulltrúa Sorpu, þá hlýtur það að vera í ákvörðun hvers sveitarfélags fyrir sig hverja þeir hafa með sér á þeim fundi þegar verið að ræða við fulltrúa Sorpu og þeir eru að koma í heimsókn. Gestirnir ákveða ekki það hverjir eru á fundinum. Það finnst mér alveg síðasta sort, bara svo ég segi það. En við þurfum að greinilega rýna þetta starfsleyfi og sjá hvað það sem að dettur út í árslok og óska eftir því að það veri kannski bara gert líka af öðrum en mér. Ég ætla að reyna að kíkja á það en ég held að það sé nauðsynlegt að það liggi fyrir úttekt á því að fyrir svona formlega hálfu bæjarins. Takk fyrir. Já, Sveinn Óskar, þú varst búinn að biðja um næst. Já, takk Ágústi. Bara í ljósi þessara punkta sem að Hafsteinn Pálsson kom með núna rétt í þessu með starfsleyfi Sorpu. Þá er kannski fyrsta spurningin þessi þú ert með starfsleyfi Sorpu þá hvenar og þá er svona bara praktísk spurning til verkfræðings hjá umhverfisráðuneytinu. Eru gerðir almennt viðaukar við slík starfsleyfi eða eru þau alveg endurnýjuð? Þannig að kannski spurningin hefur einhvern breyting geta átt sér stað á starfsleyfinu gegnum áranna rás, eða ekki, ef ég skil það rétt. Það er svona spurning til þín svona, og vissulega má mig aðrir svara því líka hvort að þetta sé að þróast með einhverjum hætti þetta starfsleyfi. Ég reikna nú eitthvað með því að það hefur verið, en hinn punkturinn svo, ég skildi það rétt að Kolbrún Þorsteinsdóttir nefndi Umhverfisstofnun hefur sett lokun á lífrænan úrgang en ekki á óvirkan úrgang. Þannig að það er eitthvað með þeim hætti sem að Reykjavíkurborg er að nudda sér upp úr þessu. Að í raun og veru, þó að við neytum óvirkum úrgangi, þá var Umhverfisstofnun ekki búin að loka fyrir hann heldur lífrænan úrgang. Þannig að kannski aðeins að þið svona aðeins skerpið á þessu og þetta með starfsleyfi. Takk forseti. Takk. Já, þetta búið að vera ágætis umræðu. Og ég svara þessu með starfsleyfið, kannski eitthvað frekar eða? Já, ef það er bara örstutt þetta starfsleyfi sem að... Já, bara örstutt. Tvennt til að bæta við örstutt, ég veit ég búin að tala rosalega mikið um Sorpu í kvöld, þið heyrið bara hvað þetta liggur á mér. En fyrsta lagi að segja að við værum búin að þessu, við værum búin að koma á pappír, á tölum á blað það varðandi endurfjármögnun Sorpu og hvernig áætlanirnar liggja fyrir. Ef að Reykjavíkurborg fengi að ráða, þá væri þetta bara allt klárt. En það er bara, við erum að reyna að spyrna við fótum. Hitt er að ég held að það sé algjörlega ljóst og það sé bara alveg skýrt að það er óvirkur úrgangur sem er leyfi fyrir. Það er lífrænn úrgangur sem á að hætta við það. Það er leyfi fyrir virkan úrgang óvirkan úrgang og það sé, en ég skal alveg kanna það betur ef að fólk vil það. Ég held að það sé alveg 100% eftir mér. En þetta er náttúrulega skiptir miklu máli og þetta er náttúrulega rökin sem Reykjavíkurborg hefur. Og ég held að ég get alveg kannað það frekar, en ég held að sem bæjarstjóri, hann er búinn að skrifa hérna líka inni að þetta sé fyrir, það er leyfi fyrir óvirkan úrgang áfram. Já. Skal ekki tala meira um Sorpu í bili. Ég lít svo á að þetta sé fullrætt að sinni, en auðvitað heldur þessi umræða áfram og þessi fundargerð lögð fram, hún var nr. 426 frá 20. apríl, stjórn Sorpu. Það var aftur strætó, það er með þess að 2 fundargerðir hér hjá strætó. Fyrst er það fundur frá 22. mars, fundur nr. 319, það voru 2 mál á dagskrá þar. Ekki orðið laust hana. 319, það var náttúrulega COVID og síðan önnur mál. En það biður enginn orðið þar, þannig að hún er lögð fram. Síðan er haldinn fundur 3. apríl.
Það var þá fundur nummer 320 í stjórn Strætó. 7 mál á dagskrá. Ekki voru laust þar. Og það er eftir COVID, stóð 1. mál á dagskrá. Þetta er alls staðar. Þetta gerðum eðlilega. Anna Sigríður Gunnardóttir, þú varst að biðja orðið. Já, mér langar bara að spyrja, mér setja svo gamlar fundargerðir frá Strætó. Mér langar bara að spyrja hvernig stendur á því að þær koma svo seint inn, því að þetta eru bara gamlar fréttir, sko. Þú veist, þetta er eitthvað síðan í mars og hvenær er þessi 320? Hún er frá 3. apríl, það er þessi frá... Já, apríl er að ljúka, sko. Já. Bara, mér finnst þetta brenna oft við að fundargerðir komi mjög seint. Ég veit að það er enginn við þetta borð sem getur nákvæmlega svara fyrir það, en kannski getur fulltrú okkar í Sorpu kannski óska eftir því að þessi sendar öðru. Nei, ég meina í Strætó. Já, þetta kom munið fyrir í vetur líka og þá hafði þetta eitthvað með einhver tæknimál að gera hjá okkur í stjórnsýslunni. Ég skal bara, við Haraldur förum bara í það að skoða hvort að það sé aftur með þeim hætti, en ég fullyrði það að fundargerðirnar eru sendar bara 1, 2 og Geir frá Strætó, þannig að við skulum bara kanna hvar það stíflast. Það er kannski eftir að við minnkuðum þjónustunni Strætó að fá að ferður þetta upp yfir. Ég skal skoða þetta. Góður. Já, þá var þessi fundargerð lögð fram. Þetta var fundur nummer 320 hjá Strætó á 3. apríl. Það var ein fundargerð eftir og það er, hún er svolítið gömul líka, hún er frá 13. mars. Það er fundargerð á fundi nummer 485, hvorki meira né minna. Það er SSA, Samtök sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu, sem funduðu þar og í fjarfundabúnaði að sjálfsögðu. Og það var náttúrulega COVID og fleira, 2 mál á dagskrá þar. Já, við sýnist að 2 við að biðja orðið, það er Sveinn Óskar Sigurðsson og Valdimar. Þessa fundargerð er ekki rétt skilið. Sveinn Óskar, þú ætlar að tala þessa fundargerð, eða ekki? Já, forseti, rétt það. Fyrsti dagskrárliður, málefni kjarasamninga og þar er ég að fjalla gang mála varðandi kjarasamningana. Þar kemur fram að það er greinilega uggur áhætta í því fólki hvað verður framönda núna á næstunni varðandi áform Eflinga stéttarfélags sem dæmi. Ég ætla nú bara að fá innsýn inn í það frá okkar fólki sem séð á bæjarstjóranum, bara hvað sjá menn fram á því. Ég skilst að það sé ekkert að ná saman á þessum fundum og það sé ekkert ljós fyrir enda gangana þrátt fyrir að flestir þetta átt að sjá stöðunni eins og þannig orðin hjá stéttarfélögunum. Já, Haraldur Sverrisson, það var beint spurningu til þín út af fyrsta máli, málefni kjarasamninga. Geturðu brugðist í því? Já, forseti, ég get svo sem alveg reynt það. Þessi umræða snýrist nú fyrst og fremst að verði að ræða samanburð á kjarasamningi Eflingar í Reykjavík og kjarasamningum Reykjavíkur og Sambands sveitarfélaga við önnur stéttarfélög. Og vegna þess að kjarasamningur Reykjavíkur við Eflingu er að valda vandræðum í gerð annarra kjarasamninga. Og það er mjög sterkt álit sambandsins og launanefndarinnar þar að kjarasamningur Eflingar við Reykjavíkurborg geti ekki verið fordæmi fyrir kjarasamninga Eflingar við önnur sveitarfélög. Fyrsta lagi það sé ekki hægt að jafna þeim saman, það sé ekki aðstæðum saman og að það myndi setja aðra kjarasamninga sem sambandið er búið að gera í uppnám. Og það var svona verið að ræða þetta vítt og breitt við Reykjavík og við sambandið. Þannig að ég hef svo sem
Það sé engin ástæða til þess að þessu fundi að fara eitthvað nákvæmar út í það, en flestir kjarasamningar sem að sveitarfélögin gera eru í höfn. Það þessi samningur við Eflingu og svo samningar við, ég held að BHM sé, nei, það er búið að samninga við BHM, þannig ég held að sé nú flestir aðri samningar komnir í höfn, en það verður örugglega og verður áfram einhver vandamál með kjarasamningu við Eflingu og Efling að fara í verkfall á þann 5. maí næstkomandi. Leið og skólarnir opna að nýju, þá boðar Efling verkfall og svo getur menn velt því fyrir sér hvað mönnum finnst það eða fólki finnst það. Já, og Valdimar Birgisson, þú varst búinn að biðja orðið, var það ekki fyrsta málið eða hvað? Nei, ég ætla bara... Það var ekki fyrsta málið, það var hitt málið. Það var bara fundagerðina, ég ætla að taka upp bara þennan þráð með fundagerðinar, hvernig það berast seint. Já, skulum bara, ég ætla að gefa þér orðið, þú ert næstur. Takk fyrir. Það var nefnt hérna áðan með fundagerðina á Strætó, hvað er berast seint og það er nú eins með þessa fundagerð, sko, hvað er berast seint til okkar og hvort það var ekki hægt að gera eitthvað í því, sko. Þessi fundagerð sem við erum að fjalla þarna, er hún ekki frá, sko... 13. mars. 13. mars. Og hérna síðan er búið að funda, sko, 14. mars, 15. mars, 16. mars, 17. mars, 18. mars, 23. mars, 22. mars, 23. mars, 7. apríl og 17. apríl. Og allar þessar fundagerðir höfum við náttúrulega ekki fjallað um. Þessar fundagerðir eru aðgengilegar á vef samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og við getum fengið aðgang held ég að því og fengið undirgögn líka þar, sko. Þannig að þetta er bara eitthvað spurning það hvort að þú, Bjarki, getur beitt þér í því eða framkvæmdastjóri að þessi fundagerðir séu sendar fyrir til okkar, sko. Eins og eitt. Það er bara það sem ég ætla að nefna. Já, þetta er bara mjög ábending. Hérna. Ég var bara að biðja orðið. Já. Ég var nú undan. Já, Sveinn Óskar var á undan þarna. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Þakka fyrir. Ég ætla bara að taka undir þetta en halda áfram með fyrsta liðinn, sko, vegna þess að við erum alltaf að tala um þessar fjárhagslegu stærðir sem er að ræða og mér þætti vænt vegna þess að sérstaklega frá 13. mars sem við erum að ræða núna hafi alltaf talsvert margar aðrar fundagerðir og þá reynum maður kannski að óska þess að fá innsýn inn í hvert stefnir og vissulega er eigendahópurinn sá sem að stýri kannski hvað er hægt að semja og það er 1,5 mánuði liðinn síðan þessi fundur var en efnið er jafn brýnt fyrir það og maður er að heyra í fjölmiðlum núna alvarlega stöðu sem getur komið upp á að skólarnir eru lokaðir þegar við ætlum að vonast til þess að geta farið að kenna með eðlilegum hætti á nýju sem nokkurn veginn eins og hægt er. Þess vegna spyr ég enn og aftur hvaða stærðir er að ræða. Frávikin sem er á milli samningsaðila vissulega er stór hluti af þessu trúnaðarmál og viðkvæmt, ég veit það. En að gera bara að reyna að koma að því eins og hægt er, hvað er að tefla, en spurningi geti kannski verið orðuð þannig í svona versta útgáfu er búið að gera ráð fyrir þessum samningi í áætlunum útgjöld sveitarfélaganna eða slíku í framtíðinni. Þannig að ég get ímyndað mér til dæmis að þeir eru búin að gera áætlunum það sem að samningsmarkmiðin ykkar. Þannig að það er spurning hvaða fjárhæð er það sem liggur þar á baki. Já, hérna áður ekki ef Haraldur orðið, þá er kannski rétt að benda á það að við erum að tala um það sem að bæjarfulltrúi Valdimar var að tala um hvað fundagerðir vera seint. Það var rétt að benda á að framkvæmdastjóri SSH verður á fundi í bæjarráði í fyrramálið, þannig að það er kannski hægt að gauka því ánum þar. Þetta eru svo margir fundir sem að vantar eða fundagerðir. En Haraldur, ég ætla að gefa þér orðið. Gjörðu svo vel.
Já, forseti, kannski fyrst fundargerðina. Ég held að það er einhver kengur í þessum, í að þessar fundargerðir bæði berist og þessu skráðar. Ég held að það skrifist nú eitthvað á ástandið hér bara út af starfsfólki og öðru slíku. En ég held að sé beggja, mér sýnist þetta sé svona beggja vegna. Það hafa komið eitthvað seinna frá SSA og einhver vanhöld á, einhver mistök á sér staði skráningu hér innan hús. En við erum að fara yfir það hér betur á morgun. Sko, hvað var það síðan samninga? Ég hef ekki nákvæmar upplýsingar um það, enda ég ekki samninganefnd og það er ekki við sem erum að semja. Það er ekki frekar en þú, Sveinn Óskar, sem erum að semja við þessi stéttarfélög. Það eru samninganefnd og sambandið, við höfum falið sambandinu og launanefnd sambandsins að semja fyrir okkar hönd. Og þar er samningsumboðið, ekki hjá mér og ekki hjá þér heldur. Þetta fólk metur það svo að þær kröfur sem að Efling hefur uppi muni kollvarpa öðrum samningum og séu umfram aðra samningar sem búið er að gera. Ég er bara á við samningsmarkmið eigandana. Ég veit ekki hvort þetta er orðin eitthvað svona gagnvirkur fundur, forseti. Haraldur með orðið. Hvað eiganda leikskólans? Ég skil ekki spurninguna. En sko það er engin samningsmarkmið, og þú tala um einhver samningsmarkmið, þá held ég að menn fari nú ekki beinlínis í kjarasamninga með einhver samningsmarkmið. Menn reyna að nálgast það einhvern manneskjulegan hátt og það er búið að semja við 99% af öllum stéttarfélögum í landinu. Það liggur fyrir hvernig þeir samningar eru og þeir samningar standa Eflingu til boða. Já, það kemur hérna athugasemdir á Sveini Óskari. Það verður að ræða þetta utan fundar, Sveinn Óskar, þannig að við höldum okkur við fundarformið. Og orðið er ennþá laust þessa fundargerð í sjálfu sér, þessa síðustu fundargerð, og það kveður sig engin hljóðs og þá er umræðu lokið hana og hún er lögð fram. Og fundarsöfn forseta, ræða það? Já, það er hægt að ræða það, já, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég óskaði vinsamlegast að fá að skýra þetta vegna þess að hann virðist ekki átta sig á. Já, bara fundarstjórnina og þetta taka þetta bá sem fundarstjórn forseta. Já, ég var að óska eftir því að fá að skýra við þig fyrir bæjarstjóra en þú hafnar því, þannig að... Já, það var vegna þess að þú varst búin að tala tvisvar sinnum áður, það var bara út af því. Ég var bara að skýra fyrir bæjarstjóra. Það er alveg sama hvað þú átt að tala en kæri bæjarfulltrúi. Það er bara reglan og það er þetta að ræða þetta í fundalíð, það hefði verið að taka fundalíð og ræða hér þessu hlust. Þú áttar að því að bæjarstjórn skildi ekki spurninguna. Það er eiginlega alveg sama, sko, hvort hann skildi eða miskildi eða hvað sem er. Við höldum okkur bara í fundarvarmið og nú ætla ég sem forseti bæjarstjórnar að bara slíta þessum fundi. Hún er akkúrat að slá 10 högg núna klukkan. Við erum búin að sitja hér 5,5 klukkustund og búin að vera langur og strangur og góður fundur og þetta verður síðasti fundurinn sem verður í fjarfundarbúnaði ágætu bæjarfulltrúar. Það verður boðað til næsta fundar í Helgafelli í einum hefðbundna fundarsal 13. mars, miðvikudaginn 13. mars klukkan 4:30 og þannig að loki þessu sérkennilega fjarfundarskeiði hjá bæjarstjórn. En ég þakka ykkur kærlega fyrir fundarsetuna og nú ætla ég að lyfta hamrinum mjölni hérna og segja fundi slitið. Ég ætla að fá að segja eitt orð við ykkur þegar búið slökk á myndavélinni.